الجلال والجمال والثناء والبهاء في رباك، في رباك.
Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Það komin tími til að breyta Alþingi. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Það komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Allt það besta ókeypis. Hrósaðu náunganum. Það betra. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið hætti að vera leikvellur braskara. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Það komin tími til að breyta húsnæðiskerfinu. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Allt það besta ókeypis. Knúsaðu vini þína. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímaleigu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Gerist áskrifendur á Samstöð. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Ef þú vilt breytingar, verður þú að kjósa breytingar. Hinn eina sanna breyting sósíalismi. Allt það besta ókeypis. Fáðu þér vatn að drekka. Samstöðin þar sem manneskjurnar koma saman. Sósíalistaflokkurinn vill ríkari hömlur á skammtímaleigu Airbnb til ferðamanna. Meira stefnuna inn á xjóð.is. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Ég var lítið barn og lék mér við strand. Af hverju ertu sósíalisti? Af því ég vil að öllum líði vel, að það geta allir átt hús, fengið að borða, séu ekki stressaðir út af hlutunum, svona eigi ekki pening og eigi ekki mat, það ekki skemmtilegt. En mér finnst að það sé að gera þetta betra, þannig að fólk eigi alveg það sem það þurfa að eiga.
Ég trúi því að saman að við getum lagað hlutina og breytt. Og þess vegna ég sósíalisti. Já, sósíalisminn eina stjórnmálastefnan sem allir geta skilið. Það komin tími til að breyta áherslum á Alþingi, kjósið XJ, sósíalistaflokkinn. Ég var lítið barn og lék mér við strand. Núna ég með alla þessa liti og þú með einn. Og það kannski ekki alveg... Sanngjarnt. Já, það var orðið einmitt sem ég var að leita að. Það dálítið ósanngjarnt. Ég þarf ekki alla þessa liti. Nei. Hvernig ég var að laga þetta? Deila saman. Ég sammála þér. Ef þú vilt breyta svona miklu, getur þú gert það. Já, ég get gert það og ég trúi því ef við erum saman og hjálpumst að, þá getum við breytt miklu. Svona vera saman í liði. Er þetta gott plan? Já, það gott plan. Já, sósíalisminn eina stjórnmálastefnan sem allir geta skilið. Það komin tími til að breyta áherslum á Alþingi, kjósið XJ, sósíalistaflokkinn. Ég var lítið barn og lék mér við Daginn heyrði ég einn strák segja að sósíalistar væru alltaf svo reiðir. Ert þú reið? Nei, alls ekki. Ég er mjög ákveðin að ég vil svo mikið bara að það sé ekki svona óréttlæti, en ég bara glöð þegar ég með félögunum mínum og við erum saman að hugsa hvernig við getum lagað hlutina. Ertu sósíalisti út að þú varst fátæk þegar þú varst lítil? Já, ég myndi segja ég sé sósíalisti út af því... Getur líka ríkt fólk verið sósíalistar? Heldur betur. Allir sem að vilja gera samfélagið betra og vilja ekki að sé óréttlæti geta orðið sósíalistar. Því að okkur finnst að samfélagið eigi að vera fyrir alla. Ég sammála. Já, sósíalisminn eina stjórnmálastefnan sem allir geta skilið. Það komin tími til að breyta áherslum á Alþingi, kjósið XJ, sósíalistaflokkinn. Ég heiti Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég ólst upp við fátækt og óréttlæti samfélagsins. Ég vil fara á Alþingi til að vinna gegn óréttlætinu svo ekkert barn þurfi nokkuð tíman að alast upp við skort. Breytum Alþingi, kjósum sósíalistaflokkinn XJ. Ég var lítið barn og lék mér við strand. Af hverju ertu sósíalisti? Af því ég vil að öllum líði vel, að það geta allir átt hús, fengið að borða, sé ekki stressaðir út af hlutunum, svona eigi ekki pening og eigi ekki mat, það er ekki skemmtilegt. En mér finnst að það sé að gera þetta betra. Þannig að fólk eigi alveg það sem það þurfa að eiga. Ég trúi því að saman að við getum lagað hlutina og breytt. Og þess vegna ég sósíalisti. Já, sósíalisminn eina stjórnmálastefnan sem allir geta skilið.
Það kominn tími til að breyta áherslum á Alþingi, kjósið XJ, Sósíalistaflokkinn. Ég var lítið barn og lék mér við strand. Núna ég með alla þessa liti og þú með einn. Og það kannski ekki alveg... Sanngjarnt. Já, það var orðið einmitt sem ég var að leita af. Það er dálítið ósanngjarnt. Ég þarf ekki alla þessa liti. Nei. Hvernig ég var að laga þetta? Deila saman. Ég sammála þér. Ef þú vilt breyta svona miklu, getur þú gert það. Já, ég get gert það og ég trúi því ef við erum saman og hjálpumst að, þá getum við breytt miklu. Svona vera saman í liði. Er þetta gott plan? Já, það er gott plan. Já, sósíalisminn eina stjórnmálastefnan sem allir geta skilið. Það kominn tími til að breyta áherslum á Alþingi, kjósið XJ, Sósíalistaflokkinn. Ég var lítið barn og lék mér við Daginn heyrði ég einn strák segja að sósíalistar væru alltaf svo reiðir. Ert þú reið? Nei, alls ekki. Ég er mjög ákveðin að ég vil svo mikið bara að það sé ekki svona óréttlæti, en ég er bara glöð þegar ég er með félögunum mínum og við erum saman að hugsa hvernig við getum lagað hlutina. Ertu sósíalisti út að þú varst fátæk þegar þú varst lítill? Já, ég myndi segja ég sé sósíalisti út af því... Getur líka ríkt fólk verið sósíalistar? Heldur betur. Allir sem að vilja gera samfélagið betra og vilja ekki að sé óréttlæti geta orðið sósíalistar. Því að okkur finnst að samfélagið eigi að vera fyrir alla. Ég er sammála. Já, sósíalisminn eina stjórnmálastefnan sem allir geta skilið. Það kominn tími til að breyta áherslum á Alþingi, kjósið XJ, Sósíalistaflokkinn. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Við byrjum svona heldur seinna í kvöld. Við höfum verið með beinar útsettingar frá því að stjórnin féll til þess að reyna að ná svona vettvangi dagsins og kosningaumræðinni. En í kvöld þá ákváðum við að breyta til og horfa sjálf á kosningasjónvarpið á Stöð 2. Það nú ennþá í gangi. Við gáfumst upp á að bíða
bíða eftir því alveg að ljúka. Við erum hérna sem sagt allir ritstjórar Rauðaborðsins en áður en ég kynni þau til leiks þá segi ég að eftir okkar spjall að þá í lok þáttarins Dr. Sigríður Þorgeirsdóttir heimspekingur ætlar að ræða málin við Björn Þorláksson til dæmis spurninguna hvað skynfinning og hvort það sé mikilvægt að ræða heimspeki í aðdraganda kosningana. Saga Unnsteinsdóttir, listahöfundur sem skipar 3. sæti á lista sósíalista í Norðausturkjördæmi, segir okkur frá kosningabaráttunni fyrir austan og frá friðarbaráttunni og öðrum kosningamálum og hún mjög svona ánægð með að hafa tekið þátt í kosningabaráttunni og hvetur ungt fólk til þess að eiginlega kynnast samfélaginu svona frá sjónarhorni kosningabaráttunnar. Við heyrum í Yngva Ómari Sighvatssyni sem starfandi formaður leigjendasamtakana. Hann kemur til okkur og fer yfir úrslitin í könnun leigjendasamtakana á árangri og svona úrræðum stjórnmálaflokkana í húsnæðismálunum. Lausnum þeirri í húsnæðiskrísunni og það eiginlega æsispennandi sko. Hann fer yfir hverjir eru í neðsta sætinu og hverjir eru í efsta sætinu. Við förum líka út á götu og ræðum við almenning, svona pælum í því hvort fólk búið að gera upp hug sinn. En fyrst erum við hér, það Gunnar Smári Egilsson og Björn Þorláksson og María Lilja Þrastardóttir Kemp og Sigurjón Magnús Egilsson og ég heiti Oddný Eir. Og nú erum við kannski orðið pínu þreytt á að vera búin að tala pólitík þannig ég veit ekki hverju við eigum að bæta við en má ég bara spyrja ykkur fyrst svona hvernig fannst ykkur þessi þáttur? Langur. Ég horfði líka á mbl.is í dag, þannig að ég er búin að vera heila vinnudag að hlusta á þetta fólk og bara búin að fara. Ég verð að segja sko, það sem ég finnst eftirtekt að verðast það hvað fulltrúi Sósíalistaflokksins Sanna Magdalena hvað hún kemur sterk inn. Hún talar ekki lengst en hún talar sem sagt, hún mjög vel að sér því sem hún segja. Það ekkert sem truflar jafnvæginar og meira þess að sýndu svona nýja hlið þegar hún var svona fyndin á svona bendi á ýmislegt sem ég veist bara hennar framganga finnst mér bera af. Já, hún komst nú ekki mikið að í Morgunblaðsspjallinu í dag. Það var fantaskapur. Já, það var tóltið fantaskapur sko. Það var eiginlega bara búið svona ítinn út í horn. Það var svona nett. Það var Sigmundur Davíð sem tók stjórnin á þættin. Hann ætlaði nú líka að taka stjórnin á þessum þætti í kvöld. Og þegar við gengum inn í stúdíu þá var hann svona var hann að gera ennina tilraun til að taka þáttin yfir. Hvað fannst þér, María? Já, með þessu þetta svolítið merkilegt þarna í eitt skiptið þegar hann reyndi mitt að taka yfir með útlendingahattrinu og það tók enginn undir og það gladdi mig virkilega. Ekki Bjarni? Nei, enginn og hann bara einhvern veginn svona virkaði eins og hann væri gjörsamlega bara einhvern veginn af hjörunum sko. Já, ég ætla að byrja á því að gera grein fyrir því að ég blaðamaður hér í þessu spjalli og álitsgjafi og bara beðin að koma hingað í þetta spjall af því að það einhver misskilningur það þarna úti að menn séu hér eitthvað misnota aðstöðu sína. Sko, mér fannst þessi þáttur alls ekki góður. Ég reyndar veit ekki hvernig hún lauk af því að við erum sammála það að hann var orðinn það langur að við eiginlega bara gáumst upp á því að bíða lengur. Mér fannst uppbygging hans ekki nógu vel heppnuð. Mér fannst blandað saman mikilli alvöru og málum sem að sannarlega þarf að ræða og hinu, svona léttleikanum og gríninu og eitthvað svoleiðis. Þannig að ég svolítið hissa á þessari dagskrárgerð. Ég trúi því að TikTok-væðing stjórnmálanna hún geti verið svona trójuhestur inn í áhuga ungs fólks á stjórnmálum og ég var vitni því bara í vikunni þegar ég satt með syni mínum 16 ára gömlum og við vorum að horfa á Kappleikastöðvar 2 í fyrra kvöld held ég að honum fannst það frábær pólitískur sjónvarpsþáttur af því að hann var léttur og fyrir 16 ára barn þá getur þetta verið mjög góð leið en mér fannst þátturinn í kvöld það allt of stutt í kosningar það allt of mikið undir ágreiningsmálin eru allt of hörð það blóðugt stríð það hverjir ná völdum og það mjög mikil óánægja með þessa ríkisstjórn og mér fannst þátturinn í kvöld ekki endurspegla þann þunga sem úti í samfélaginu kosningaúrslitin, bara svona til að byrja með.
Hvað segir þú, Gunnar Smári? Já, mér finnst kostur að það var reynt að taka 2 stór mál sem að almenningur hefur sagt að kosningarnar eigi að snúast annars var heilbrigðismálin og eins var húsnæðismálin. Þannig það voru svona 2 svona stóra hlussur. Það vera vel gert að því að mér finnst aðrið þættir sem að verið séð, það var alltaf verið að flakka svona milli og svona, það var svona dvalið svolítið í þessu. Ekki það að maður sé kannski einhverju miklu nær, að því að bæði í heilbrigðismálum og húsnæðismálum þá fólk að tala, hinga og þangað og þetta einhvern veginn nær ekki að verða svona, já, til dæmis hugmyndir eins eru borðnar undir næsta, það bara, kannski er þetta og margir og kannski bara umræðan bara óþroska og kannski eru við bara átt okkur á því að þessi kostingar bara þau múin að vera furðulega stutt en mér fannst þetta eiginlega svona fyrsta skipti þar sem að maður sá þetta fólk vera að ræða heilbrigðismál og húsnæðismál og einhverju svona, þar sem var svona eitthvað í áttina að væri umræðan sem ég held að fólk sé að kalla eftir. Það var bara að fara að kjósa ekki morgunaldurinn. Þannig að einhver leiti... Þetta kom líka svolítið, hún Sanna var náttúrulega tók af skarið og var ósammála eiginlega öllum í húsnæðismálunum og talaði bara þetta óhagnaðardrifna og félagslegu valkosti og þá var skipti yfir á Bjarna og hann var einhvern veginn bara mjög svona skringilegur þegar hann talaði að væri búið að markaðsvæða allt húsnæðiskerfið og kemur einmitt seinna fram í þættinum að Sjálfstæðisflokkurinn fekk fall einhvern er neðstur á listanum hjá leigjendasamtökunum bæði fyrir kaupendur og leigjendur en Kristrún tók nú undir orð Sönnu Þannig voru þær þá bara 2? Mér finnst að gera það nokkru sinnum voru svona alltaf neikandi svona. Já, það og sumleiti þetta svona... Hvað lesi út úr því? Hvað lesi út úr því? Ég meina, Sanna var náttúrulega bara að tala út frá svona klassískri félagshyggju sem hét sósíalismi í Galanda og og ég meina Kristrún bara jánka því að... En Kristrún var líka komin með eitt frasa frá sósíalistum ef þú vilt breytingar, skaltu kjósa breytingar að Kristrún var komin með hann, ég var eitthvað að hugsa hvort að hún væri farin að færast nær sósíalistunum. Já, það er stundu sagt að svona þáttur er nefnilega góður oft bara hvað það varðar að við fylgjumst með svipbrigðum. Sá sem ekki hefur orðið, stundum hefur það jafnvel meira að segja líðan innri mann. Það gerir það ágætlega þessu þetta. Akkurat, mjög vel. Og pródúseringin, ég er alveg sammála Smára með það að það var flott umræða, djúp umræða tiltekin mál. En mér varst verið að blanda saman eplum og appelsínum. En Kristrún, af því þeir að ræða það og hennar sambandi Sönnu þarna, hún sýndi alltaf sómakennd, hún sýndi alltaf háttvísi. Bjarni Benediktsson, hann virkaði ekki eins og landsfaðirinn í þessari útsetningu. Tókuð eftir... Það var ekki Sigmundur Davíð. Nei, og alls ekki. Hann var nú bara, ég veit ekki hvað hann var. Fyrir fósætisráðherra. Það hefði náttúrulega getað leikið bara fósætisráðherra. Akkurat, þessir tveir, Guðni forseti, hann sagði oft í ræðum, ef þú ætlar að sparka, þá er allt til að sparka, en sparkaði bara upp fyrir því í vald, ekki niður. Það er ekki decency, það er engin sómakennd hjá, sem að noti nú hugtæki sem að Guðni notaði gagnvart Davíð í forstaframbúðinu fyrir allmörgum árum, að það er engin sómakennd fólgin í því að Bjarni Benediktsson og Sigmundur Davíð sýni með svipbrigðum þegar Sanna eða aðrir nýliðar í pólitík sem eru með ekkert vald bakvið sig miðað við valdi sem að þessir kallar hafa haft og einmitt báðir forsætisráðherrar fyrrverandi eða núverandi. Mér finnst mjög upplýsandi að sjá hvað í rauninni voru mikið að reyna að sparka niður í þá sem að minna vald hafa með svipbriðum sínum með því að nei og eitthvað svona og mér finnst þeir bara algjörlega 0 landsföðurlegir. Það segir mér að þeir eru að fara á taugum. Mér finnst ég tók eftir því mér fannst Bjarni ekki missa sig núna. Hann var ekki svona reiður og hann svona ekki í sömu deild og Sigmundur Davíð sem var mjög sérkilnur. Kannski er þetta langt fyrir hann svona eins og okkur. Nei, ég það uppgjöf bara flokkurnas mælist alveg skammarlega lágur og kannski mann bara orðin þreyttur á andstriminu. Mér fannst það svona, ég segi svo Björn, annars var hann svona svolítið eins og eineltistutti pínu en líka stressaður eins og þarna þegar að kom með jarðirnar og sölu
jarða og sölu landsins, þá var hann bara eitthvað tuldra einhver frumvörp sem hann væri að vinna í og væri búið að selja vatni, væri verið að selja vatni til stórfyrirtækja, sko, hann greinlega finnur að þetta ekki vinsælt, sko, út á landi. Já, með það eitt athyglisvert í þessu, að því að engin stjórnarflokkana vill gangast við ábyrgð á ríkisstjórninni. Það var farið allir í kosningabarátuna eins og stjórnarandstöðuflokkar. En þau voru þarna allt í einu birtist ríkisstjórnin bara aftur. Því að bæði sérstaklega Svandís og Bjarni voru mikið að verja verk ríkisstjórnarinnar og sérstaklega Svandís og svo líka Sigurður Ingi. Því að það bara að þeir eru svona sótt að þeim að þá bara detta þau bara automatist í það, nei, víst voru að gera þetta og við gerum þetta sem eiginlega alveg öfugt við það sem að allur svona boðskapurinn í kringum flokkana sko. Að þau vilja bara ekkert kannast þessu ríkisstjórn. Sigurður Ingi var svona skástur aðeim, sko, hann var svona gleði í honum svona af og til, svona sjálfsörugar en maður síðan áður. En sko, af því einhver sagði að einhver hefði verið þreytulegur, mér fannst mörg þeirra að vera þreytuleg. Þetta er auðvitað ofbúslega knappur tími. Fólk er búið að vera bara sofa valla. Og mér fannst sum þeirra buguð og mér fannst sum þeirra ekki ná vopnum sínum. Ég verð bara að segja eins og mér fannst Svandís Svavarsdóttir bara buguð. Mér fannst henni ekki ganga. Líka í mokkanum í morgun, sko. Í mokkanum í morgun, þá voru líka bara mjög dauf. Já, en ef ég ætti að nefna einhverja, þið eru sammála að Sanna hafi staðið sig vel, ég tek undir það, en ef ég ætti að velja einhvern einn sem ég fannst með mestu glóðina, mesta fókusinn, mestu löngunina til þess að vinna þessar kosningar alveg svakalega og taka alla reynsluna sem hefur safnast upp, þá er það Kristrún Frostadóttir. Mér fannst hún mjög sterk í þessari umræðu. Mér fannst að mjög snemma, þá segir hún að það er dauðafæri að mynda jafnaðarmanna ríkisstjórn og sendir mjög ákveðin skilaboð einhvern veginn inn í þáttinn og allt hennar gekk út á það að nú væru svona einhver hvörf og hún er augljóslega ekki skotin í Miðflokki og Sjálfstæðisflokki samkvæmt því sem að hún var að sýna okkur í kvöld og mér fannst hún taka þetta kvöld að mikil alvöru, bara svo ég svona nefni góða framistu. Þær tvær voru náttúrulega í fyrsta skipti í þessu hlutverki, Kristrún og Sanna og hinn eru náttúrulega búin að vera þarna svolítið oft og svo var náttúrulega einn auka þarna, Arnar, sem var alltaf að tala bara vaktina ykkar og talaði við þau öll svona sem eina heild, að þau klikka bara. En ég meina hinn þarna þessi eldri það er náttúrulega lítið traust á þinginu og stjórnmálunum og þannig að suminni eru þau öll í svolítið svona veikri stöð og erfitt fyrir að segja að þau ætla að gera eitthvað nýtt að það sem að Sanna og Kristrún hafa umfram hinn að hafa ekki verið alveg þáttakandur í þessu. Alveg rétt. Já, hún talaði Kristrún dauðafæri líka til að hrista upp í kerfinu, þannig að hún var svona að koma fram með vera svona hugrakk ég veit ekki, mér finnst þetta óþægilegt kemur líka með kerfinu, hvað þýðir það? Það veit enginn. Nei, það sem er kannski óþægilegt er að það er svo margt hún alltaf var í líka auglýsingum var þarna með sleggjuna mölva þetta er svona outsiderinn að það er í okkar hinsluta þá er það þeir sem er að vinna kostningar eru þeir sem að koma einhvern veginn utan að kannski er hún að bara spila inn á það. En það er kannski minna til dæmis í húsnæðismálunum allavega er kannski minna einhverjar svona raunhæfar lausnir hjá Samfylkingunni þannig að maður verður þá bara að sjá, það er ekki alveg nóg að vera bara með töffara brag. Ég eru búin að vera svolítið út allt líka í þessari baráttu ég veit ekki ennþá hvar ég hef Samfylkinguna nákvæmlega. Þau einhvern veginn völdu sér, ég meina til að byrja með þá ætluðu þau þarna bara útilokuðu ekki samstarf með Sjálfstæðisflokki, Miðflokki einu sinni í samkvæmt TikTok og þetta er búið að vera svona svolítið sundurleitt. Svo er það Þorgerður Katrín, hún kom sterk inn hérna, hún talaði svolítið mikið, svona kvartar yfir því líka í mokkanum og kvartar svona yfir því hún fá ekki nóg að tala en þau tóku bara yfir seinni hlutan Þorgerður og Sigmundur Davíð. Sigmundur Davíð reyndi nú að taka þennan þátt yfir líka. Hann er ægilega frekur til orðsins orðs og æðis. Hún ofmeta svolítið svona sem einhver skemmtikraftur en hún talaði með þetta hann er að reyna að vera fyndin. Nei, ekki alveg svona en Þorgerður talaði með þetta frjálslyndu miðju, það er svona það var orðið sem ég glósaði eftir henni. Hún leggur alltaf kannir núna, þá verður þetta náttúrulega Samfylking og Viðreisn og hver verður þeirri yfir okkur? Það er hægt að ná svona í könnunu núna er það kannski með 30 þingmenn
en ættu kannski hérna á svona 27, þannig að það vantar eitthvað upp á. Já. Og það verður, hérna, ef að Framsóknarflokkur verður á þingi, þá vill hann vera þarna, ef að Píratarnir eru á þingi, þá vilja þeir vera þarna. Ég held að ef að sósíalistarnir eru á þingi, þá vilja þeir vera þarna. Ég veit ekki hvort að Flokkur Fólksins hendi inn í þetta. Það svona erfitt ólíkindatól Flokkur Fólksins. Stundum framan af kosningabaráttu fyrstu sættirnir, mun ekki þegar var þarna silfrið þar sem sátu öll til borðs. Og þá var kosningabaráttan ekki byrjuð og þá svona var talað að hafi verið svona, hvað þetta kallað þegar það kallar eru hrifnir hvora öðrum. Brómans. Já, brómans á milli Bjarna og Sigmundar og þá fannst manni svona Inga vera svona meira í þeirra liði. Að einhver leiti hún bara þannig, ég held að hún bara þannig týpa einhvern veginn að svona arti-farti liðið í Samfylkingunni og VG fyrir taugarnar á henni, sko. Finnst það svona alltaf að horfa niður á hana því hún svona alþýðleg og svona. Þannig að hún fær svona meira skjól í svona miðflóknum og sjálfstæðarflokkum, finnst manni stundum. En svo þegar við líða á kosningabaráttu, þá finnst manni vera að fjarlægjast þetta. Og það getur vel verið að það sé hort til þess að möguleiki Flokks Fólksins sé að vera með henni svokölluðu frjálsyndu miðju. En hún sagt til lengi reyndar að kom ekki til greina að fara í ríkisstjórn með Sjálfstæðisflokki. Er ekki rétt? Nei, svo var það. Nei, það var nefnilega breyttist eitthvað núna í þessari knöppu baráttu. Það er nefnilega svona, eins og því við vorum að tala um hérna dagskrárgerðina og svona formið á, það vantar að þetta svo stutt og ég held að við getum lært af þessu bara að sko það þarf ekki kosningabaráttu stutt ekki þessi þáttur sem voru að horfa á. Já, nei, hann var bara jafnlangur kosningabaráttu. Er hann ekki bara ennþá í loftinu? Já, hann er bara ongoing. Það er enginn veit sko. En það er bara sko það sem að mér þykir vanta og svona eftir á að hyggja það er kannski svona skýrari rammi utan málefni. Það er sem sagt að fá bara í staðinn fyrir að fá bara eitt svona flatt pallborð þar sem allir tala onni hvern annan að það sé tekin fyrir bara viss málefni sem bara húsnæðismálin og hérna höfum við bara það sem að flokkarnir hafa fram að færa. Ég held að þessi þáttur hefur verið bara kannski viku fyrr og verið bara húsnæðismál annars vegar og svo heilbrigðismál. Ég held að það hefði gert kosningabaráttan gagn því að það er ekki, mér finnst það ekki fyrir núna að það er orðið ljóst að kannski verið kosið húsnæðismál. Já, mér finnst líka hérna. En verðum við ekki samt að segja það fyrir ekki öll að hrósa okkur aðeins sjálf leiðilegt að gera það. En fjölmiðlarnir hafa ekki verið með neinn svona málefnaleg pallborð. Það eru bara eiginlega kýrt á kappræðuna. Kastljós hefur verið með svona korter þar sem tekið fyrir einstök mál og tala við sérfræðinga og líka spurt eitthvað svona almenning. En það er náttúrulega frekar erfitt að afgreiða stór og flókin mál í einhverju svona korters. Ja, líka áðan, sko. Það, hérna Sigur Ingi sem var hérna innanríkisráðherra innviðaráðherra stóra hluta af kjörtímabilinu og við höfum oft verið gantast með það hvað nátti margar glæru eða hvort það var alltaf með sömu glæruna það var að tilkynna uppbyggingu hér og það svo kemur það með þetta aftur núna ef þessi þáttur hefði bara verið húsnæðismál þá væru hín með tilbúið, tölurnar til að reka hann gat ef hann að fara með rátt mál en það ekki þegar þetta svona bara súpa bara eitthvað og þá getur ekki verið undirbúin fyrir allt en ef þetta hefði verið húsnæðismál að þá hefði verið sko mikið skemmtilegur umræða því að þá hefði kannski komið andmæli við því sem maðurinn var að segja og einhverja staðreyndir kannski bara sko stungið onni hann aftur þetta þess að þetta er svo lust svona og bara reynsla almennings og bara svona þú veist það alls konar sem hægt að safna til ég meina eins og við höfum reynt að gera hér flokkarnir að leita að lausnum og hérna Sigurður Ingi sagði hann að við ráði mann sem að það var nú hérna Sigmundur svolítið fyndinn þegar hann sagði það er lausnir að ráða mann sem að vera að skila ykkur í apríl en ég meina hann hafði ráðið mann til þess að alltaf hvort að vera þetta búa til sko norrænt íbúðalánasjóðakerfi og við sósíaldemókratar lögðum það nú til fyrir 3 árum í kosningunum og erum aftur með það núna og Flokkur Fólksins líklega með árum frá Ragnari Ingólfssyni er með hérna dönskuleiðina sem er eiginlega svona tillaga sem að þróið inn í alþýðusambandinu ég held meiri sig að svo langt að það hafi verið á tíma hans hérna Gylfa
þannig að Alþýðusambandið hefur lengi verið með þetta. Ef að umræðan hefði fengið að fara aðeins lengur og kannski í nokkra daga, þá kannski kæmi ljós að það væri raunverulega meiri hluti á flokkunum að þetta væri vandinn. Það væri ekki hægt að fara áfram með það að ætla að byggja húsnæðiskerfi upp á það að það væri bara markaðslán frá viðskiptabönkunum. Heldur verður bara að gera eins og þjóðir hafa gert þegar þeir eru að byggja upp húsnæðisegn almennings, að vera með eitthvað og við höfum gert að vera með eitthvað verndakerfi þar sem almenningur hefur aðgengi að lánum á lægri vöxtum en ekki bara háð einhverjum ég held að raunvextir á íbúðalánum í dag séu 10,5%. Sko það sem þessi kosningabarátta hefur skilað, hvað sem kemur upp úr kjörkossunum á laugardag, að það hefur mjög mikil umræða orðið mikilvægi félagslegra lausna í húsnæðiskerfinu. Þeir voru ansi margir frambjóðendurnir í kvöld og sumir úr nokkuð óvæntum áttum sem að töluðum að gera Landsbankana að einhverjum samfélagsbanka og það er allt öðruvísi orðræða núna á síðustu metrum þessara kosningabaráttu en við heyrðum á meðan þessi ríkisstjórn satt. Ég vil nú taka undir hrósið að einhverju leiti þá þakka maður samstöðinni það. Hér hefur orðið til mjög mikið súrefni, mjög mikið fóður í málefnalega umræðu og hér allt öðruvísi tjáning búin að vera síðan, ég var að aka yfir Holtavörðu heiðina á leiðinu frá Mývatnssveit til Reykjavíkur þennan sunnudag og allt í einu heldur Bjarni blaðamannafund og hann boðaði til kosninga. Ég er strax komin í kontakt við Gunnar Smára og við förum í beina útsendingu bara strax og við erum bara búin að vera í beinni útsendingu nánast síðan að Bjarni boðar til kosninga. Það eru 100 klukkustunda hér af flottu efni þjóðfélagsmál, allt fólkið 100.000 manna, ég veit ekki hvað mörg það hafa verið. Við skulum bara segja það. Það er hægt að segja líka við séum svolítið þreyttur. Ég sá bara framlengingu á samstöðarumræðinni í kosningaþættinum áðan og mér finnst það bara frábært. Við vorum alltaf að reyna að draga inn eitthvað svona málefni inn í umræðun okkar meðan að mér fannst svona aðri miðlar og kannski út af því gáttu við verið að fjallum svona meira málefni og svona því að það var farið meira út í svona hefðbundið frambóðsfunda stíl sko. Þeir eru margfalt meira pólitískt efni heldur en öllum hínum saman. Silfrið á mánudagskvöldið var eitt mesta hneyksli sem ég hef séð. Það var svona PR-menn einhverjir. Þetta er bara með ólíkindum. Það eru 5 dagar í kosningar. Við erum með hana þátt sem heitir Silfrið og þau pössuðu sig á því að tipla ekki, kom ekki nálægt neinu sem raunverulega skiptir einhverju máli. Og svo heyrir maður einhverja prófessora í fjölmiðlafræði eins og Birgir Guðmundsson tala að fjölmiðlar hafi staðið sig alveg stórkostlega, þetta sé alveg frábært og öll þessi podcast og eitthvað svona, ég bara, býtu, á hvaða plánetu býrðu? Mér finnst Ríkisútvarpið bara hafa staðið sig mjög illa. Nú er þetta búið að vera mjög knappi tími þó að þetta hafi liðið einhvern veginn, manni líðið svona eftir á, eða maður lítið tilbaka eins og þetta séu 2 ár. Einfalda vegna þess að það hefur nefnilega svo margt gerst í þessari kosningabaráttu. Það er allir skandalefnir. Það er Þeir eru bara risið og nýið og ég meina og þeir eru bara einhvern veginn svona koma og fara. Þetta er einhvern veginn svona og áframhöldu við einhvern veginn að því að tíminn var svo stuttur og það næst ekki að gera nokkuð skapaðan hlut upp. Við erum löngu búin að gleyma og hægt að tala um það að þessa samningagerð Bjarna Benediktssonar og Jóns Gunnarssonar sem var skandal. Það er Bjarni var aldrei spurður að þessu. Það er svo Bjarni, keypti þú Jón Gunnarsson til fylgis við Sjálfstæðisflokkinn með því að lofa honum hann myndi láta Vinsinn fá hvalveiðileyfi til 5 ára, er það rétt? Ég hef ekki heyrt að vera að spurða hann að þessu. Bjarni vill ekki koma hingað. Haldið að er eitthvað staðar í heiminum þar sem hann er ekki spurður að þessu? Nei, þetta er nefnilega þarna er Ríkisútvarpið svoleiðis gjörsamlega að bregðast skyldu sínum að láta alltaf eins og Bjarni Benediktsson sé bara jómfrú að koma ferska borðinu með enga sögu og annað kvöld, ég hef heyrt það út undan mér að annað kvöld þá standið til, ég ætla bara að spoila það að það ég gef einhverja gjafir að Ríkisútvarpið sé með eitthvað að frambjóðinir eigi bara að gefa einhverja gjafir bara þú
hvað var það síðast? Knúsringur, hrósringur, eitthvað svoleiðis. Þá gefa hún öðru gjafir. Nei, alvöru tala, Róm brennur og Ríkisútvarpið ætlar að vera hérna með strengja hljóðfæri sitt, bara að spila á fiðlu og segja við ætlum ekki að taka þátt í pólitík. Ríkisútvarpið ekki að taka neitt þátt í alvöru umfjöllun pólitík. En Bjarni er líka búin að vera með enn eitt nöldrið yfir því að Ríkisútvarpið sé svo vinstri sinnað og hann og Snorri Másson við vitum að það er taktík. Einheltspælingar, já, og Snorri Másson. Þetta er bara bull. En það sem að maður hefur fundið svolítið aðeins víkjum frá áfram frá þessum þætti í kvöld en þeir segja þetta þá kannski svona sniðugt að láta fólk vera að gefa gjafir. Ég er með smá hvað það er knúsringur eitthvað þá Bræðin Ormsson sponsor þetta verður þetta ekki fyrir liðs. Við vorum þetta alltaf í gamla daga þegar við vorum með götublöðina þá vorum við alltaf með þegar að fóra að líða á jólum þá höfðu við alltaf sambandið ykkur sem höfðu verið að deila allt árið og böðum að gefa hver öðru jólagjöf sko. Það fannst að vera svona jólaandin að jáfnvel fjandmenn verða vinir á jólunum. Já, bara nefnaðurinn, það voru ekki pakkar. Nei, það voru ekki pakkar. Þetta var fallegt efni sem að var sko, fólk sem hafi verið að deila harkalega svíður árásum. Já, það er góðar samt svona huglegar gjafir að því að við náttúrulega erum bara stórkostlega á móti svona aukinni neyslumenningu. Ég samþykki það ef við fáum pólitíkus að þeir geti sagt svona. Þannig að þið var ekki að þráður með að reyða upp gamla jólagjöf. Nei, ég var bara að pæli, ég fór eitthvað að pæli hvað maður hefur svona fundið á það er sko andstæða sem og maður fann að raðirna voru að þéttast þarna í dag. Það er andstæðan við svona óhefta markaðshyggju í heilbrigðiskerfinu og í húsnæðiskerfinu. En samt ertu með Miðflokkinn, Viðreisn og Sjálfstæðisflokkinn sem eru bara þarna. Já. Þau ætla bara, þau vilja bara markaðsvætt heilbrigðiskerfi, markaðsvætt húsnæðiskerfi. En fannst þér að sannfærandi? Þú veist, það var svona meiri svo, þau voru að gagga einhvern veginn að saman. Sko. Gagga einhvern veginn og borga, ætlum þess að Bjarni þetta með að hver sjúklingur fái borgað með sér. Þú veist, þetta er bara eitthvað svona, þetta er bara maður sér svona fljúgandi innantóma frasa. Já, til að þurfi ekki að segja meira. Sko. Þetta er bara þannig. Sko. Þegar við eitthvað spyr hvað þá bara arður út af ríkispenningunum og eitthvað, hann bara stoppar þetta til að fara ekki þangað. Sko. Þess að einkarekna sem borga arð, af peningar sem fær bara frá ríkinu og þá bara stoppar þetta með einhverjum svona en ef að kosningabaráttan væri kannski 2 vikur viðbót, þá kannski þetta svona skýrari munur og kannski erum við að fara að kjósa það, annars erum við getum fengið hægri stjórn, Miðflokks, Sjálfstæðisflokks og Viðreisnar eða eitthvað svona félagshyggju. En það er alltaf oft talað um að menn kom ekki alveg svona hreint út með það, hvaða allir, það er svolítið svona allir að tala um húsnæðismál séu ólestri en menn vilja ekki alveg kannski leggja spilin á borðið, hvernig Við Smári vorum einmitt á fundi í stúdendakjallaranum í gærkvöld og þar kom fram hjá Evu Önnu dóttur, prófessor, að hún vildi bara sem fræðimaður sjá stjórnmálaflokkana koma með skilaboð fyrir kosningar, koma bara kannski ekki ríkbundnir en henni finnst bara eðlilegt að íslenski kjósendur viti í hvaða átt flokkarnir eru að horfa og ég hef mikið velt þessu fyrir mig núna fyrir þessa kosningar hvort sko til dæmis við getum talað um að kannski ekki 2 turnatal en þeir náttúrulega hafa Samfylking og Viðreisn hafa mælst með mest fylgi og í sumum skoðanakönnunum nánast jafnt fylgi og það hlýtur þá að vera slatta af fólki sem það er margt sameiginlegt með þessum flokkum og það hlýtur að vera slatta af fólki sem ætla að ráðstafa atkvæði sín og annan hvort þessara flokka eftir því einmitt í hvaða átt þeir ætla að horfa og það hlýtur að vera erfitt fyrir kannski einhvern að greiða Viðreisn atkvæði í þeirri von að Viðreisn ætla að starfa með Samfylkingu og kannski einhverju vinstriflokki og svo halli Viðreisn sér að Miðflokki og Sjálfstæðisflokki bara eigum við ekki bara kröfu á því að oddvitar flokka eins og Viðreisnar segja okkur. Þetta var Eva Heiðu Önnudóttir hún var að tala um kannski ekki alveg bundin en svona bara hún vildi fá leiðbeiningar. Viðreisn með spila opnast núna og sérstaklega bara að halda því fram að sé með vinstri velferð og hægri efnahagsmál sem að þýðir að ætla að eyða peningum en ekki að afla neinnan tekna
sem að þýðir líklega að þau ætla að reka ríkissjóð með einhverju stórkostlegum halla, svo segja þau ætla að selja sko ríkisjarðir og fasteignir ríkisins og Landsbankann og svo eftir 2-3 ár þá eru búin að selja allar eigundar og þá þarf að gera eitthvað í þessu. Það fyrir bara á bísan. Já, í alvöru, þeir eru mjög svona og það er margir sem að kvarta yfir því og líka í kvöld að það er eiginlega ekki þetta að vita hverju stefna þeirra í þessum málum. Þau koma einmitt út af, líklega eru þau með þessa stefnu að ef þú vilt vinstri að þá getur haldið þessu vinstri en ef þú vilt hægri þá getur haldið að vera hægri þannig að þau eru leika mjög tveimur skjöldum og ætla örugglega að gera það í stjórnarmyndunni að bara hvor armurinn býður betur kannski snýst það þú skal fara að vera forsætisráðherra eða ég veit ekki hverju þið náðu í gegn því að þótt að þessi líkindi með Samfylkingunni og Viðreisn svona við getum kallað svona frjálslyndi á svona amerískan máta að það kann að vera eitthvað líkindið þar að þá eru þau gerólíkum sko rótum pólitískt Samfylkingin á rætur í sósíaldemókratíu en Viðreisn er bara nýfrjálshyggju flokkur svona makrónistar einhverjir. Já, en hvað með Píratana? Við höfum ekkert minnst á Þórhildi Sunnu. Hún var nú ekkert sérstaklega áberandi. Nei, það fór lítið fyrir henni en hún auðvitað stendur sig alltaf mjög vel hún Þórhildi Sunna. Hún kemur vel fyrir sig orði og hún er bara mjög svona skörp og klár og flink kona í því sem hún gerir. Ég tók eftir hún var alltaf svona bend á aðra kosti. Það var að tala að það var eitthvað annað en sálfræði þjónusta, það var að leita eitthvað annað og var alltaf að benda á eitthvað svona aðra kosti. Eitthvað óljóst eða? Nei, ég lagði áslá það. Hún var að benda á, þurfum við að tala um heilbrigðiskerfi, hvað ýmis svona frjáls félagasamtök og hópar legðu mikið til. Sanna var líka að tala um það, svona ekki alveg með þessa grófu skiptingu, einkaframtakið og meðan allir Bjarni var bara með hennar risastóra, svona eins og Bjarni eins og sjálfstæðisflokkurinn er ofta mikið sovjet, eitthvað bákn. Það er bara risastóri eini spítali sem allir eru sammála að sé ekkert sniðut að sé svona risastór og funkar ekki og síðan kemur bara einkaframtaki sko, það er eins og svona sjálfstæðisflokkurinn með versta sko úr kaldastríðinu bæði frá Bandaríkjunum og Sovjetríkjunum, svona miksa Já, ég segi svona bara ef þú voru að spyrja mig Það kom fram svona viðurkenning sem ég held að allir sem talar heilbrigðismál er búin að viðurkenna að þessi tilhneiging sem að var að loka öllum spítulum út á landi og flytja þetta allt saman á landsspítalann eyðilagði að sumuleyti heilbrigðiskerfið að sumuleyti var viðurkenning á því í samtalinu en hins vegar engin lausn á því hvað þetta gera því að þegar þú gerir eitthvað svona þú veikir hér að sjúkrahúsin flytur allt og það er ekki svona fæðingadeildir eða það er allir bara fluttið suður og eitthvað svona að það er svo erfitt að ná þessu tilbaka að þetta er svo mikil verðmæti sem hafa verið eyðilögð. Þá kom þessu óheilindi Sigurður Inga sem bara táraðist yfir hvað Willum var í góður við sjúklingana, maður sá hann bara fyrir sér lappa eins og Óla Lokbráð gangana á litlum flosaskóm og Sigurður Ingi hann kom líka bara með þessi svona rök tæknilega því þetta er auðvitað ekki hægt að vera með þessi hátækni allstar út land en það var ekki að tala að vera með sko hátækni allstaðar út land. Þú getur ekki að flutt sko, hann sagði eitthvað að hvort viltu láta skipta mjöðmáður hjá einhverju sem gerir það á 3 mánaða fresti eða svo sem hann gerir 4 í dag sko þessi sem gerir 4 í dag hann má alveg sko hann við getum sett bara hjól undir hann getur bara farið á Akureyri og tekið mjöðm og farið svo Eilst og tekið mjöðm eða hvernig sem er hugsað það má hreyfa starfsfólkið það er svolítið vont finnst mér að fulltrúar flokkana sem að mæla stærstir í skoðanakönnunum enginn þeirra náði að sannfæra neitt okkar það að það verði ekki hreint helvíti ef við verðum skyndilega lasin og þurfum að fara á bráðamóttöku eða lendum í slysi að sko hreint helvíti sem blasir við okkur verði kannski haldið inn á einhverjum gangi innan grátandi fólk og hrópandi fólk og fólk sem er svo kvalið að bara það hefst ekki við og þar á meðal kannski við sjálf mér finnst mjög skrítið að þessi bráðavandi sem fylgir bráðamóttökunni og skortur á heimilislæknum sé ekki meira ræddur þótt umræðan heilbrigðiskerfi hafi verið mjög góð en af því við erum svo heppin að við erum stödd á þessari öld að með Facebook-opið þá er hér manneskja sem heitir Þorgerður Ásdís Jóhannsdóttir og hún segir til ykkar á rauðaborðinu núna er ekki merkilegt að þessi langi þáttur á Stöð 2 sem þið ræði nú myndist ekki
ekki einu orði á menntamál með heila stétt þriggja skólastiga í verkfalli, 4 að tónlistarskólum meðtöldum. Jú, það reyndar svolítið merkilegt. Ég hugsaði, ég var með lista, það var ekki talað, að þið voru að tala heilbrigði, það var ekki talað fíknivandan, það var ekki talað mentakrísuna, ekki talað ekki lofslags og umhverfismál, náttúruvernd. Hefði það ekki bara verið fínt að ræða það í staðin fyrir lyktar problemið, umræðina og sketsana og allar spurningar? Ég finnst þetta komið, hvað þetta kallað, TikTok-væðing stjórnmálana? Þetta komið aðeins svo langt, sko. Þetta með vængina og þetta komið þarna inn í þetta og þetta er alltaf stórt, sko. Sko, Sigmundur Davíð sagði þetta nú, hann skaut þessu þannig að það væri nú bara verið að búa til TikTok-vídeó þarna. Þeir voru að búa til þarna eitthvað úr spagetti það var hann eitthvað og meðan að ég var ekki bara Sanna sem var að tala eða eitthvað svona, hann sagði, hér nú bara verið að búa til TikTok-vídeó og ég, og þá hugsaði ég svona, hvað ætla hann eigi við, en var hann að tala þetta, þetta væri svona æft og væri verið að klippa niður í. Það var vandinn, ég viss aldrei hvað hann var að tala ég fann Sigmundur Davíð eiga óbúslega vondan dag og við náttúrulega erum búin að sjá hann vera að falla í skoðanakönnunum mjög bratt og mér finnst þessi tilraun hans fyrirlitleg undir lokin að stela þættinum inn í útlendingaanduðina, mér finnst hann fyrirlitleg og já, ég tek undir það sem einhver sagði hérna áðan, ég fagna því að það var eiginlega enginn sem tók undir hana en þó Bjarni Ben ekki alveg undanskilinn, hann daðraði aðeins við þetta með hana. Já, og þau hafa gert það í þessari baráttu Sjálfstæðisflokks. Já, en ég var svo svona að gera allan að minna því í kvöldheldur. Já, þetta var óþægilegt svolítið, sko, nú ég bara svo óbúslega meðvirk að ég fekk alveg illt í hjarta, ég vorkenndi svo Sigmundur Davíð þegar hann let út úr sér þessa vitleysu og einhvern veginn allir horfðu á hann svona eins og hann væri svona fullifrændin í fermingarveislunni og þú veist, þetta var alveg svona skelfilegt og ég hugsaði svona, kallinn svona langaði að einhvern veginn svona klappa honum á kollinu og segja bara, heyrðu, þú veist, þú getur betur. Komum bara heim. Farðu bara heim. Það var að segja þessi 3 ár og 3. árið og eitthvað, það var að halda fram að meiri hluti fjölgunar í þjóðinni, það verið hælisleitendur og bara húsnæðisvandan væri tilkomin vegna hælisleitenda. Úkraínustrið, bara, þú veist, þetta er aðeins of ódýrt. Það var ekki talað um varnarmálin, ekkert friðarmálin, það var heldur ekkert utanríkismál, það er bara svona, en hann er náttúrulega TikTok-væðing stjórnmálana Sigmundur, þetta er náttúrulega bara eitthvað TikTok-týpa sem hann er að leika, hann er ekki að leika svona stjórnmálamann í alvörunni í þessu þáttum, sko. Nei, hann er svona reyna að vera svona Þetta er búin að missa sig svolítið. Já, mist hann En mista hann af þetta umræður unga fólk sem komið hingað við Rauðaborðið voru að kvarta yfir því hvað þessi stjórnmálaflokka væri að framleiða mikið einhverju rusli, TikTok-rusli þetta er fólk sem er að fara að kjósa í fyrsta skipti, það bara þráir alvöru umræðu og þau voru bara hérna byrjuð að takast á mjög mikilvæg mál, einmitt kennaraverkfallið, aðferðirnar, það að standa með kennurum í sjálfu sér í verkalýðsbaráttunni, hvort þetta verði rétt aðferð og bara svona tilbúin í slægin, sko, og fá svo þetta spagetti rusl, sko. Það er sko eins og einmitt að fólk áttar sig ekki á því að ungt fólk er ekki vitlaust og það sé alveg hægt að tala við það bara eins og fullorðið fólk. Það kannski veit ekki allt, en það veit ekki allt, en það er nefnilega óbúslega tilbúið að læra og skilja og þess vegna mér hefur þótt ungi sósíalistar, þótt þau reyndar á TikTok standa sig mjög vel hvað þetta verðar, af því að þau einhvern veginn svona köttuðu krappið þarna bara eiginlega í upphafi og svona svolítið svona steittu nema framan í þá flokka sem voru komnir í þessa fróðu framleiðslu þarna á þeim vef. Heyrðu meira úr beinni útsendingu af Facebook, Kristín Erna Arnardóttir, hún segir það var hryllingur að horfa á hana þátt, skil ekki hvað Heimir Már er að pæla, þannig að við erum augljóslega ekki alveg ein á bátinn okkar skoðanir og svo segir hérna Björgvin G. Sigurðsson fyrrum ráðherra, þau voru sum skínandi góð en Kristrún og Sanna báru af, þannig að það er einhver samhljómur sem ég reykir. En ég fannst reyndar, sko, ég horfði á þetta því að það var svona glundróði stundum
og Heimir stóð þarna og gerði svona ekkert í því, leyfði þeim bara, þú veist, þetta gott sjónvarp, maður heyrði hann bara hugsa, gott sjónvarp og þá hugsa ég, þú veist, ég meina nú samt eiga það á Stöð 2 að þeir ná að vera svona þetta getur orðið svona hjá Stöð 2 sem það getur aldrei orðið á Ríkisútvarpinu. Afslappara. Já, afslappara. Og mér þykir Heimir Már mjög skemmtilegu sjónvarpsmaður, bara svo þessi tekið fram að formþáttarinn sem að drapa hann, sko. Ég held að hafi ekki verið getur verið að vera þessi titlingsformgerð þarna, þú veist, hann nei, ég bara þýða frá frönsku, sko, þetta ég hef aldrei sagt þetta á íslensku, það svona hvernig fannst það að ganga? Titlingsformgerð mér fannst aðeins of gróft, ég verði að gera það, ég bara byggst á velvirðingar. Það kemur meiri nálag ef þú ert að horfa yfir, sko, heldur að þú gerir svona eins og RÚV gerir, sko. Ég held að þetta sé skemmtilegra, það kemur lífilegra sjónvarp og stillir fólkinu svona aðeins á móti hvort öðru. Þannig að fólk sé ekki alltaf bara að tala út í tómi, sko. En ég var að hugsa þetta spagetti dæmi þarna með marshmallow og sykupúðunum og því, sko, að hvort mann hefði ekki fundist hvort mann hefði samt fundist það svolítið skemmtilegra ef það hefði verið sko svona ennþá þéttari umræða, kannski ennþá meira á dýpi jafnvel, það var þarna tilraun til að fara dálítið djúpt hefði verið ennþá meira dýpi og þá hefði og þetta hefði verið jafnvel ennþá meiri fíflaskapur, sko, svona bara maður hefði svona séð leikar, mér hefði fundist það má líka tala málefni yfir fíflaskapnum, sko, það líka bara, það ákveðin list, sko. Mér fannst það klikka þarna, láti ekki Sigmund og Sigur Inga vera saman að búa til leik. Þarna var, sko, það var dauðafæri sem að þeir tóku ekki í vítaspyrnunni sinni, sko. Ég meina, og bara svara spurningum á meðan. Þeir fóstbræður hana. Ég var samt að gefa þeim að eitt atriði í þessu var mjög afhjúpandi fyrir ekki bara stjórnmálastéttina svokölluðu, heldur okkur öll. Það var þetta dæmið þarna með vondu lyktina. Það er einhver samstarfsmaður sem að lykta rosalega illa og það þarf einhver að tala við hann. Og það var þarna fólk sem að bara sagði, já, ég bara segja honum að það sé vond lykt á honum að hann þurfa að fara í sturtu og þú veist að gera eitthvað svoleiðis og sem bara væntanlega rétta viðbragðið. En svo bara hellingur af stjórnmálamönnum með mikla reynslu sem fóru bara að segja einhverja svakalega dæmisögur og bara vildu alls ekki ræða það við hennar mann að það væri vond lykt á honum, heldur þurfti hann einhvern veginn sjálfur að kveikja á perunni. Mér fannst það kristalla svolítið vandans bara sem að við höfum staðið í sem samfélag núna hérna upp á síðkastið. Voru þetta, ég misti var þessi atvinnuviðtöl? Að það að segja meiningu sína og það að segja hluti sem að þarf að tala við höfum bara einhvern veginn farið allt og mikið í kringum þá. Þannig að sko sumt í þessu dæmi var að virka. Var enginn sem að fór semst bara til hans og sagði? Jú, það var einhver. Bjarni var ákveðnastur. En hérna Smári bara beint út. Einhver vildi fara með hann í sund og einhvern vildi gefa honum Bjarni sagði bara vildi bara baða fölskum fórsetum, það er ræðilega ljótt. En við Smári bjökum við þetta í tíma að vinna með manni sem lykta alveg ofboðslega og þetta var mikið vandamál og sérstaklega sólin skein og það tvöfaldaði slíkt inn eða meira og þetta var vandamál og ég var trúnaðarmaður og ég talaði við mennina og sagði að ef þið fjallaði ekki manninni eða gera eitthvað í þessu, þá munum við bara leggja niður störf og bringja bara í hollustuvernd. Þetta er ekki hægt lengur og þetta var búið að, sko, menn voru búin að ýta þetta svo undan sér alveg mjög lengi og þegar ég bara stappaði niður í valdi mínu sem trúnaðarmaður, þá væri ég bara fram á það, eitthvað gert. Og við með það, sko, í skyrtuna, sko, það var svona vikurhringir, ekki árhringir í trjánum, heldur vikurhringir, sko. Það var mjög slæmt þegar nýr svitablettur leyst upp gamla. Oh my god. Það var alveg svakalegt, maður. Svo annað þannig starfað, sko, menn þurfti að svona sitjast svolítið við hliðina á hann. Þetta var mjög erfitt. En hvað segir þú kostingarnar? Núna er eiginlega kostingabaráttan að verða búin. Það er samt slagur eftir. Maður sér að sko menn að teygja sig og margir ég sé að Guðlaugur Þór í mikilli baráttu, hræddur að Diljá Mist komist ekki inn á þing. Á Diljá Mist líka, ég er búin að sjá hana líka. Já. Ég sé að þau eru tvö framsóknarmennir í Reykjavík, Ásmundur Einar og Lilja eru bara berjast fyrir lífi sínu. Alls konar listamenn. Þetta kemur reglulega fyrir. Listamenn fara svona að borga stuðningsinn með stuðningsyfirlýsingum. Þetta gerist líka með Katrínu Jakobsdóttur 2013.
þá var komið kvikmyndagerðarmenn og fleiri. Það núna óböru fólkið búið að koma og með skilst að sé vera að ganga á kvikmyndafólkið að koma með stuðningsyfirlýsingu við Lilju. Já. Og byrju Ragnar Kjartansson var í dag með... Já, ég var næst farin að skrifa, byrju, hvar auglýsing Ragnars Kjartanssonar sem alltaf kemur fyrir þá datt inn einn? Það Vinstri græna því. Hann segist það vera krónískur, hann eiginlega afsakar sig, hann segist það vera krónískur kjósandi VFG. Það ráði ekki við sig. Ég var aðeins að velta þið fyrir mér þegar ég var að skoða líkamstjáninguna hjá Svandísi Svavars, hún er náttúrulega dóttir pappa síns og þetta er náttúrulega örugglega ansið þungur kross að bera, að vera formaður flokks sem að mögulega er að þurrkast út af þingi með hennar sögu, hennar arfleifð. Hún hefur ekkert verið áberandi í þessari kosningabaráttu, bara alls ekki Nei. Kannski svona framan af hana. Jú, ég man Stefáni Einari þar var hún óbúrlega skeleg og fín og hún einhvern veginn svona snýra niður í stólnum hana bara svona jafnharðan já, en svona ég er bara í svona fréttum þetta er svo erfitt, flokkunni er bara mótindurinn er svo mikill. Þetta er trista sig út úr húsi. Það byrjuði náttúrulega mjög illa með að neita að taka sæti í starfsstjórninni. Ég held að það hefði verið það var einhvern veginn ósíð, það er svo erfitt að útskýra það En hvar er allt þetta ósagða? Heyrum við það bara eftir kosningar? Það var alltaf sagt að maður einhvern veginn myndi heyra kannski hvað kom upp á, hvað olli því að þau vildi ekki vera í þessari stjórn og síðan kom með Jón Gunnarsson þetta njósnafyrirtæki að það voru svo margir sem sögðu þetta nú eitthvað dularfullt og við eigum eftir að heyra virkilega hvað býr að baki hafið þið, það er ýmis svona Mér langar að svara þessu. Ég held að Bjarni Benediktsson hafi lesið herbergið svo kolvitlaust að það hálfa væri nóg þegar hann blíðist til kosninga. Hann hélt að Sjálfstæðisflokkurinn myndi fá vel yfir 20% ef hann myndi sprengja á þessum tímapunkti og ég held að það hafi verið aðalega vegna þess að hann hélt að sjálfsín vegna sem áframhaldandi formaður sem hann langar augljóslega til að vera, hún finnst þetta ekki vera búið, þá ætlaði hann að leiða Sjálfstæðisflokkin áfram til valda með 20%, rífa Vinstri græna af sér, sennilega þá að daðra með Miðflokkin og Sigmund Davíð sem hafi mælst með ansi mikið fylgi. Allt þetta fyrir vaskinn. Ég held að ríkisstjórnin hafi ekki farið á neinum prinsipum hann í lokin þótt að hafi verið auðvitað rígur út af fallaða drengnum og því þeirra atburðarás. Ég held að hún hafi bara sprungið vegna þess að Bjarni ákvaða sprengjana vegna þess að hann ætlaði að halda áfram með fólki sem er líkara á honum og hann hélt hann gæti það. En samkvæmt öllum tíðundum og skoðanakönnum sem orðið hafa þá verða úrslitin núna helgina dramatísk, drastísk, brútal, litlir flokkar sem áður skoruðu gríðarlega hátt og bara er að þurrkast út og einhvern veginn allt getur ennþá gerst en samt trúir maður því ekki. Maður trúir því ekki að það sé að gerast fyrr en öll atkvæðin hafi verið talin. Eða líður ykkur ekki svolítið þannig líka? Jú, ég er svolítið þar Ég á eina vinkonu sem notar svona chatbotta til bara ýmis brúks og það er svona hvað er þetta svona chat GPT þessum gervigreind einmitt, takk hún sem sagt spyr þennan vin þarna í tölvunni sinni hvað hann sjá fyrir sér hún dælir inn einhverjum gögnum og kosningabaráttunni og fær svo út líkan sem við þykir svolítið áhugavert þar er Viðreisn spáð 8% en Sjálfstæðisflokknum 22%. Þú veist ekki að hafa í tátt bara með svona Já, það er mjög fyrst að skemmtilegt og þetta var ný sín. Ég er náttúrulega líkur á þetta að verið mjög söguleg niðurstaða. Já, maður vona það. Það er bara hannig og ég þetta er rétt hjá Birni að annarkvort fekk Bjarni bara svona vond ráð. Það er svo gaman að þessi hægri podcast sem er svo mörg að þau gefa mér svolítið innsýn inn í þessi bakherbyrgi og þar var það, hann var varla búinn að halda blaðamannafundi þegar hann var talað að hann hefði einhvern veginn stólið frumunni og einhvern veginn ótrúlega sannfæring það að hans brendi ríkisstjórnina myndi lyfta Sjálfstæðisflokknum og sem að gerði þetta ekki. Og þar var líka svona hugmynd að kosningabaráttan
kosningabaráttan myndi snúast innflytjendamál og miðflokkurinn og sjálfstæðisflokkurinn myndi bara, ég held að vera að gæla við bara hreina meirihluta og eitthvað ótrúlega svona einhver óskhyggja hægra megin hvernig hlutinni gerast. Og minnst að koma í ljós í kosningabaráttunni að það fólk ekkit vel tengt samfélaginu. Þau búa bara í svona góðsögulegum heim einhvern veginn og þetta er bara vitlaus góðsaga. Almenningur spurður og þá var bara sárafáir einhvern sérstakann á þessum málum. Og það er eitt sem hefur afhjúpast í kosningabaráttunni að hægrið einhvern veginn bara lost og kannski ekki undra að það sé að splundra svona. Það er svakalegt rof á milli þjóðarinnar og stjórnvalda. Það er nú svona sem maður heyrir bara aftur og aftur og áhuga á spillingu líka, þú veist, og svona þessum fyrirgreiðslu, innherja einhverju. Það kemst ekki til umræðu í þessu þáttum. Sérstaklega ekki hefur ríkisstjórnin. En vita menn ekki bara það er ekki hægt, þú veist að það er hluti af spillingunni, það er að koma vel fram. Það er hægt að skrifa heilu bækurnar á spillingu. Nei, en ég er að meina, eru menn ekki svo verseraður í að svara spurningunni. Þú getur ekki spurt lígar, ertu lígar? Það er eitthvað meðvirkni í öllu þessu, eins og til dæmis þessi sem að senda inn með kennarana. Það er svo mikið meðvirkni að það er litið á að það sé bara komi í stjórnmála fólkinu svo illa að spyrja kennaraverkvalli að því að það nú þeim að kenna raunverulega og eigum við að vera pínar á þar en einhvern veginn að svara að þeir eru að fara í kostningar með kennaraverkvall og eitthvað svona, óheppilegt og eitthvað svona. Og þá er þetta bara sleppt. Það er sleppt alls konar hlutum sem þú veist, af því að það er allt og mikið það sko fjölmiðlafólk og stjórnmálafólkið lítur svo á að það sé í sama partíinu og að sömuleyti litar þetta líka umræðina, það er að vera að velta fyrir sig hverjir eru nýjir að koma, muni ekki upp að kosningabaráttunni, það voru bara fjölmiðlafólki að kynna sko nýja fólkinu sem það að fara að vinna með, þú veist, nýju frambjóðunum, þetta er bara ekki gott hérna. En líka þessi áhersla á allir að vera svona einhvern veginn vinir og finna mennskuna og auðvitað eru allir sammála því það vill engin hörku og eineltis og ofbeldismenningu í stjórnmálum, það er alveg ábyggilegt og menn vilja meiri samkennd og svoleiðis en einhvern veginn mist samt eins og þessi einhver ótti við átök eins og það sé ekki eðlilegt eins og allar breytingar sem við höfum sem sagt knúið í gegn í okkar okkar menningu eru fengnar með einhvers konar átökum en það þýðir ekki það að það sé ekki hægt að finna niðurstöðu þannig að það er einhvern veginn svona Það er fólk með ólíka stjórnmálaskoðanir auðvitað hvessir oft á milli þess en það er ekki sem sagt persónulegt ekki að var ekki allavega ég veit ekki hvernig núna alveg yfir annað en það fólk tekst á ólík sjónarmið og jafnvel lætur eitthvað stór orð falla en svo kannski hittast bara kaffe eftir. Oft látið eins og stjórnmálinn séu þannig að raunverulega erum við öll að stefna sama marki, það bara er ekki þannig. Hægrið og vinstrið er bara ekki að stefna sama marki. Hægrið er að stefna því að þeir sem að hafa það gott, þeir stýri samfélaginu. Vinstrið er að þeir sem að þóla óréttlæti samfélagi sem verið réttir við og þeir fá að ráða hvernig samfélagi verið til. Við erum ekki að stefna því sama. Og ef það er búið að TikTok-væða ríkisútvarpið, sem fær 6 milljarða af almannafé á þess að við séum spurð, svo 2 milljarða ef við búið auglýsingatekjur ríkisútvarpsins drepa einkarekna fjölmiðla, kæfa þá niður. Ef ríkisútvarpið er búið að taka þátt í TikTok-væðingunni vegna þess að þá vitna ég aftur til þessa þáttar sem við horfum á daginn og við vonum að standa þessi betur annað kvöld, en við erum ekki bjartsýn eftir að við fengum upplýsingar það að frambjóðunir séu að fara að gefa hver öðrum einhverja gjafir og síðast þurftu þeir að hrósa og knúsa og eitthvað svoleiðis. Ef þetta er þannig, þá verðum við bara að segja, við verðum bara að bera út útvarpsstjóra og þetta lið sem á að sinna eftirlits og aðhaldshlutverki Ríkisútvarpsins, því að það er margt frábært í Ríkisútvarpinu. Nú er ég bara að tala aðhalds- og eftirlitshlutverki, því að svokallaða varnarhlutverk og skyldur Ríkisútvarpsins í því að upplýsa almenning með alvöru hætti fyrir kosningar. Kristrún Heimisdóttir, sem við mörg vitum hver var nú einu sinni mikil stærð,
Sjónvarpsumræður stjórnmál, segir hún núna, eru núna á Íslandi smættaðar í samkvæmisleiki, trúðslæti og allra handa vitleysu. Hún að skrifa þáttinn í kvöld. TikTok, ekki góð fyrirmynd í norrænu lýðræðisríki. Djókið dapurt, umræðan uppleist. Engin vitrari neitt sem máli skiptir. En hvernig fannst ykkur Heimir? Mér finnst hann alltaf skemmtilegur sko. Ég kann nú bara ansi vel við hann Heimi. Við veitum að þetta er svolítið erfitt líka stjórnum svona stóru þætti. Þetta er svo hann var ekki með TikTok-hlutan sko. Hann var að reyna að halda umræðinni. Ég vissum að hann fikk engur ráðið TikTok. En það er eitt sem að það er ekki hvað auglýsingar voru í þættinum. Hvernig fannst ykkur að stjórna umræðum? Ég var svolítið hrifin að þessu hvernig hann léti þetta bara ég líka. Þú veist, hvað ætlar að gera? Og þetta er ógeðslega erfitt. Þetta er svo erfitt að það hálfa væri nóg. Þannig að gefum hún bara kredit. Það er svolítið gaman líka þegar maður lyft að rífast. Hann mætti á svæðið og hann ætlaði að tala málið sem kannanir hafa sýnt að almenningu vill tala og mér finnst það bara aðri mættu taka nótis af því. Já, líka hann fór ekki á taugum þótt einhver væri byrjaðar aðeins að takast á, af því mér finnst það fjölmiðlar. Hann var reyndasti maður á svæðinu, Já, það má alveg takast á en svo bara erum við friðsamlegu. En hvað segir með okkur? Eigum við ekki bara Bara að hætta þessu? Bara heim og svo við fáum ekki leið á. Það er hellingur eftir á dagskránni. Já, það er alveg fullt, það er nú framundan Má ég veit að þú ætlar að kynna þetta, en má ég sérstaklega mæla með því að áhorfendur og hlustendur kynni sér stórt viðtal við Sigríði Þorgeirs dóttur, heimspeking. Af því að þú veist, við vitum það, við sem tökum viðtölin, við vitum það hvenær okkur finnst einhver galdur gerast. Það er kannski eitt af hverjum 5 eða 10, 20 viðtölum, en galdur gerast í þessu viðtali. Nú er gaman. Ég ætla að fá aðeins að lyfta því. Þátturinn endar á spjalli ykkar Sigríðar Þorgeirs og svo fórst út á götu að tala við þvældist bæinn. Svo kallar götublaðamaður. Ég fór í Skeifuna klukkan 4 í dag og það var ævintýri. Var ekki kallt? Jú, það var hræðilega kallt. Ég var reyndar svolítið góðan galla. Ég var vel klædd. Það er til kenningar það að kosningarnar ráðist í Skeifunni. Nú, já. En ég talaði við leyendaformann leyendasamtakarna Ingva Ómar með þessu getið þið svona, voruð þið búin að fatta upp á því hver fekk verðlaunin í húsnæðismálunum? Já, hver fekk fyrstu verðlaunin? Og Flokkur fólksins númer 2. En það var mjög gaman að fara yfir það sko, af hverju, ekki bara listað upp heldur af hverju raunverulega leyendasamtökin. Sjálfstæðisflokkur fekk skammaverðlaun. Já. Þau fóru algjörlega í skammakrókin. Ekki verður þetta kosningar sem er upp að því að sjálfstæðisflokkurinn mun ekki vera við völd næstu 12 árin. Já, og það bara komið svolítið gott. Mín skoðun er svo að það þyrfti að hvíla hann í 3 kjörtímabili til þess að losa þessa baneitruðu blöndu, eignatengsla, þrýstings, vondra sjónarmiða og stjórnmálana. Hann getur verið að gera ýmislegt annað bara. Og hana nú. En sko, það er líka fólk sem er tilbúið til að taka við. Það er unga fólkið, það er bara eins og svo ég nefnum líka örstutt viðtal við Sögu Unnsteinsdóttur hún býr á Stöðvarfirði og vinnur á Neskaupstað og er í 3. sæti á lista sósíalista í Norðausturkjördæmi og hún var bara mjög svona spennt fyrir pólitíkinni. Það er hressandi að heyra eitthvað sem bara finnst stjórnmáli vera ennþá skipta máli og það bara skiptir máli að kynna sér málin og pæli. En það skiptir máli að ræða saman. Við höldum okkur nú við það. Takk kærlega fyrir að koma hingað eins og því komi nú oft en vera hérna og horfa á allan annan þátt horfa á allan annan þátt og tala svo saman. Gunnar Smári Egilsson, Björn Þorláksson, María Lilja Þrastardóttir Kemp og Sigurjón Magnús Egilsson. Takk fyrir og Pétri Fjellsteð tæknimanni. Þakka ég kærlega fyrir að senda okkur til ykkar og hlustendur og áhorfendur. Við þökkum ykkur náttúrulega kærlega fyrir líka og að senda skeytin í þáttinn. Það var þjóðasálin, það var mjög skemmtilegt. Við erum alltaf að reyna að hafa virka og gagnrýna opna samræði við Rauðaborðið. Ég heiti Oddný Eir og takk fyrir í kvöld. En ekki fara langt því við höldum áfram hjá.
Við þurfum djúptækar breytingar, raunverulegar breytingar. Sósíalistar hafa sýnt að þeim treystandi til að breyta. Sanna Magdalena sá fulltrú í borgarstjórn sem flestir borgarbúa treysta. Hún talar máli þeirra sem óréttlætið bitnar harðast á. Sósíalistar hafa endurreist verkalýðshreyfinguna með nýrri forystu Eflingar. Sósíalistar stóðu að mótmælunum gegn Íslandsbankasölunni og kröfðust afsagnar Bjarna Benediktssonar. Sósíalistar stóðu að endurreisn leigjendasamtakanna, svo nú ómar rödd leigjenda. Sósíalistar hafa breytt umræðunni, meðal annars með samstöðunni. Sósíalistar hafa sýnt að þeim treystandi til að breyta því sem þarf að breyta og þeir hafa betra plan fyrir Ísland. Breytum Alþingi, kjósum Sósíalistaflokkin XJ. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Þú sért búin að gera upp hugðinn? Ekki, þú ert að tala kosningarna væntanlega? Ég að tala kosningarna. Nei, ekki alveg eins og ég komið nokkuð langt með held ég. Viltu deila því? Það annarkvort Viðreisn eða Sósíalistaflokkurinn. Já, það ekkert annað. Hvað það sem að, hvað verður svona úrslita, til úrslita á milli þess að tveggja flokka, heldurðu? Það verður aðalega það að Viðreisn ætlar að gefa þjóðinni tækifæri að sækjum aðild að ESB. Ég treysti ekki þetta ekki verið fullreynt með þessar ráðamenn og efnahaginn? Ég held að. Bara hvað þú heitir? Sigurlín Rósa. Sæl vertu, ert þú búin að gera upp hugðinn fyrir laugardaginn? Nei. Nei. Hvað heldurðu svona að verði ofan á? Hvað eru málin svona, þyngstu málin fyrir þér? Og þegar þú ákveður þig í kjörklefanum, hvað verður til úrslita? Það bara eiginlega allt, það svo margt. Bara verðbólgan, vextir, útlendingamál, húsnæðismál, það eiginlega bara allt. Já. Og ertu með einhverja flokka sem koma sérstaklega til greina eða þetta bara öll flóran einhvern veginn liggur? Ég er búin að minnka þannig í 3. Ertu tilbúin að deila því hvað 3 flokkar það eru? Já, það er bara annarkvæmt Miðflokkurinn, Flokkur fólksins eða Sjálfstæðisflokkurinn. Takk hérlega fyrir þetta. Kannski bara byrjar á að segja mér fullt nafn. Ég heiti María Gómez. Sæl vertu María, nafna mín og gaman að hitta þig. Ertu búin að gera upp hugðinn fyrir laugardaginn? Ég er búin að kjósa. Þú ert búin að kjósa og viltu deila því hvað þú kaust? Nei. Nei, þú þarft það ekki heldur. Ekki það ég skammast mér fyrir það en bara nei, það er bara mitt. En hvað var svona það sem að létið kjósa eins og þú kaust núna? Það er bara aðalega, ég hef alltaf kosið saman flokkin, þannig að ég ákvaða bara að gera það aftur. Bara þitt fólk, treysti því? Já, ég geri það. Þannig. Takk hérlega. Það skal byrja að segja mig hvað þú heitir. Ég heiti María Mist. Sæl vertu María, þú ert önnur Marían sem að ég María heiti hér. Við erum bara að velta fyrir okkur hvort að fólk sé búið að gera upp hug sinn fyrir laugardaginn. Já, ég er búin að því. Viltu deila því með okkur? Ég ætla að kjósa Samfylkinguna. Já, og hvað er það í málflutningi Samfylkingarinnar sem að vakti bara áhuga þinn? Ég er fjölbráforeldri og foreldri langveiks barns. Og ég sammálaði með hvað ég ætla að gera fyrir fæðingarorlofið. Já, frábært. Og þú ætlar að kjósa Samfylkinguna líka? Já. Ég heldum þessu lengi, sko. Já, einmitt, og þeir eru saman með 2 ungbönn og það voru fæðingarorlofið og var eitthvað fleira? Bara ég trúi því að þau munu gera gott fyrir strákin okkar sem er langveikur. Þannig góð kjör. Já. Hann er mjög forvitin. Þú segja hæ. Takk hérlega fyrir. Byrjar á að segja mig hvað heitir. Ég heiti Theodór. Og Theodór, ertu búin að gera upp hugðinn fyrir laugardaginn? Já. Og má ég spyrja hvað þú ætlar að kjósa? Já, ég ætla að kjósa sósíalista. Hvers vegna?
Bara út af því að ég veit ekki hvað ég að segja annað en að segja að mamma mín í framboði. Það smá nepotism-legt. Já, bara má. Mamma mín í framboði og ég þekki mömmu mína og ég styrki hana og treysti henni og hún í framboði. Já, ég meina það er maður treystir mömmu sinni best. Já, maður treystir alltaf mömmu best, því að mamma veit best. Og líka, í gegnum hana hef ég kynst sósíalistaflokknum og þá, kynst fólkinu hér og ég treysti því og þeirra skoðunum og ég styð allt með því segja. Já, flest. Frábært, takk hérlega. Fæðingarorlofið 1 ár, en barnið kemst ekki inn á leikskóla fyrir en það 2 ára. Er þetta í lagi? Hverjum datt þetta í hug? Þessu þarf að breyta. Breytum Alþingi. Kjósum sósíalistaflokkinn. Breytum Alþingi. Kjósum sósíalistaflokkinn. XJ. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu. Ég heiti Oddný Eir og til minni kominn Yngvi Ómar Sighvatsson sem starfandi formaður leigjendasamtakana og hann ætlar að segja okkur frá eiginlega niðurstöðu svona könnunar sem hann gerði og leigjendasamtökin og könnunin fór nú fram núna bara undanfarið og meðal annars hefur við rætt málin hérna við Rauðaborðið í svona ítrekuðum þáttum húsnæðismál þar sem við fengum fulltrúa frá flokkunum og þú hefur líka rætt við fleiri fulltrúa frá flokkunum og allar eiginlega segja okkur frá svona niðurstöðu þessara könnunar. Já, og takk fyrir að bjóða mér. Þetta má rekja þetta kannski aftur svona 7 mánuði þegar ég og Guðmundur erum að tala saman, formaðurinn, og ég segi við hann að við þurfum núna að vera pólitísk fyrir þessar kosningar. Við erum ekki bara, að berjast fyrir einhverjum ákveðnum réttindum heldur að koma þeir réttindum, að koma að fá viðhorf við þeirri réttindabaráttu frá okkar fólki, eða frá okkur stjórnmálafólki og síðan benda á hvað best var að kjósa, skiljiði. Og þannig að við hófum þetta starf með því að við fórum fyrst að tölum við atvinnufélagið til þess að fá að því að það sem ég sem fyrir markaðsmaður hef séð svo lengi hvernig þessi græðkja húsnæðismarkaði, þar sem ert með einhverja nokkra gauðra sem að græða á kaupa íbúðir, hefur áhrif á allt samfélagið, hefur áhrif á samkeppnishæfni og fleira. Þannig að við vorum svona svolítið að reyna að koma þessu skilaboðum og framfæri til flokkana og þessu aukna misskiptingu. Síðan í gær, fyrir fyrradag, þá skrifa ég nú grein sem að því að það birtist mjög áhugaverð skýrsla 22. nóvember síðastliðinn sem enginn hefur talað og mér finnst það bara næstu skammalegt. Það sem sagt Virkaði stéttarfélag sérfræðinga á vinnumarkaði. Þeir eru ekkert í að gæta hagsmuna fátækafólksins sérstaklega, en þeir engu að síður birta þessa niðurstöðu 22. nóvember sem segir að ójöfnur á milli kynslóða hefur aukist 2-falt hér á landi samanborið við önnur Norðurlönd. Og þegar maður skoðar síðan af hverju þetta þá það út af húsnæðismarkaðinum. Það bara rót vandans. Og áður en ég fekk kannski beint út í flokkana sjálfa, þá stendur þetta svolítið eftir að við ákveðum allt í einu að taka félagslegu réttindin af fullt af Íslendingum aldamótin og það fólk hefur eiginlega verið á vergangi síðan í hruninu. Það hafði eitthvað skjól fram eftir 2, 5, 6 skilur eitthvað svoleiðis, en svo fer bara vera að selja í ríkisfyrirtæki setta á fót til þess að selja félagslegu eignindar sem þetta fólk átt að hafa og í staðinn þetta fólk núna undir ofurvaldi leigu félagana, alltaf að flytja, börnin aldrei að festast og þetta fólk þarf að grípa. Mér finnst kosningarnir þetta snúast akkurat þetta fólk. Þú veist, einhverja 30.000 Íslendingar, 12.000 börn sem eru bara á vergangi og eru undir einhverjum ríku fólki sett í staðinn fyrir að íslenska ríkið, sveitarfélagið taki það mál og sjá þetta fólk. Þetta hefur truflað mig. Má ég aðeins skjóta inn einu? Já. Við komum fram í svolítið spjalli okkar við stjórnmálafólkið. Það þetta svona orðanotkunin, þetta félagslegu lausnir og félagslegu húsnæði. Að því að og félagsbústaðir, verkamannabústaðir og svoleiðis. Að því að flestir kannski sem að heyra talað félagslegt húsnæði, hugsa þetta sem kallast svona það ekki félagsíbúðir, félóg sem eru sumstaðar í borginni og það fólk sem í miklu vandræðum og
fólki finnst þetta ekki vera mjög góðir nágrannar oft sko, þannig að það svona mjög eins og þröngt sjónarmið á þetta raunverulega einhver aðstoð við þá sem að bara, eiga það, eru bara í mjög vondum málum, en svo finnst mér líka eins og umræðan eins og hjá sósíalistum vera þetta óhagnaða drifna og félagslegu lausn sem eitthvað meira en þetta. Það ekki bara fyrir þessa alveg sem sagt það sem í mestu erfiðleikum heldur líka fyrir bara þá ungt fólk og eldra fólk líka, fólk sem í kannski aðeins ofar það ekki? Klárlega, af því ef við síðan skoðum hvað var félagslega lausn aldamóti, þá var það líka félagslega íbúðakerfið sem fólk gat keypt í sem verkamannabústaðir. Þetta var bara venjulegt láglaunafólk og það það fólk sem við erum að tala um. Við erum ekki að tala um fólk sem kannski veikt eða getur einhvern veginn ekki hugsað sig út af einhverju andlegu, félagslegu eða líkamlegu ástandi. Við erum ekki að tala um það fólk. Erum við ekki að tala um það líka samt? Jú, en við erum samt ekki að tala um það fólk hefur að því að þeir sækjur félagsþjónustu í dag. Ég þekki þetta nú að því ég var að tala um félagsþjónustuna í Reykjanesbæ út af mannesku í gær sem einsta móðir og að missa félagslega húsnæði sitt því hún ekki að standa í skilum, hún bara hefur svo erfitt líf og ég benti þeim á að það var ekkert í lögum sem tæki félagslega réttin til húsnæðis af henni þótt hún skuldi. Þvert á móti, en þetta snýst sko að fullt að allar fátækasta fólkið, það má gera ráð fyrir að það geti farið til félagsþjónustunnar og sagt þetta svo erfitt og að því að það stendur í lögum sko félagslegt húsnæði hlutverk sveitarfélagana að þeir hafa frumkvæði að hjálpa fólki að fá húsnæði, en þetta í raun og veru svo langt frá því að vera frumkvæði þegar þú þarft að fara og tikka í einhver bók sko, ég var barið þegar ég var 10 ára eða ég hef ekki fengið réttan morgumat í mörg ára, whatever, skiljið, allt þetta voru gangi ykkur alls konar áföll, það næri ekki bara að segja ég með þetta mikið að tekjum og ég næri ekki að borga leiguna út af því. Þetta fólk, það í vandræðum og það Bjarg og það allt saman það að reyna að hjálpa til, þetta bara einhver 800.000 íbúðir eða 1200 íbúðir eða eitthvað, bara dropi í hafið og auk þess sem að þá þarf að vera í stéttarfélagi ákveðna hópa, þú veist, þannig að það ekkert almenn lausn, en það í mínum huga góð lausn líka, sjálfsögðu, en það þarf bara miklu meira til. Það þarf svo, þegar ég til að skrifa þetta nú, ég verið að skrifa mikið á Facebook og baráttan okkar hefur farið svolítið fram á Facebook núna og náð inn í fjölmiðla þaðan, þá það sem vekur mest athygli þessi misskipting sem enginn bað og allt í henni þetta orðið bara lykilatriði í þinni þróun sem ungs manns eða átt foreldrar geta keypt fyrir íbúð. Ef ekki, þá ertu bara settur í þá stöðu að leigja út íbúð á því verðið sem kostar að selja hana. Þannig að það það sem vandamál í íslenskan húsnæðismarkað. Það þessi græðgi að þú getur raun og veru farið og keyptir íbúð og látið sér leigjandann borgana og ofan á. Í dag þetta nokkuð jaft, ég menn það mjög dýrt að kaupa íbúð út af vöxtunum sko, en það var ekki svo fyrir 2-3 árum. Fyrir 3 árum gerði ég og Guðmundur til dæmis grein sem birtist í pressunni sem hét leigjandi sá sem kaupir íbúð fyrir aðra og þá bárum við bara saman sko hversu mikið hver há leiga á Íslandi ef við berum hana saman bara hlutfallið við að kaupa íbúðina og kemur í ljós ef við bárum það saman við höfuðborgir og stóra borgir í Evrópu að það var meðaltali 100.000 krónum aukalega á mánuði á Íslandi. Þessi auka gróði sem leigusalar voru að taka umfram hvað kostaði að kaupa íbúðina á sko söluverði, ekki á byggingaverði. Og þetta gengur svolítið tíma og svo bara allir að keppast í grækinn og safna sér íbúð, allir vildu sitt eigið leigufélag, það var bara svolítið mantran og við fengum bara vexti og verðbólgu og fór allt til andskotans út af þessari græðgi. Og það sem ég hef verið að reyna að benda á, ég hef talað bæði við Sjálfstæðisflokkinn og fleiri alla þessa aðila og verið að benda á að þetta svo óheilbrigt fyrir okkur sem heild. Þetta snýst í raun og veru ekki endilega eitthvað ákveðin hóp af fólki. Þetta snýst samfélagið okkar og við getum ekki leyft að það sé bara ákveðin grunnþörf okkar sem bara sett undir einhvern marka og það bara fyrsta markmið alltaf að græða sem mest og þá meina ég eins mikið þú getur sko. Já, það engar hömlur svona, þetta ekta, þetta ekki svona, húsnæðismálin eru svona bara mjög gott dæmi það sem við kallum nýfrjálshyggju þar sem það treyst á markaðinn, að markaðurinn bara komi lausnina og það engar hömlur, það neikvæð hugsun hömlur, svoleiðis að þarna bara þetta hömluleysi, en spurningin einmitt hvar kemur það þá tilbaka vegna þess að það á að vera þá þessir
sem að græða þeir byggi þá meira í þessari vöntun, en það kom nú fram í spjallinu hérna að það er ýmsir svona ljón í veginum, þannig að það er eitthvað svona algjört rugl, þannig að þessi markaðshyggja hún leysir raunverulega ekki vandan, hún sækir þá bara til ríkisins að leysa vanda fyrir sig þegar vandinn kemur upp, og ríkið ekki eins og með, ríkisvaldið virðist ekki verið með rétta hugmyndafræði, þannig að þau eiginlega bara lausnirnar sem að ríkisvaldi býður upp á eða stjórnvöld hinga til eru bara til þess að auka á vandan er það ekki, og auka á hjálpa alltaf markaðsöflunum út úr einhverju tímabundinni krísu, en aldrei að hjálpa almenningi. Sem fyrir markaðsmaður þá finnst mér þetta svo mikil vitleysa, svo hvort svo horfur á þetta frá hægri eða vinstri, það skiptir ekki máli, svo mikil vitleysa og þú spurðir akkurat á þann að einhver er að fá ókveðin gróð og hann á þá að byggja meira, en hugsaum öll þessi litlu leigufélög, og ég veit dæmi bara eitt sem var að vinna með mér, ungu maður, hann var svona rétt undir 30 og var að fara í framhaldsnámi í einhverju svona stafrænni tölvuvinnslu og mjög góður starfsmaður og allt það, nema hvað hann var að leigja íbúð upp í Selahverfi af gamalli konu og hún átti í Selahverfinu 9 aðrar íbúðir sem hún var að leigja svart og sykurlust hér og þar og hún hefði upprunalega 8-6 en svo var búin að bæta við sig, skiljiði, og ég til dæmis veitum eina vinkonu mína sem býr í Vallakörunni í Hafnarfirði, 9 hverjunum þar í raðhúsunum, það er bara 1,5 raðhús að lengja sem einhver gaur á og leigir út svart. Hann er með sitt leigufélag en þau eru kannski ekki alltaf að leigja út svart, en það er fullt af fólki sem er búið að kaupa upp íbúðarnar til þess að græða á þeim og geta keypt fleiri. Það er ekkert að segja að þetta fólk sé að leggja eitthvað verðmæti til samfélagsins, það er að draga verðmæti út úr samfélaginu, það er að draga það að fólki sem er að leigja það geti borgað eðlilega leigu og lifa eðlilegu lífi, þú veist, og þetta er bara slæmt fyrir alla í raun og veru, þú spáir í því. Þannig að þú trúir ekki lengur á markaðinn? Ég trúi á að þegar þú fær góða hugmynd og nærða komin á framfæri og láta verða eitthvað úr en þá er að fá velum fyrir það. Alls ekki spurning og það verður alltaf að vera. Svona hvati til þess að vera frumlegur, skapandi og ýtandi. En er það ekki eitthvað svolítið annað? Erum ekki alltaf að rugla þessu tvennu saman? En það er þetta markaður, að vera koma með nýja vöru og selja hana og ná forskottum og öðrum og svo framvegis, En húsnæði er ekki markasvara. Við sjáum það kannski bara fyrst og fremst á leigumarkaðunum. Að þegar þú selur vöru, þá ertu með kostnaði við hana og svo leggur ofan á hana og selur hana þannig. Húsnæði, sérstaklega leiguverð, það skiptir einhver máli hver kostnaði er hann á bakvið. Hann er bara algjörlega hvort sem átt íbúin að skuldleysa eða nýbúin að kaupa hana, það skiptir einhver máli. Allt eini mælikvarðan er bara hver mikið geti fengið í leigu. Og það veldur því að fólk sem er að leigja þessar íbúðir, það er fast á leigumarkaði. Það er að borga fullt kaupverð fyrir íbúðina og eitthvað ofan á yfirleitt, allan kostnað, fullt kaupverð og þetta hefur bara valdið því að við erum komin núna í 1,4 heimilum á leigumarkað og með einhverja séreignarstefnu þannig að við erum ekki svona sinna þessum 1/4, hann er bara ekki til og kannski besta dæmið þegar ég fór að hitta Sjálfstæðisflokkin ef við förum síðan út í þessa flokka byrjum á næsta sætinu þá, Sjálfstæðisflokkurinn. Já, það er næsta sætið. Já, byrjum á honum. Af hverju fekk hann næsta sætið? Klárlega út af stefnunni hingað til en fyrst og fremst út af ákveðnum 2 atriðum sem að slóu mig mikið í samtali við þeirra fulltrúa. Fyrsta lagi þegar ég hitta hann, þá segir það við mig þið eru bara svo lítið klópur, þið skiptir ekki máli. Þannig að Sjálfstæðisflokkurinn fattar ekki að 1,4 heimilum er á leigumarkaði í dag. Þannig að eftir að hann sagði þetta við mig, þá fór ég bara og hafði samband við HMS, fekk tölur frá þeim, spurði síðan út í hvað halda þessi mikið á útlendingum sem ekki með kosningarétt og reiknaði þetta bara út, þá er þetta 52.400 atkvæði. Þetta er stæðsti einstakir kjóstahópar á landinu, 19,6% atkvæða. En við erum samt og litlir fyrir Sjálfstæðisflokkin til að skipta máli. Þetta sýnir kannski svolítið og spáir í því að setja stefnu og framfylgjenni en svona áttar sig ekki á því hvað gerir samt einhvern veginn. Þú veist bara, 1,4 heimilum, Ok, en það sem að hann sagði mig síðan, ég fór að ræða hvert við hann, þegar við sviptum þetta fátæka fólk eða lágtekju fólk réttinu sínum, þetta félagslega húsnæði sem var 11% og er 3% í dag. Þá sagði hann bara á mig, hann horfði á honum og sagði, við erum bara á móti félagslega húsnæði og ég alveg, Hvernig getur þú verið á móti félagslega húsnæði? Þú ert búin að skrifa undir alþjóða samninga það. Alla þjóðir í heiminn nema 4. Og fór hann svo undan í flæmingi. En þetta var niðurstaða mín að þeir varu langlægstir út af fyrri störfum
og þessu viðhorfum. Þú veist, fyrir störfin hafa valdið þessum gríðarlega ágangi á fastamarkaðin þar sem að fólk keppist að kaupa upp íbúðirnar og leigja þær út þessa græðuleigendum. Meira svo það slæmt að fjármálaráðherra bendir á það núna í sumar að þetta bara sé vandamála að fólk sé að fara í steypustæðin fyrir að fara í rekstur, að stofna fyrirtæki og gera eitthvað annað. Þannig að þeir fá algjör á fallengun. Það er algjör afneitun líka í staðin fyrir að sjá að þetta bara gengur ekki upp hugmyndafræðilega og í staðin fyrir að gangast við því og kannski hugsanlega endurskoða hugmyndafræðina, þessa óheftu markaðshyggju, að þá freka bara afneitun og svona staðfesti því við erum bara á móti. Ábyrgðarleysi bara. Fallengun, XG fallengun. Algjörlega, og ég get sagt svona, við með svona ákveðna fantasi í hausnum stundum, bara svo ég verð alveg hreinskilinn með það. Mér langar að rekast á Kálabjörn eða Brynjar Níelsson og fara að ræða við hvað eru heimskir. Það skul ekki sjá það að frelsi til að græða á öðrum hefur valdið þessu ástandi. Þetta er svona ákveðin svona mantra í hausnum sem að skyggir þeim sín. Þeir bara sjá ekki í raunveruleikann. Þannig að mér finnst þið bara heimskir. Það er bara sért alveg eins og er. En ef þú halda áfram... hver er næst neðsta sætinu? Miðflokkurinn. Miðflokkurinn er ekki með neina stefnu alvöru húsnæðismál. Þeir segja bara allir eiga húsnæði og eins og það er bara að segja það eigi að vera nóg. Og þeir minnast ekki einu sinni á leigjendur í sínum stefnumálum. Eina jákvæða sem ég hefði þá að segja er þegar ég fór að hitti Bergþór Ólason í Smiðju, þá talaði hann á móti leigulega stefnu. Þá einhvern veginn virðast átt að segja þessi einhver leigulega stefna en hvað ætla þeir að gera? Ég hef ekki hugmynd, skilurðu. Þannig að þeir fari næsta sæti bara út af stefnuleysi auk þess. Þá er ekki hægt að horfa framhjá því að 2013, þá var Sigmundur Davíð sem var formaður Framsóknar þá og rekur þennan flokk, þá var hann forsætisráðherra eða eitthvað slíkt hér og hann stóð fyrir því að selja allar eignirnar sem fólk misti í hruninu. Hann seldi 1000 eigna bara í einhver leigufélög sem síðan hafa okkur og stuðla að þessu. Þannig að hann er mjög ábyrgur en hann náttúrulega átti sig ekki á því. Hann er svo uppfylltur af sjálfum sig en hann bara dettur það ekki í hug. En það komið mitt líka, við ræðum nú Framsókn þegar vorum að tala hérna það er þetta raunverulega hvað stjórnvöld eru búin að selja undan markaðinum líka. Þú veist þannig að þessar íbúð hefur verið að tala vöntun á íbúðarhúsnæði, vöntun á lóðum. Já. Þú veist það er bara svona eins og það sé eitthvað komið bara frá Guði, það sé vöntun á lóðum en einmitt, það er náttúrulega bara búið að selja bæði húsnæðið og lóðin. Já, ok, en ég ætla ekki að... Alltaf, það er búið sko, ef þú bara skoðar sem ég var að tala með þessa sölu frá Katigo sem voru varnarliðseignirnar og allt fólki sem misti í hruninu, alveg helling og það tók nú einhverja þingmenn langan tíma að fá einhverja skrá þetta og merkilega nokk þá var hann að þingmaður miðflokksins ekki Bergþór, einhver annar sem var að fara eftir þessum tölum, hann greinlega ekki átt að segja því að formaðurinn þeirra er hann að lykil spilar í þessari hörmungarsögu, skilurðu. Hann bara skiptur flokk og þykist verið einhver annar núna. Já, bara teiknar á sig skegg og þykist verið einhver annar. En hver er þriðja lægsta sætinu? Það var Framsóknarflokkurinn. Það er Framsóknarflokkurinn. Það er fyrst og fremst út á fyrirstörfum. Algjörlega, þeir hafa farið með húsnæðismál meira eða minna bara 30-40 ára eða eitthvað, þú veist, ef þú tekur frá okkur smál hér og þar sko. Og það sem ég hef út á Framsóknarflokkinn að setja og þekki marga góða Framsóknarmenn og þeir hafa oft talað vel og reyna að líta vel, að vilja vel, en þeir fara alltaf til hægri og þeir bara fylgja Sjálfstæðisflokknum bara eins og þetta er bara samvaxið fyrirbæri, skilurðu, þannig að það er og þeir eru með svona ákveðna stefnur og ég talaði nú lengi við Ágúst Bjarna bæði hérna á fundum fyrir þessar útsendingu okkar og í útsendingunni og þetta er hörkunagli og vill vel. Já, hann hafði mikla þekkingu og yfirsýn og einhvern veginn virtist bara að finnast leiðilegt að hafa ekki einhvern veginn gengið betur í framkvæmd af því að hugmyndafræðin er þessi samvinnu hugsjón, samfélagsleg hugsjón einhverstaðar í Framsóknarflokknum en einmitt virðist nær ekki alveg í gegn í að lögfesta það hjá þeim. Já, það virðist nefnilega vera og þeir eru svona og maður finnur það okkur, þú veit, gott fólk fullt af öflugu fólki, það er einhvern veginn bara þeir haldni bara niðri, það maður alltaf að segja það, skilur það fólk að færi ekki að skína spurning hvort að Hallarhund fá að skína ef hún kemst á þing, ég veit það ekki hvort þú verið líka svona dregið niður af því að það er það sem hefur gerst með þennan flokk hann hefur alltaf verið dregið niður á samstarfi við Sjálfstæðisflokkin. En þá ertist nú líka samt verið að sko stefnan hjá þeim það voru einhvern veginn maður fann strax fyrir mótsöku, það var eins og þau væru með fínar hugmyndir en ekki samt tilbúin til þess að gera það
sem þarf að gera til þess að koma því í framkvæmd út af hugmyndafræðilegum blokkeringum raunverulega þessi dýrkun á markaðunum virðist vera ennþá til staðar eða? Já, þeir eru nefnilega þar. Þeir halda ennþá að markaðurinn getur leyst þetta, einhvern veginn. Og það sem að enginn af þessum flokkum hefur til dæmis almennilega tengt við þetta að 2003 eða 2002 þá gat hver Íslendingur voru fengið bara lóð og kostnaðarverði. Hann gæti bara byggt sér sitt hús, jafnvel reist bílskúri fyrst og svo byrjaði hann að dúlla sér að byggja upp húsið. Ég þekki nokkra sem gerðu þetta svona. Þetta er bara tekið frá okkur, alfarið. Og þetta er náttúrulega eitt versta skrefi held ég sem í öllu þessu ferli, þú veist, að hafa tekið réttinn til lóða frá Íslendingum. Þú veist, í staðinn fyrir það orðið bara eitthvað svona gróð fyrirbæri sem að verktakar eru núna að berjast við að kaupa á uppbrengdu verði til þess að geta haldið áfram rekstri að byggja hús, þú veist. Þannig að Framsókn í næst síðasta sæti, þriðja sæti. Já. Þá spennan eykst, hver er þá í fjórða neðsta? Það var Viðreisn. Og ég hitti nú Grím bæði og konu sem heitir Diljá minni mig. Áttu mjög gott spjall og ég ræddi við Viðreisn út frá hægri hliðinni, út frá sanngirnishæfninni, út frá því að launin þeir alltaf elta húsnæðisverð og leigu af því að bottom line fyrir mér í þessu öllu saman er þetta að húsnæðisverðið hefur hækkað tífalt frá aldamótum, laun hafa bara hækkað 4,5 sinnum. Þetta er bara niðurstaðan. Og þeirra flokkur er alveg á því eitthvað hafi mistekist þarna, skilurðu. Og þeir eru ofar í Framsóknarflokkurinn fyrst og fremst að því að þeir eru mjög, ég heyrði það alveg á Grím og þú varst með mér að hann fekk alveg á hann hvað er búin að fara illa með fólki sem ætti að hafa rétt á fjárhagslegu húsnæði og hann vildi bæta þar úr og auk þess sem að þeir vilja virkilega regluvæða húsnæðismarkaðinn og ef við berum það saman við Framsókn sem er sætinu fyrir neðan þá segjast þeir vera búin að regluvæða þennan húsnæðismarkað með húsaleigulögum sem allir voru ósáttu við. Þú veist, hver er það einasti hagaðili sem kom að því? Hann bara, hvað voru að gera? Þannig að já, Viðreisn það sæti ofar þráttir að þeir munu aldrei sjá held í hættun á því að leyfa fólki að græða alveg óhindrað á öðrum. Ég vil ekkert leigu þakka eitthvað svoleiðis. En ég svona hef vonum að þessi það skynsamir að þetta sína þeim fram á skaðsemina seinni tíma ef þeir skyldu komast í stjórn. Ég mun allavega að reyna það. Viðræðahæfir. En þá er það næsta sæti. Fikrum okkur aðeins ofar. Við vorum konið í 5. Það var Vinstri græn. Vinstri græn. Já, Vinstri græn ég hitti Rósu og hann Finn. Það var mjög góð fundur, en það sem kannski var fyrst og fremst eftir að þau voru ekki alveg að kveikja á því sem við vorum að segja við þau, heldur frekar að reyna að sína okkur fram á það sem þau eru að segja og hafa verið að leggja til og þessi grænbók verður að fyrir að sé lausnin, sem ég er ekki sammála að sé lausnin, skilurðu. Þau til dæmis vilja festa setja leigubremsu inn sem að við erum alfarið á móti, að því að leigubremsa í ástandi þar sem leiga er allt og dýr, er ekki lægi. Þá ertu bara að lögfesta allt og hátt verð á húsnæði. Það sem við bara farið fram á og enginn þessi flokkur sem menn þá nefnt, en þetta sagðist Ágúst Bjarni hérna hjá okkur vilja skoða þetta, er að kostnað að tengja leigu. Þetta sé ekki eina varan á íslensku markaði sem ber engan tengingu í kostnað. Og VG vill frekar einhverja leigubremsu og hlustu ekki á okkur þannig að þeir fá bara 5. sæti, gjör þau svo vel. Ok, 5. að neðan sem sagt, já. Nei, 5. sæti allt í allt. Já, 5. sæti allt í allt. Já, við erum komið þangað núna, nú getum við bara farið í 4. sætið. Já, ok. Það voru Píratar. Píratar eru með mjög sambærilega húsnæðisstefnu og Samfylkingin. Það verður tekið upp hluta þar á. En það er líka, við náðum, þegar við fórum að hittum Samfylkinguna í meðan ágúst, þá náðum við að koma málflutnum okkar á framfæri. Þeir hlustuðu á okkur og eins og þetta með eininguhúsin, hvernig það kom nákvæmlega til. Ég get sagt þér það því ég man það svo skýrt, þá er það þannig að Jóhann Páll er að segja, það tekur 2, 3, 4 ár að skipuleika götur og þetta tekur allt saman, blablabla. Þá segir, heyrðu, stoppum aðeins. Hver ber ábyrgðina? Er það ekki Alþingi Íslendinga? Ertu að segja mér að Alþingi Íslendinga get ekki sett lög og brugðist til bráðavanda, flutt inn í eininguhús og reistu upp til að bregðast ástandinu? Ertu að segja mér það? Og þá stoppa hann, þetta er örugglega rétt hjá þér. Og út frá því fóru að hugsa þetta og þessi lausn er í boði frá þeim út á okkar samtali sem ég er mjög ánægður með. Og þeir líka tóku vel undir Airbnb-ið og það er fleira að tala um það er ekkert bara okkar, við erum búin að tala um það lengi og líka tómthúsaskattinn þótt að, já, nú er ég eiginlega að tala um Pírata, eða ekki? Já, þú ert að tala um Pírata, já. En þetta er Píratarnir tóku einingarhúsin þarna líka inn og við erum mjög ánægðir með það og þeir vilja skoða kostnaðartengingulegu og að öðru leyti eru þau bara mjög sambærilegi við Samfylkinguna.
Þú veist, öll svona stefnan og allt það sem Samfylkingin hefur kannski framfyrir er þessi vilja að taka bara beint upp okkur svona með. Er Samfylkingin í 3. sæti þá? Já, Samfylkingin er í 3. sæti. Og afsakið mig, ég er bara að tala og er ekki með þetta fyrir fram á mig. Nei, ég punkti þetta hjá mér. Ok, þá erum við með góðan stjórnvanda hér við. Ég veit það ekki. Bara fyrir hlustundur og þá sem voru kannski dett inn í spjalli þá er Yngvi Ómar Sighvatsson, starfandi formaður Leigjendasamtakanna, að fara í gegnum könnun sem að Leigjendasamtökin gerðu á afstöðu flokkarna til húsnæðismála og lausnum þeirra út úr húsnæðiskrísunni og mestu falleinkunn fékk Sjálfstæðisflokkurinn. Næstir voru Miðflokkurinn og síðan Framsókn, Viðreisn, síðan kom VG, Píratar og Samfylkingin. Þannig að við eigum 2... Já, kannski klára þess, við tala bara um Samfylkingun og Píratarna saman, þetta er mjög sambarleg stefna, það er eiginlega ekki til skýrur úr milli. Og við sem sagt birtum þessa einkunnagjöf okkar og við líka tökum fram, veist, að því við þurfum að meta aðeins hversu líklegt er að fólk að verða veruleika það sem við erum að lofa okkur, sko. Og við í báðum tilvikum setjum út á Pírata og VG út á Reykjavík. Þú veist, það er bara staðreynd málsins að þessi þéttingarstefna í verstu húsnæðiskreppu sögur. Við ætlum að tala um Pírata og VG eða Pírata og Samfylkinguna? Samfylkinguna. Já, við smartum í kannski það. Já, afsakið. En já, þessi flokkar hafa staðið að þéttingarstefnu í Reykjavík í verstu húsnæðiskreppu ever. Og það er ofsakalegt. Algjörlega hafa ekki stigið fram og bara reist hérna hús og brotin í hverfi. Það er líka bara spurning sem ég velti stundu fyrir mér. Er borg að byggja fyrir borg eða er hann að byggja fyrir íbúin í borginni? Þú ert alltaf að tala um þetta, kostar okkur svo mikið, einu sinni var ekki svona spáð í þessu. Það var bara, heyrðu, það vantar Breiðholt, byggjum Breiðholt, það vantar fólk. En núna heyrim maður svona, eins og Hjálmar Sveinsson og fleiri, þá var það svona, svolítið þessi hugsun ákveðina borgarmenningu, þéttingu byggðar til að gera þetta svona alvöru borg, svona eins og í útlöndum og þannig. En svo þegar ég fór að heyra samt hérna flokkarna vera að tala um þetta, þá virtist þetta kannski vera bara einhver neyðarlausn út frá lóðarskorti. Ég veit ekki, ég var bara eitthvað að velta því fyrir mig hvort að það hefði áhrif, sko. Sko, það er Reykjavíkborg á einna mesta lóðum af öllum. Þannig að það er ekkert lóðaskortur ef þeir vilja að leysa út lóðir. Það er alveg ljóst. Þetta er í raun og veru einhver svona bábilja bíllausan lífstíl og akkurat þess að þú ert að tala um einhver menningalegt og gera borgina okkar. En hver er að líða fyrir það? Þetta er nú ekki bara reiðan þegar þú segir þetta svona, af því að þetta er það sem gerðist. Allt í nú bara, við ætlum að gera þetta borg, svo sambarlegt við aðra borgir og menning og bla bla bla. Á meðan er fólk að þjást, það fer ekki húsnæði. Jú, en ég veit ekki alveg skilja hvernig við þurfum að ræða þetta betur, svo sem alveg með þessa þéttingarstefnu, af því að, sko, þú veist, þetta með verðið og markaðshyggjuna, þú veist, maður gæti alveg ímynda sér félagslegri og óhagnaðardrifnar hugmyndir sem færu saman þétting að væri svona bíllaus lífstíl og að væri maður getur séð það ekki það er kannski útölkur ekki eitt annað en þarna er eitthvað svona þéttingastefnan er greinilega inn í þessu markaðsdrifna og bitnar á Sko ég horfi bara á þetta þannig fyrir 23 árum gastu keyptir 2 herbergja íbúð fyrir 4-5 milljónir í dag getur ekki keyptir 2 herbergja íbúð það eru alltaf til en ef þú getur það þá fyrir hann 60 milljónir Þetta er bottom line, skilur þú. Það er líka verið að þú skoða hvað er verið að byggja þessar íbúður. Þetta er alltaf einhverjum útsýnistöðum og það er ekki að seljast. Já, það er þessi lúksus íbúðavæðing, er það ekki? Þetta er einhver svona... Já, en hvað getur þú byggt annað heldur en svona næstu í lúksus íbúður þegar þú ert á svona útsýnistað við höfnina eða hvað sem það er? Veist hvaða val hefur ætlar að rúa einhverju litlu svona smáhýsa íbúðum? Ég með það gæti verið ákveðin sósíalismi. Það væri hægt að segja, þú veist, okkur leifum þeim sem eiga það sem sagt eigum mest hvað er hafa skýtt að bara hafa fallegt útsýni þá allavega það er alveg séns sko ég til það, en þeir eru ekki að gera það sko nei það er þeir ekki að gera nei ég er bara svona pæli í þessu þannig að samfylkingin hún raunverulega þessar hugmyndir við Pírata og samfylkingarinnar og VG sem er svona byggist á aðeins félagslegri hugmyndakerfi heldur en hægri flokkana klárlega aðeins en ekki nóg nær ekki vegna þess að náraunverulega ekkert að koma með valkost við markaðshugmyndafræðina beinlínis. Það fannst mér líka hérna í spjallinu. Það var ekki beinlínis svona einhver hvernig lausna miðað, hvernig ætti að gera eitthvað annað. Af því að það er ákveðin fordómar hérna hjá þessum flokkum þóttir séu meira til vinstri, þá finnst þeim einhvern veginn svona óhagnaðdrifið og félagslegt svona, finnst það eitthvað skítugt eða eitthvað skrítið.
Já, ég held nefnilega að sko þessi flokkar, bara svo Samfylkingi sem dæmi, ég held að þið vilja alveg hafa smá stjórn á því hvað er verið að græða á bökum fólks á leigumarkaði. En það er bara að koma kosningar og þeir geta ekkert verið að úttala sér eitthvað hræddir það, skilji ekki að þetta eru hellingur af fólki sem eru undir og hellingur af atkvæðum, við bara fatta það ekki greinilega. En það líka virðist kannski vera svona einhvern veginn smá ángi af þessu hægri sem ég kallaði heimsku áðan að það þú átt alveg rétt að græða á eigninni og allt þetta eins og þetta er í hug og allt þannig, það er verið smá ángi á því, en ef við komum síðan að 2 efstu sætunum sem skera sig úr fyrir okkur, þá er það Flokkur fólksins í öðru sæti og það snýst mikið þeirra húsnæðisstefnu í gegnum að Ragnar Þór sem hefur bara gríðarlega þekkingu, hann hefur líka góðan vilja, við höfum bara séð áður og ég talaði hérna við hann og hef talað nokkru sinni við hann og hann hefur sagt hreint við mig að þeir ætla að taka upp okkar, þeir styðja okkar stefnu, þeir styðja það sem við förum fram á sem er að kostnaðartengja leigu og snúa hérna við húsnæðisbótakerfinu og þannig að þeir fá alveg mjög ákveðið annars sæti að það er ekkert mikið sem skilur þá Sósíalistaflokkinn af, en það er samt eitt stórt atriði sem gerir. Það sem Flokkur fólksins ætla líka að gera okkur líst vel á er að breyta lánakerfinu fyrir húsnæði því að þegar ég keypti mínu íbúð aldamótin með konunni minni, þá voru við með svona sem kallaði gömlu húsbréf eða eitthvað svoleiðis, þetta var bara fáránlega góð lán, svona á þetta að vera, skilurðu, þetta er svona lán eins og Færeyingar eru að fá, þú veist, þetta var bara ekkert mál. Þannig að mér finnst svo nálgun mjög góð, þannig að þeir fá alveg örugt annarsæti í okkur og töluvert fyrir ofan Samfylkinguna því að ég er ekki alveg búin að gagnrýna þá nefnilega ennþá, ég ætla að fá að klára það, ég er með mjög stóra gagnrýni og ég sendi nú bara Jóhanni Páli bréf erindi í morgun á Facebook og hvart hann áfram til góðra starfa núna en þið verðið einhvern tímann fyrir 8 gráði að það verður að setja verðstýring og leigu, af því það er það sem að Samfylkingin hefur ekki viljað segja og það er það sem að raun og veru það er svo asnalegt að skúma með að þið tóku slagur okkur upp líka. Þú veist, ég fór til þeirra með þetta markmið að sína fram á skaðsemi fjárfesta á markaði, skilur við. Og ég talaði með ítrekka og síðan talaði þeir á húsnæði fyrir fólk ekki fjárfesta og bla bla bla. En ætla að taka kannski 2000 íbúður að marka út á Airbnb sem er valla það, en taka ekki á því að sko eitt af hverjum 4 heimilum er bara undir sjálfsvaldi leigusala sett. Það er fjárfesta vandamál á íslenskum húsnæðismarkaði. Það er stóri vandinn og við ætla ekki að laga hann, þá er nú verið bara hálf asnalegt að segja, já sko, húsnæði fyrir fólk, ekki fjárfesta. Og ég bara, þeir mig alveg vita það, mér finnst það lélegt. Það er bara upp á borðum. Gott allavega slagur þessi komið, en það er ekki alveg nóg að vera með gott slagur. Nei, það þarf virkni með því líka, sko. Ok, en fyrsta sætið, það er Sósíalistaflokkurinn. Það er náttúrulega, við erum meðan Guðmundur Hrafn sem að við þekkjum þetta mjög vel. Ég hef vunnið með Guðmundur Hrafn í þessi 4 ár og ég veit bara að við fáum ekki betri baráttumann inn á þing og því bara segi það strax í okkar niðurstöðum þannig að það sé bara alveg hreint og skýrt. Þeirra stefna, þeir hafa tekið og vilja taka upp einhverju tengingu við kostnað, þeir vilja endurskoða húsnæðisbótakerfi þannig að þeir taka upp það sem við erum að leggja til og vilja það og sanna og þau hafa talað mikið uppbygging og félagslegum forsendum sem er það sem vantar fyrir fólk. Sko, ég oft hugsaði þannig, akkur þarf húsnæði að vera þessi rosalega byrði á fólk á Íslandi? Akkur er þetta ekki bara svona eðlilegur hlutfall við aðra byrðar í lífinu? Þetta er eitthvað öfugsnúið og ég hef vonum að Sósíalistaflokkurinn sjáu það og breyti og ég ætla að kjósa Sósíalistaflokkinn, það má bara gert það opinberlega núna, ég er búin að hættur að pönkast í öllum framböðundunum þannig að ég get sagt að þeir eru með bestu húsnæðisstefnuna og fyrir leyendur þá kýs maður þann flokk, skilurðu. Og eins og þú varst að segja, þetta er ekki bara spurning að vera með eitthvað gamaldags módel, þetta er líka bara víða. Þú myndist á hérna í þætti á Vínaborg og Norðurlöndin og Evrópulönd svona nokkur módel sem að Íslendingar virðast hafa verið eitthvað svo hrættir við að væru eitthvað bara eins og Sovjetríkin og væri eitthvað svona, þú veist, eitthvað ótrúleg fordómar gagnvart þessu finnst mér, sko. Þannig að núna er ekki Sósíalistaflokkurinn raunverulega bara óhrættur við að gera raunverulega vera með nýjar lausnir sko, sem er byggjast á þetta því besta sem hefur verið gert sko, í bara víða lönd en eru svona reikna þetta upp á nýtt og hérna, út frá nákvæmlega stöðun í dag eða hvað? Sko, Íslendingar þurfa bara að fara átt að sjá því að frelsi til að græða á ekki að bitna á einhverjum öðrum alltaf
og það ekkert mikilvægar heldur en alls konar atvinnufrelsi og félagafrelsi og öll hinn frelsismálin, að frelsi til að græða okkar vandamál. Við sáum þetta í hruninu. Þú veist, þarna var bara, dælt út lánum til fólk sem átt að kaupa sér íbúðir og verðin hækkuðu og síðan kom bara hrun út að græðgi ákveðna hóps á bankana sem að voru að ota okkur þessum lánum, skilurðu, og síðan núna hafa þau tekið alveg yfir húsnæðismarkaðin, bæði fjármögnun, uppbyggingu og allan pakkan og skamt okkur húsnæði, það bara þannig, það verið að skamt okkur húsnæði og það það sem ég hef svolítið áhyggjur af og nú ég ekki að tala að ég sé það færum að geta spáð einhverju nýju hruni, ég ekki að gera það, ég bara ekki nóg klár til þess, en það sem ég hef áhyggjur af það að til lengri tíma hefur húsnæðisverð hækkað tvöfalt á við laun. Þetta bara staðreynd og það að því allir þurfa húsnæði að lokum, það gengur ekki. Það bara segir sig sjálft og einhverju tímapunkti þarf fólk að opna augun og segja nei, þetta ekki varan sem þú átt að græða á. Og þú tekur Vínarborg sem dæmi, sem mjög gott dæmi. Þar segir einhver húsnæðismálastjóri eða eitthvað sem hann kallar sig þannig í borgina, segir húsnæði bara ekki markaðsvara. Það ekki vara sem markaðurinn á að sjá um. Og Vínarborg sér bara mest húsnæðisþörf fólk sem vill ekki kaupa sér húsnæði. Og þetta ein lífvænlegasta borg í heimi. Hún oft verið kosin eitthvað slíkt og þetta bara mjög góð borg. 50% húsnæðis óhagnaðardrifið. Við skulum tala óhagnaðardrifið. Af því það ekkert mikill munur á félagslegu og óhagnaðardrifinu. Þú veist, þannig að já, ég myndi segja að sko, við erum byrjuð á litlum hænuskrefum en þau taka langan tíma til þess að bregðast við ástandinu í dag þá verður og það bara verður að hemja græðgi við hefndum ekki græðgi fyrir hrunið og lentum í líði, við þurfum að hemja græðgi núna áður að verður bara seint. Já, ekki bara hemja græðgi á einhverjum svona sjálfshjálparnámskeiðum og anda djúpt og hemja græðgi því græðgi er svona tilfinning heldur bara setja einhverja lagalega eða setja eitthvað svona, það ekki? Já. Ramma. Það bara gæti gerst það sem gerðist. Við bentum á þetta 2016, eða ég var nú ekki í Leyndarsamtökunum þá, þeir bent á það til Samkeppniseftirlitsins að það væri verið að stunda uppkaup á húsnæði. Mætti segja að bæði stóru leigufélögin og allir sem vildi sitt eigið leigufélag, fullt af fólki sem vildi bara fara að kaupa upp íbúðir og leigja. Og við sáum alveg að húsnæði fer bara upp á þeim tíma, alltaf upp og upp og upp. Vextir eru lágir og 2019-20 alveg sérsta tímabila sem vextir eru mjög lágir, en húsnæði að seljast, húsnæðisverð að hækka og leiga alveg bara á búm, skilurðu. Það allir að kaupa íbúðir til að leigja út og alltaf fleiri og fleiri að borga fyrir leigu í staði fyrir að kaupa. Og þetta valdið því að húsnæði hefur hækkað svona mikið og núna í dag erum við á ákveðnu núllpunkti þar sem að vextir eru mjög háir og það borgar sér ekkert endilega að kaupa húsnæði til að leigja það út, þess að seljast þessar nýju íbúðir ekki. Það borgaði sér áður en að vextirnir voru svona háir en hvað gerist þegar vextirnir lækka? Hvað gerist þá? Er þá ekki bara aftur nýtt kapphlaup íbúðirnar að fara að græða aftur á leigjendum og hvað gerist þá? Hækkar þá ekki húsnæðisverð ennþá meira og getur það hækka meira? Það er búið að hækka tvöfalt á við laun frá aldamótum, getur það hækka þrefalt á við laun? Hver þröskuldurinn þannig? Ég held að við séum komin yfir hann. Þannig að við erum svolítið, manni finnst þessu lausnir hinna flokkana þarna raunverulega allra flokka nema þá sósíalistaflokksins og hugsanlega flokksfólksins séu eins og bara einhver svona að fresta mögulegu hruni, sko. Já, eins og ég segi, mögulegt hrunið ekki, það var allan ekkert alheimshrun út á íslenskum fasteignamarkaði, en einhverju tímamótið kemur, ég held að það sé komið núna vissu leyti, þegar við erum að sjá að það sé búið að byggja upp á 6 þéttingarreitum alveg rosastórar og flottar íbúðir, en það ekki að seljast. Það er markaðsbrestur og þessi markaðsbrestur tilkomin út af markaðsmisnótkun sem að gerðist þegar allir vildu sitt eigið leigufélag og keyptu íbúðir. Þetta var bara markaðsmisnótkun, ekkert annað. Eins og einhverju fara og keyptu allan matinn á Íslandi og sett hann og fara á hendur og síðan deilu honum út með 300% álagningu. Og þetta að gerast líka út á landinu náttúrulega. Það var ungir sósíalistar sem voru að lýsa því á Akureyri, hvað raunverulega misskipting ungs fólks hefði aukist ofboðslega á síðustu árum sko og röktu það til húsnæðis aðstæðumunar í húsnæðismálum. Ég lýsi svolítið svona sko, þú getur farið inn í miðborg Kaupmannahafnar eða Stokkólms eða eitthvað og sér dýra íbúð, alveg svo hérna. Það eru dýrar íbúðir í miðborginni, en ef þú setur pinna þar og tekur svona 50-100 kilometra frá, þá finnur íbúður, fullt af íbúðum á venjulegu verði, skilur þú veist, bara eins og í Danmörku, þá finnur þér bara stórt einbýlishús 40 kilometrum frá Kaupmannahöfn
á 20 milljónir, bara 6 herbyggi og bara sveita setur, ég sé þetta sjálfur fullt af þeim, en stingdu niður pinna og reykja allt Íslandsvæði og þú finnur aldrei á hvergi íbúð eðlilegu verði, hvergi, skilurðu, og það halda að þetta sé að því að þessi skortur og það það sem að þessi stjórnmálamenn afsaka sig alltaf með og það alveg rétt að það skortur en skorturinn, hann gefur tækifæri á að græða það hann sem gefur tækifæri á að halda eftir eignum, býða með byggjubeignir býða með seljaeignir og allt þetta En var það ekki líka þegar þú varst að spyrja út úr að vera að tala hennan skort á húsnæði og skort á lóðum og svoleiðis og allir voru sammála það þyrfti bara að sem sagt, taka fram verkfærin og byggingakranin og byggja meira það allir svona eiginlega sammála það Ég sammála því líka, en það má ekki bara selja þær íbúðu beint í hendur fjárfesta Nei, einmitt Það það sem þarf að passa af því ef þeir kaupa og setja leiguliðana í þær í staðinn skilurðu, þá bara versnar ástandið og það það sem ég hef ágjörð Það þýðir ekki bara að fara að byggja og síðan að spyrja sig hvernig kerfi við ætlum að hafa það verður bara ákveða fyrir hverju verið að byggja ákveða forsendum og hvernig og hverju eru fengnin til þess það ekki, alveg frá grunni En svo líka bara svona merkilegt ef ég má fara aðeins út fyrir efni núna en samt að tala húsnæðismál, erum við verið búin? Við höfum örstundan tíma, okay. Svo merkilegt hvernig grættir og neyð leigjenda á hinn ýmsa máta Ég var í gær að aðstoða unga konur sem að hafði viljað þinglýsa leigusamninginu sínum til þess að fá húsaleigubætur. Hún var búin að vera leið svolítið tíma en vildi þinglýsa og gerði þetta fyrir svolítið tíma. Þá sem sagt virkar það þannig að þú ferð inn í HMS og þeir taka ekki lengur við húsaleigusamningu á pappír. Þannig að þú verður að gera hann rafrænt. Og eini staður sem þú færð það frítt hjá Igloo, Igloo. Og HMS bendir fólki að fara sem að fara þangað og gera þetta þar nema hvað húsnæðismannvirkjastofnun nema hvað, að þegar þú gerir þetta þar þá bjóða þeir að sjá trygginguna fyrir þig líka og margt fólk gerir það leggur inn trygginguna sína en þeir taka ekki fram að þegar þú leggur tryggingunni inn á þeim þá áttu ekki rétt lengur að fá vextan á trygginguna sem í landslögum mjög skýrt skilur, ef þú ert að geyma 1 milljón í 3 ár en einhverju reikning þá það umtalsverðir vextir en þetta fyrirtæki með beintengingu við ríkisfyrirtæki sem að beinir þær til þeirra segir fólk ekki eins og frá því og þessi kona var að furða sig á því hún búin að vera með 800.000 krónur inn í það í langan tíma og fekk enga vexti og skildi ekki að hverju þannig verið að leika sér af neyð leigjanda eitt af menna því ég veit að renna út Þetta ólöglegt raun og veru en svo líka biðlistagjöldin það eitthvað sem ég er búin að átta mig upp á síkastið ef þú ert að sækja íbúð hjá Bjargi eða Blæ eða Öryrkjabandalaginu eða hvað sem það þá eru konum með ný gjöld á leigjendur í neyð sem biðlistagjald þannig að núna borgarleið ég veit að ég bara hlæðir í segja þetta það er svo bara fáránlegt sko og borga leigjendur kannski 3.000 kall á ári fyrir að mega bíða eftir að fá að komast í húsnæði. Takk fyrir. Mér finnst það bara fáránlegt sko. Og ég spurði akkurat eina manneskinu í þessu bítu en ef það eru 5 ár, ætlar þá bara að rukka 3.000 kall aðeim ári í 5 ár og kannski fá ekki eins og íbúð. Þetta þetta lúmska einmitt sem að tala komugjöldin og allt svona þegar að tala hægri flokkarnir segja við ætlum að lækka skatta en svo að náð tilbaka raunverulega það sem lækkaði náð tilbaka á þennan hátt. En rétt áður en við hættu getur þá sagt aftur þetta sem mér var svolítið upplýsandi leigubæturnar húsnæðisbæturnar að sagt að þessir hægri flokkarnir og líka raunverulega hvað ekki VG, Píratar og Samfylking líka eru að bjóða upp á einhvers konar þetta svona hálfgert ölmusu pæling sko hækka bætur og svo kemur það í hausinn á það kemur í hausinn á okkur þessari hækkun á bótum þetta bara ákveðin vitleysingangur þú ert ekki að skilja samhengi hlutanum þegar þú leggur svona til af því að við sáum þetta bara þegar bæturnar hækkuðu núna í samningunum og við rifumst leigjandsamningi mikið við verkalýðshreyfingunni út af þessu voru mjög ósátt við þessa samninga af því að það eina sem gert fyrir leigjendur var að hækka leigubætur og það virkaði fyrir Bjarg og virkaði fyrir félagsbústaða þessa sem voru með leigu sem var kostnaðarstýrð en það sem gerist á markaði var það að leigan hækkaði bara öllu valdi og það sem svo slæmt
slæmt við svona húsnæðisbótakerfi og eins og ég segi, ég fór út á alþjóðaþing Leigjendasamtakanna í fyrra og fólk bara hló þegar ég sagði hvernig það virkaði hérna, af því að, þú veist, spurði bara, hækkar ekki bara leigun leið og hækki bæturnar? Ég sagði bara jú, og það er það sem hefur alltaf gerst. Þannig að ef við skoðum hverjir að biðja hækkaðar húsaleigubætur, þá er raun og veru bara verkalýðshreyfingin, af því hún bara skilur þetta ekki greinilega, og forstjóra stóru leigufélagana, af því að það er eftirminnileg setning sem ég sagði daginn að þegar það stendur upp hérna forstjóri stórs leigufélags í aðdraganda húsaleigulagana nýju, var í starfshóp og stendur upp og segir, já, nú þarf sko að hækka húsaleigubætur af því að eignasafnið okkar hefur hækkað svo mikið í verði, við þurfum að hækka leigu. Þannig að biðja þetta ríkisstyrk og 9,6 milljarðar á hverju ári, það var 9,6 milljarðar í fyrra til ríkasta fólk landsins bara fyrir að leiða okkur að leiga hjá þeim, að því við erum að leiga allt á dýru verðum sem að veldu því að allt verður miklu dýrara. Það er svona bara fáránlegur leikur einhver. Það er 9,6 milljarðar og þetta finnst okkur ofboðsleg sóun og almannafé og aldrei ganga að setja bætur inn á óverðstýrða grunnþörf mannsins sem að húsaleiga og húsnæði er. Þú veist, það er ekki eins og fólk hafa eitthvað val. Þannig að við höfum lagt til, kannski fara þessi vera mjög fljótt, við höfum lagt til að sem við köllum viðmunarverð leigu. Hún tekur á nokkrum hlutum, hún tekur á því að leigjendur eru skatlaðir aukalega fyrir bara að leigja eign, 11 til 22% skattur sem er alltaf inn í leiguverð, alveg svo virðisaukinni inn í veð og brauði. Leigja út eign. Já, fyrirgefðu. Og við viljum líka, kerfið tekur líka á því að í dag, þegar segjum svo núna að vextir eftir ár verði vextir komnir niður helming og gjöldin það sem fólk er að borga láninu sínum búið að lækka stórkostlega. Af því það sem hefur gerst núna er að ef þú ert með leigusamning og leigjanda og það hækkuðu vextinir, þá ferðum við það til leigjanda sem hann borgar það. Hann hækkar leigan. Hjá mér hækkaði leigan úr 220 í 295 á ári og 2 mánuði út af þessum hækkunum. Ok, síðan lækka vextinir. Leigan lækkar ekki. Hún gerir það ekki, það er alveg ljóst, við sjáum það áður. Sem þýðir að það er þessi ríkisstyrkur alltaf að fara inn í þetta fólk, skilur við. Við hönnum kerfið með það að snúa við að bæturnar færi til eigandana ef að lánakostnaðurinn væri há. Þannig að enginn á að tapa á því að leigja út íbúð, enginn á að græða óhóflega á því. Og spara ríkinu, kannski það byrja helming, eða 60-70% af þessum 9,6 milljörðum á hverju ári og nota því að byggja upp húsnæði í staðinn og setja bara á svona eðlilegan, að þetta líka snýst ungt fólk á Íslandi fyrir mér. Ef þú ert ungur og ert að safna þig fyrir íbúð, þá ferð að vinna meira. Þú ert að reyna að ná í meiri peninga og leggur allt á þig og það á að vera svolítið þetta sem er endgóli, að þú átt að geta skiptir íbúð og leggur þig fram. Nema hvað, ef þú átt rétt á húsaleigubótum, þá hverfur sá rétturinn leið og ferð að safna. Og það gerir allt svo miklu erfiðara. Við viljum það í burtu líka. Að því við erum að festa fólk á leigumarkaði. Ok, þetta er bara, ég held að þetta sé nú alveg að skýrast sko og jáfnvel að vonandi að þeir sem að koma út úr þessu kosningum bara gera eitthvað dálítið sem að skipti máli til að við lendum ekki í einhverju hruni, öðru hruni eða áframhaldandi hruni en ef að fara aðeins yfir þetta bara Yngvi Ómar Sighvatsson, starfandi formaður Leigjendasamtakanna. Takk fyrir að koma og deila með okkur sem sagt niðurstöðum könnunar ykkar á afstöðu flokkana. Og hugmynda þeirra lausnir í húsnæðiskrísunni. Í 8. og neðsta sætinu falleinkunn var Sjálfstæðisflokkur, næst neðsta sæti Miðflokkur, síðan Framsókn og Viðreisn, þannig að svona hægri flokkarnir svokölluðu eru þá í neðstu sætunum, síðan koma Vinstri græn, Píratar, Samfylking, Flokkur fólksins í öðru sæti og í fyrsta sæti Sósíalistaflokkur Íslands, þannig að Sósíalistaflokkurinn er þá sem sagt vinningshafi í þessari könnun. Klárlega. Og kæra þakkir fyrir að koma og hlustendum og áhorfendum þakka ég kærlega fyrir að fara í gegnum húsnæðis umræðuna með okkur og við bendum á önnur spjöll sem við höfum átt einmitt við Yngvi kom og var með okkur í spjalli við frambjóðendur. Þakka Laufey Líndal fyrir að senda okkur út til ykkar og bið ykkur að fara ekki langt til við höldum áfram að ræða málin við rauðaborðið. Takk. Hér er verið að byggja og hvað er verið að byggja? Rándýrar íbúðir upp á 100 til 200 milljónir króna. Hér er ekki verið að byggja fyrir venjulegt fólk.
Sósíalistaflokkurinn eini flokkurinn sem ætlar að breyta því. Breytum Alþingi, kjósum Sósíalistaflokkinn, XJ. Sósíalistaflokkurinn vill að húsnæðiskerfið verði afmarkasvætt. Meira stefnuna inn á xj.is. Gerist áskrifundur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Komið sæl og verið velkomin að Rauða borðinu aftur. Ég heiti Oddný Eir og til mín komin góður gestur á línuna. Það ungur sósíalisti fyrir austan. Það Saga Unnsteinsdóttir, listahöfundur sem skipar 3. sætið á lista sósíalista í norðausturkjördæmi. Heyrir í mér? Já, ég heyri ennþá í þér. Já, takk fyrir að koma í smá spjall, svona rétt fyrir kosningar. Ég vona að verði ekki frestað fyrir austan kosningunum. En hvernig þú svona hvernig þér búin að líða í þessari kosningabaráttu? Þetta ekki fyrsta skipti sem þú stendur í kosningabaráttu? Jú, þetta það og þetta svolítið svona einsdæmi, þannig ég ekki að líka þessu við mikið og ég hef verið í flokknum svona síðan 2019 eða þá svona samkvæmt heimabókarum mínum ef ég verið að greiða inn í hann síðan 2019 en ég hef ekki verið stór hluti af ég hef svo sannlega ekki verið í framboði og bjóst ekki við því. Ég var bara, þá hringdi mig og ég beðið að vera á lista og svo var það bara númer 3 þannig að ég tók bara þá ábyrgð og ég var bara að reyna að vera eitthvað hjálpleg en kannski það því ég hafi verið svona lengi í flokknum eða eitthvað þannig. En mér finnst það bara að vera mjög mikil skóli og þá kannski mitt sem svona eitthvað sem ný í þessu og þá þetta bara mæli ég með þessu ef það annað ungt fólk sem hefur áhuga á pólitík bara til að fara í svona svolítið hraðnám í bara alls konar hlutum bara mér finnst það vera mjög gefandi og líka frábært bara að kynna betur félagunum mínum í flokknum og svoleiðis. Já, þú skrifaði nú hérna grein í blöðunum daginn frið og svona eiginlega hvatningu til fólks og flokka að taka afdráttarlausa afstöðu með Palestínu og fordæma þjóðarmorð. Friðar umræðan búin að vera svona þitt aðal kosningamál eða hvaða kosninga svona slægi hefur þú tekið? Já, þegar ég var svona spurð út í þetta svona þegar voru að spyrja út í hvort ég myndi skrifa grein sem að ég gerði bara því ég svona bara, já, ok, ég skal gera það. Þá held ég að já, svona friðamál og að vera svona heimsveldasinni eða anti-imperialist eins og heitir á ensku, ég að læra svona íslenskuna yfir öll þessu hugtök, hafi verið mjög mikið það sem að dró mig til vinstri og hafi verið mjög mikil skóli fyrir mig og bara þegar ég að mynda mínar bara pólitísku skoðanir þegar ég var yngri og hefur svona þá þetta ákvæðið svona eins og ég segi í greininni þá þetta ákvæðið svona grunnprinsip það að vera friðasinnar og tala á móti stríði og fjöldamorði, þjóðamorði að þá þetta eitthvað sem að mér líður eins og oft segja umræðinni að þú veist að allt óraunhæft og allt einhvern veginn of flókið fyrir almenning að skilja en ég skrifaði þetta þessa grein af því að þetta svona eitthvað sem ég held að tali til okkar flestra og ég get svo sannlega ímyndað mér yngri útgáfa mér sem var kannski ekki það mikið inn í pólitík en þetta eitthvað sem hefur alltaf verið sama og mér líður eins og öllum sé sama ef þú spyrir fólk að það á móti þjóðarmorði, það á móti nýlendustefnu, það á móti stríðsrekstri og viðvarandi stríði og skilur að þetta ekki grundvöllur fyrir betri framtíð eða já. Finnst þér fólk vera sammála? Ég kannski segja líka náttúrulega, fyrir ekki. Nei, finnst þér fólk vera sammála þetta svona prinsip þarna fyrir austan svona? Það mér það sem ég ætlaði í næst. Ég held að þetta sé frekar einmitt svona bara, já, að fólk hér og allstaðar bara þetta land og heiminn að ef þú spyrð það þá það á móti já, stríði og þjóðamorði. Ég ætlaði mitt áðan, ég ætlaði eitthvað að halda áfram að náttúrulega sem manneskja fyrir austan þá eru alls konar hlutir eins og samgöngur og
og bara hlutir í stefnu flokksins sem að ég er 100% sammála og ég líka vinn með því að vera listahöfundur, þá er ég líka að vinna á sjúkrahúsinu og Neskaupstað, þannig að ég er mjög sammála því að það er fjársvelt og svoleiðis, en mér finnst Þorsteinn koma rosa sterkur inn á hlutin eins og samgönguna og hann er náttúrulega alveg frábær með bara sína málaflokka og veit svo mikið, þannig að ég held að með þessa, já, nú er ég kannski búin að missa þráðin, en þegar ég kem hérna frá, ég flutti frekar nýlega á Stöðvarfjörð frá Eskifirði þar sem ég bjó fyrir það og það sem ég sá strax kom auga á var Palestínufáninn í hérna gluggunum. Ég held að þó þetta sé kannski ekki til umræðu að mér líður kannski eins og í miðlum þá sé fólki raðað upp eins og einhvern veginn venjulegt fólk eða bara sé alveg sama eða hugsi ekki þetta eða þori ekki taka afstöðu, en ég held að þetta sé eitthvað sem að fólk er að hugsa og ég hef verið mjög það gengir vel hjá mér að gefa sést ekki alveg Palestínunælurnar okkar, að ég hef gefið mest af þeim þegar ég hef verið úti að reyna að tala við fólk og viðbörnum þannig að Nú sagðu þeir á flokksfélagar þínar eða á sama lista á Akureyri Ari og Elvar, þeir voru að tala um að þeim þætti eiginlega bara í umræðinu núna þegar þeir voru að tala við fólk fyrir kosningarnar þá finnst fólki eiginlega bara sósíalismi mitt vera frekar eðlilegur þegar út í umræðuna væri komið sko, þegar fólk væri búið að komast yfir það eitthvað pæli í orðinu sósíalismi og svona, þá væri þetta bara einhvern veginn svona þættu fólki að bara svona skynsamlegasti kosturinn eiginlega, verður þú vörfið svona frekar eins og jákvæðni meðbyr með sósíalisma sko í umræðu þinni núna? Já, ég myndi segja það. Ég held að það að vera á vinstrinu og þá kannski líka því tímur myndlistinu þá getur maður svolítið ekki einangra sig en maður getur fengið einhvern veginn ranga ímynda því að bara einhvern veginn fólk eins og ég í listinni hafi þessa pólitík eða að maður, ef eitthvað er þá þarf maður að ímynda sér að fólk sé ekki eins mikið á blað sem maður er og maður heldur að það verði meira mótlæti eða það, en ég held að fólk taki vel í þetta og ég held að fólk líka bara er tilbúið að hlusta og líka bara tilbúið fyrir breytingar og það bregst vel við að heyra í okkur bara, eða í minni reynslu með félögum mínum þá finnst mér það bara að fólk að umræðan kannski í svona meginströmmnum að fær maður svona flatari ímynd af fólki og hvað það er tilbúið að heyra. En er ekki svona byggðastefnan einmitt hjá sósíalistum og þetta svona bara að koma sterkt fram með þetta með kvótan að afnema hann og raunverulega byggja upp svona miklu markvissari byggðastefnu á forsendum almennings og ekki láta bara einhvern veginn stór fyrirtækin sölsa allt undir sig og vasslindir og náttúruauðlindir og bara mannauðin og allt svo leið sko. Er þetta ekki eitthvað sem að fær hljómgrein á Austfjörðum eftir ýmsar hremmingar sem Austfjörðingar hafa lent í eða hvað? Já, ég myndi fara að sammála því. Ég heldur mitt að ég var að ræða þetta bara daginn að vísu við aðkomufólk sem það hafi verið í 20 ár þá aðkomufólk og líka, samt stöðfyrringar líka en að ræða þú veist, eins og til dæmis bara fiskeldi sem ég held að fara ekki vel í stöðfyrringa, það er ekki fiskeldi hér og þeir held ég bara bæjarbúar ekki fyrir þetta og þá er það að þessum lýðræðslegu forsendum og fólk veit að þú veist að fólk skilur á hverju svona þú veist að það er ekki rétt að þetta sé að fara bara til einhverja einkaaðila, þetta er að fara til erlenda einkaaðila, að þetta er ekki að skila neina til okkar, skilur það. Já, eða ef ég svaraði spurningunni, en þá held ég að það sé mjög satt að fólk finnur það vel bara svona innra með sér að þessar auðlindir eru okkur og ætti að vera að skila einhverju til okkar og til framtíðanar líka, ekki bara peningur í minn vasa, heldur svona, þú veist, allan að, ég finn fyrir því allan að mitt, víst þú sagðir þessi stórfyrirtæki og þessi einkaaðilar að ég held að fólk sé ekki, já, fólk er bara mjög skeptískt á þannig sá stefnu bara.
En finnst þér svona núna eftir þess að nú bara kosningabaráttunum bráðum að ljúka og finnst þér hafa verið svona nógu mikill gaumur gefin sko landsbyggðinni og til og með þínu svæði og finnst þér hafa verið nóg svona kallað á þig til að taka þátt í samræðum og svona eða kom þér óvart hvað var kannski bara einhæf umræðan eða hvernig það búið að koma þér fyrir sjónir svona? Ég held að innan flokksins að þá erum við búin að vera miklu meiri sókn á landsbyggðinni og allavega hér fyrir austana því að það er það sem ég þannig að það er það sem ég er að upplifa svona dagi til dags er að við erum að reyna að skipuleggja fundi, við erum að reyna að fara í byggðirnar, við erum að reyna að koma eins mörgum stöðum og við getum að því að við erum meðvituð fyrir því ekki bara því við búum á landsbyggðinni heldur líka sem fólk í flokknum að þetta er búið að vera mjög borgarmiðað og það er einmitt búið mitt eins og að tala hvað þetta er ótrúlega mikið skóli fyrir mig sem er að koma í þetta alveg ný og kannski einmitt ekki og er bara svona, var bara tilbúin að gera þetta víst ég var beðin það að þá er landsbyggðin svolítið svona verður eftir og ég held að kjósendur hjá landsbyggðinni vilja bara ná einhverjum inn til að tala fyrir sig að stundum þá geti það farið milli flokka og svoleiðis að því að þau vilja eitthvað sem er einmitt líka að tala fyrir þetta bara fyrir það sem er nærðum í nærumhverfinu þeirra og þess vegna held ég einmitt að vera alltaf minnast á hann Þorstein en að hann er einmitt mjög sterkur á að minnast á samgöngu vandamálin hér og ég er mjög upplifað það hér mjög mikið að það hefur áhrif á mitt daglega líf og það þarf að bæta, þetta er ekki bara göngin og brýrnar eins og Þorsteinn minnist á heldur bara það er ýmislegt sem sem að væri hægt að bæta á landsbyggðinni og engin ástæða til að það sé ekki gert af því að ég held að þetta hangir allt saman sem að ég kannski það sem ég myndi segja líka með þessa friðarsinna dæmi að það sé svona megin mál, ég held að megin mál mín séu náttúrulega bara þau sömu og þau mál sem að snerta mig mest sem manneskja sem býr á þessu svæði þá eru það eru samgöngur og það er manneskja sem vinnur á heilbrigðisstofnun og svo framvegis en ég skrifaði hérna friðarsinnagreinina af því að mér datt í hug það gæti verið eitthvað sem ég kem inn á því að mér finnst bara hann Ari og líka Þorsteinn vera svo rosa sterkir á að tala inn á mál sem eru alveg sérstök sveitafélaginu en ég vildi samt tala til hérna friðarsinna á Austurlandi líka og að því að ég lít svo á að þetta sé allt þetta tengist allt þetta samgöngur, atvinnan vistkerfið, stríðsrekstur að ég er svo að það er en það er ekki að taka þau allir í einu alltaf Þetta er góður punktur einmitt bæði að það þarf náttúrulega einmitt bæði að tala til að tala þessi svona sérstöku staðbundnu málefni en líka ekki gleyma því að hvert svæði er í tengslu við landið og við umheiminn þannig að það er auðvitað þeir eru þá mjög gott teymi enda samkvæmt könnunum þá voru þið sko mun stærri en sjálfstæðisflokkurinn í þarna könnunum daginn þannig að ef að fer sem horfir þá gætu þið nú bara trommaðinn á þín kannski Já, það er fólk í fjölskyldunni minni búin að vera pota í mig að það gæti gerst en ég er það svo sannlega mjög ánægð mitt ef við náum Þorsteini inn að við erum svona sem svona nýr flokkur og lítill flokkur þá held ég að við séum með svona við erum með háar væntingar en það væri náttúrulega algjört brjálæði að vera komin inn á þing sko, ég bjóst ekki við því, ég bjóst ekki við neinu þessu, ég er bara svona reyna að hjálpa til og leita til þeirra sem hafa verið virkari og sérstaklega þeir sem eru eldri og reyndar yngri hann er yngri en ég en já, þetta er bara ég hef rosa mikla trú á þeim sko og ég hef rosa mikla trú á Þorsteini sem svona okkar oddvita að ég held að fólk hér bara sjáu og treysti á hann af því að hann er bara Já, ég held nú bara fólk treysti líka bara ykkur sko alveg líka þér og þeir eru glæsilegi fulltrúar ég að þetta nú gegnum Skype þá kannski höfum við ekki lengra í bili en ef þú þarf nú að fara að koma ofta til borgarinn þá er eins gott að samgöngurnar verið góðar og þá kannski lítur við hjá okkur á samstöðinni í spjall
annars líka ágætt að notast við símalínurnar en ég bara óska ykkur góðs gengis á lokasprettinum því allir væntanlega vera bara tala máli sósíalismans alveg fram á bara loka augnablik, ekki? Jú, algjörlega og ég myndi bara íta á alla bara áhorfendur og hlustendur af yngra fólki að taka þátt í flokkstarfsminni af því að ég held að þetta sé rosa góður skóli og ef eitthvað þá hefur þetta bara sýnt mér að ég vilja taka ennþá meiri þátt í áframhaldinu af því að það bara hver manneskja hefur upp á svo mikið að bjóða þegar okkur gefið tækifæri til að taka þátt þá held ég að fólk bara það rís upp og það tekur ábyrgðina og okkur svo sannarlega bara við viljum hafa ykkur og allir hafa bara ólíka hluti til að gefa þannig að Takk fyrir. Saga Unnsteinsdóttir, listahöfundur og í þriðasæti á lista sósíalista í norðaustur kjördæmi. Kæra þakkir og gangi ykkur vel á lokaspretti og verð þá ekki lokasprettur heldur bara byrjun að stóru ævintýri vonandi á Íslandi. Takk og heyrum seinna. Já, ég kom að þessum leiðis. Takk að þið. Ég heiti Sanna Magdalena Merstudóttir. Ég ólst upp við fátækt og óréttlæti samfélagsins. Ég vil fara á Alþingi til að vinna gegn óréttlætinu svo ekkert barn þurfi nokkuð tíman að alast upp við skort. Breytum Alþingi, kjósum Sósíalistaflokkin, XJ. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið í sæl og blessuð. Dagur heimspekinnar var í síðustu viku. Sumir segja að við hugsum ekki nóg um heimspeki og við bara hugsum ekki nóg og til þess að ræða mikilvægi heimspekinnar hef ég fengið mjög góðan gest, konu sem stórt nafn á alþjóðavísu, ef til vill jafnvel bara þekktari út í heimi heldur en hér innanlands. Hún heitir Sigríður Þorgeirsdóttir. Vertu velkomin, Sigríður. Ó, takk. Hvers vegna dagur heimspeki? Það örugglega margar ástæður fyrir því, en ég held að heimspeki sé eitthvað sem við gætum öll átt sameiginlegt. Já. Af því að ég held að hún einhver leið til að hugsa og tala saman sem eitthvað kemur við eitthvað í okkur sem einhver mennska, eitthvað mannlegt. Já. Og ef við náum að tala saman á heimspekilegum nótum, þá erum við að tala saman einhvern veginn eins og manneskja við mannesku. Já. Og sumir eða mörg gera sér þá hugmyndum heimspeki að hún sé bara eitthvað ógulega fræðilegt og háfleygt. En ég held að flest höfum við einhverja heimspekilega æði í okkur og hugsum stóra hluti, líf og dauða á einhvern hátt. Já. Og ég einmitt að hef verið að rannsaka undanfarin 10 ár einhverja svona hugsun. Já. Og hún frekar venjuleg. Já. Og hún eitthvað sem kemur djúpt upp úr okkur öllum. Já. Þú nefndir mennskuna. Hún búin að vera svolítið tísku orð þegar við tekið eftir núna í aðdraganda kosningana. Það eru mjög margir sem að tala að leita rótana, þurfum að fara í mennskuna. Það eins og fólki finnist að svona umhverfið síðustu ár sé kannski búið að vera svolítið kaldranalegt og að vissuleiti einhverju leiti andstæða mennskunar. Við höfum tröllatrú á tæknilausnum, vélvæðingu, nú það gervigreindin. Berst mennskan og heimspekin í bökkum bara nú á tím? Þetta, sko, að við skulum spyrjum þetta bendi líka til þess að við séum í einhverjum tengslum við þetta eða einhvern veginn að langa tengjast við þetta.
eins og svo oft frjóa tíma að þá einhverju mótsagnir, einhverja þversagnir. Já. Okkur finnst heimurinn vera einhvern veginn ómennskur eða lítt mannlegur en við þráum eitthvað mannlegt. Og við höfum í þessum nútíma þróuðum samfélögum, þá höfum við þróað mjög marga svona mannlega þætti. Velferðarkerfi, hugmyndir réttlæti, mannréttindi. Leið höfum við verið ofboðslega mikil tækni, hyggja, mikil svona ásókn líka í jarðnesgæði og velmegun. Allt skynjanlegt. En það eins og að við höfum kannski líka vanrækt eitthvað eða mist eitthvað annað í leiðinni. Og ég held að það sem við þráum mest af öllu einhver tengsl. Einmitt. Að bara að við heyrumst, að við sjáumst, að við heyrum hvort annað og sjáum hvort annað. Og líka bara að nema staðar og skynja hvar við erum og finna til sjálfrar okkar og leið einhvern veginn að losna við okkur sjálf. Að því við lifum á dálítið svona tímum þar sem að einstaklingurinn skiptir miklu máli og það gott að blessa. En það óttalega byrða alltaf að vera þetta ég að því að við lifum líka í þessu samkeppnissamfélagi og það ákveðin þreyta í því. Og kannski þetta ákall eftir meiri mennsku að hún ákall eftir tengslum. Hún ákall líka eftir samskiptum sem eru þannig að þau ekki bara einhver samanburður eða eitthvað kapp að hafa rétt fyrir sér, heldur sem heimspekilegt líka að við höfum samskipti þar sem við getum reynt að skilja hvort annað og verða skilin af því að það það sem við þráum. Einmitt. Ég tengi við það að í tengslunum finnst mér ég persónulega helst skynja tilgang lífsins. Á sama tíma og einstaklingshyggjan hefur ráðið ríkjum og orðið vaxandi, byrjar kannski svolítið með thatcherismannum, Reagan, þeim, nýfrjálshyggjunni og hvernig við færumst úr því að trúa á sameiginlegar lausnir yfir í alltaf meir og meiri áherslu á einstaklingin. Sem tengsla rofið sem að varði COVID, það náttúrulega ennþá kannski, við erum kannski ekki alveg búin að bíta úr nálunni með það, en það óbúslega margt ólíkt með því til dæmis að vera barn í dag eins og að vera barn þegar ég ólst upp og við vorum alltaf í stórum krakkahópum. En við gátum líka, við höfðum aðgengi hvort að öðru án þess að þurfa að fá leyfi hjá foreldrunum. Það voru vissulega, hafa margs konar ógn, hafa margs konar háski, stundum urðu slys vegna eftirlitsleysis og alls þess, en það urðu líka óbúslega mörg ævintýri, félagsleg undur sem að maður býr að og maður hefur svona stundum smá áhyggjur af því að einstaklingshyggjan og ákveðin ofverndun sem oft fylgir henni, hún sé aðeins að setja okkur út af sporinu. Þetta nú bara vangaveltur sem að mér langar að henda fram og svo sem ekkert sérstaklega að biðja þig að bregðast við því. En eitthvað sem að bendir til þess, ef það eitthvað til í því sem ég að segja, að við ætlum núna að leita út úr einstaklingshyggjunni og meira yfir í kollektífa hugsun og kollektífa lausnir. Það eitthvað sem heimspekin að fást við þessa dagana, hvort einstaklingshyggjan á undanhaldi? Nú vil ég alls ekki gera lítið úr einstaklingshyggjuna því að hvert einasta okkar óendanlega dýrmætt. Hver einasta manneski hefur einstakt sjónarhorn á heiminn. Það enginn sem situr á sama stað eða stendur á sama stað með sömu sögu og sömu bakgrunn. Eða sama bakgrunn. Ég held að við séum kannski bara höfum verið með svolítið skerta einstaklingshyggju. Að við höfum í rauninni ekki verið að kannski að taka einstaklingin eins alvarlega og við gætum gert. Þannig að hugtakið sé ekki neikvætt en við getum frekar deilt útfærsluna. Já, að kannski höfum við ekki verið að sjá
okkur öll í þeim fjölbreytileika sem við erum. Að því að í þessu samkeppnissamfélagi að þá erum við svo mikið að setja fólk í hólf og box. Já. Og horfa á hvert annað út frá einhverjum ytri stöðlum og skilyrðum. Já, einmitt. Og að því að við byrjum að tala mennskuna og sjá kannski ekki mennskuna hvert í öðru. Og þú talar líka það sem hefur verið að gerast núna bara á þessum tímum, þetta ákall eftir mennsku, að við erum líka að tala tíma það sem að einsemd orðin svona eins og einhvers konar faraldur. Já, hún mesta ógn, segir Evrópusambandið, sko líðan ungmenna, þetta stærsta vandamál samtímans, segir Evrópusambandið. Einmannaleiki og vanlíðan ungra Evrópubúa. Já. Það segir mikið. Það segir hann sem mikið. Og við verðum að taka það alvarlega. Er það ekki? Jú. Og ég held að þetta sé allt ákall að einhvern veginn að huga að því hvar við stöndum. Já. Að því við erum búin að vera, eins og þú segir, þú veist, búin að lifa öld, 20. öldin sem er búin að vera rosaleg öld og ofboðslegar tækniframfarir og ofboðsleg hröðun. Við erum komin langt fram úr okkur á þann hátt. Já, og svo koma samfélagsmiðlarnir ofan á það. Já, mikið rætt það núna líka, bara að fara jafnvel að banna samfélagsmiðla fyrir börn undir 16 ára aldri. Í Ástralíu þá eru þau bara að reyna það. Já, og þetta eru náttúrulega svona nýjar pælingar með þetta og ég held að það sé mjög erfitt að gera eitthvað slíkt að banna þetta, en við þurfum einhvern veginn að verða miklu meðvitaðri. Þetta er svona umræðan þetta, samfélagsmiðlan svolítið orðin eins og umræðan reykingar. Að þetta sé eitthvað sko sem sé bara verða að vera í hófi. Og þetta sé að taka einhvern veginn ómikinn tíma frá okkur og þetta breytir heilanum á okkur. Og við þurfum að vera varkárari. Auk þess sem samræðan á þessum samfélagsmiðlum, ef maður bara hugsa fullorðið fólk, ekkit endilega kannski oft skemmtileg og mannbætandi. En sko, þú sagðir í pistli sem ég las að heimspekin hún hefur samfélagslegt, menningarlegt, vísindalegt og persónulegt gildi. Efnishyggjan sem þú nefndir líka áðan, það hefur ekkert verið í tísku að sko hugvísindi bara þótt heimspekin sé svona breytt svið eins og þú segir þarna hafa ekki bara hugvísindi átt undir högg að sækja? Hugvísindi? Já. Það nú bara tölfræðilega sko rétt að það hefur orðið fækkun í hugvísindum núna undan farna áratugi víðum heim og líka vegna þess sko það hefur líka verið skorið niður af því að kannski ekki verið nógu ábatasamar greinar eða eitthvað þess áttar. Til dæmis kennsla í fornmálum hefur átt mjög undir högg að sækja. Til dæmis það er ekki lengur kennd latína og forngríska sem var bara svona hluti af háskólum. Jú, það ekki synd? Þetta er svolítið sorglegt alls. Hefði ekki verið gott að hafa þetta áfram í þessum gömlu menntaskólum, MR og MA og þetta kannski ennþá í MR? Jú, ég veit, já, þetta bara, nú bara hægt að mennta, nú ekki lengur, við ekki hægt lengur að mentast í þessu. Nei, ég veit. Og af því þetta náttúrulega alveg dýra að svona vöggu okkar menningar. Akkurat. Og sögunni. Bara þetta. Og í sjálfu sér að þá kannski skiptir ekki öllu máli hvað maður lærir. Það er bara hvað maður lærir við það að læra. Já, ég veit. Að öll menntun getur verið gagnleg. Já. Og auðvitað synd að þetta farið og ég get haldið upp mikilli varnaræðu haldið mikla varnaræðu fyrir hugvísindi af því að mér finnst þau skipta miklu máli í menningunni. Það finnst mér líka. En við höfum lifað núna tíma þar sem að svona verðmæti sem virðast sko ekki fallin í einhverja reikniflokka og verða ekki metin í einhverjum peningum að þau hafa átt undir högg að sækja. Já.
En ég sé það bara líka á mínum nemendum og það eru líka bara tölur til það að fólk sem menntast í hugvísindum að þeim gengur ágætlega launalega og starfslega. Já. Að því að menntun náttúrulega sama hvaða fag það að hún yfirleitt góð að því hún svona agar hugsunina, auðgar andan og hugvísindi ekki síst. Skapar gagnrýnan huga en líka gefandi, svona býr til tækifæri til gjafa ekki síður. En sko við þetta rauða borð hefur oft verið umræðan það alltaf að í grunnskólunum hafi áherslu á dygðir vikið. Það sé lítið rými fyrir það í námskrá grunnskóla að tala dygðir. Eitt af því sem ég miklar áhyggjur af að samkvæmt PISA þá mælist samhygð minni hjá íslensku börnum heldur en jafnöldrum þeirra í nágrannalöndunum. Þetta finnst mér mikið áhyggjuefni. Þarna eru börnin að einhvers konar framlenging á foreldrum þeirra. Þau eru hljóta að bera einhverju leyti merki heimilanna sem þau koma frá og veistu yfir höfuð hvort hún rétt þessi staðhæfing sem oft varpað fram hér meðal annars við þetta rauða borða að það sé ekki lengur nein kennsla eða áhersla á dygðir í grunnskólakerfinu? Og ég held að dygðir lærist með tilfinningalæsi. Og ef við ætlum að tala dygðir þá verðum við að byrja miklu fyrr að tala hvernig börnum kennt að umgangast eigin tilfinninga. Börn eru tilfinningaverur. Já. Og þau gráta, þau hlæja og við þurfum að hjálpa þeim að tjá tilfinningar. Og ég held að okkar kynslóð, hún hafi farið svolítið varhluta af því. Já. Og við erum búin að læra mjög mikið á undanförnum áratugum svona læsi. Að því leið þú lærir að tengja við eigin tilfinningar, að setja kannski nafn á einhverja tilfinningu eða kennd sem þú ert með, þá ert að læra að lesa tilfinningar. Og þá leið samkennir þú sjálfum þér. Og þar byrjar samkenndin. Að þú finnir til í sjálfrið þér. Finnir til með sjálfur þér. Já, þarna einhver tilfinning. Ég eitthvað smá hrygg. Já, þetta hryggð. Já, og það þarf að hjálpa börnum að vera með tilfinningu, ekki bara sussa á hana. Já. Heldur leyfa tilfinninguna að vera. Því ef þú leyfir einhver að vera, að þá getur það líka breyst. Já. Að því að við erum þekkingaverur sem erum skynverur og tilfinningaverur. Já. Og vitsmunirnir þetta allt samspil. Já. Þannig ef við lærum að samkenna okkur með einhverjum kendum, að þá erum við komin líka með auðugra innra líf til þess að geta samkennt með öðrum. Skiljið rétt að þér finnist þá sem þetta sé meira verkefni heimilanna en menntastofnanna eins og grunnskólana? Mér finnst þetta bara verkefni allra. Og Valgerður Ólafsdóttir, konans Kára Stefánssonar, hún skrifaði bók fyrir leikskólabörn sem ég held að heiti Saga tilfinninga. Ég bara greip hann daginn að því nú á ég lítið barnabarn, eða 2 lítið barnabarn og greip þess að bókasafni daginn og hún hafði verið að kynna sér þetta í sínum fræðum í sálfræði í Chicago, að hvernig við kennum börnum tilfinningalæsi. Og ég held að þetta sé byrjun á því að geta að dygðir að þær eru ætla ég að standa með sjálfur mér. Sem forsenda fyrir því að standa með öðrum eða verið hrekja einhvern annan á skólalóðinni, get ég fundið til með honum, get ég staðið með honum. Já. Og get ég sett mig í spor hans. Já. Þannig að þú veist að þá ertu komin með jarðveg fyrir eitthvað eins og dygðir. Já. Talandi konu sem stendur með sjálfri sér, þú hlýtur nú að hafa þurft að brjóta ansi marga brimskafla með því að í rauninni ryðja braut sem kona og heimspekingur hér á landi og ég sagði áðan í kynningunni að þú væri sumpart þekktari af störfum þínum utan landsteininu hér vegna
náttúrulega feminískrar nálgunarðinnar vegna þess sennilega að það þótti nú ekki sjálfsagt fyrir nokkrum áratugum að kona myndi taka doktorsgráðu í heimspeki og konur myndu ryðja sér til rúms og skrifa konur og nálgast allt með öðru sjónarhorni til Aristótelesar og annað sem ég hef lesið um þig. Hvernig, hvar fékkst þú styrk til þess að standa nægilega mikið með sjálfreiðir til þess að... Námslán. Já, efnislega þá skiptir námslánin alveg gríðalegu máli. Já, ég bara fór til erlendis og fór mjög snemma erlendis, bara 20. Mér langaði ekki að fara í Heimspekiháskólanum, það voru bara gaurar þar sem höfðu verið með mér í menntaskóla og þeir voru annarkvort kommar eða einhverju svona frjálshyggjumenn og það var ekki mín leiðin í heimspeki. Þannig að ég þurfti að fara í burtu og vera annar staðar og finna sjálfa mig í þessu og finna mér eigin farvegi í heimspekinni. Og ég hef verið að því allar götur. Og það var bara í rauninni að fávisku, ég fór út í heimspeki fávisku á þann hátt að mér langaði að fara bara á einhvern stað þar sem ég gæti bara hugsa sjálf. Og það hefur alltaf vakað fyrir mér og leið kom inn í heimspeki sem var á þeim tíma 1980 ofsalega karlhverf út allan heim. Og ég lærði í Bandaríkjunum svo seinna í Þýskalandi og það var litið svo að konur hefði ekki verið heimspekingar og rannsóknir síðust áratug hafa svo sannarlega sýnt fram á að það hafa konur verið ævanlega að stunda heimspeki og það er búið að grafa upp mjög mikið af verkum eftir hvern heimspekinga. Svo var heimspekin mjög svona lituð af þessari vísind- og tæknihyggju 20. aldar. Þannig að það átti bara að vera að greina hugtök og ógulega svona samkeppni að hafa rétt fyrir sér og mesta rósi var einhvern veginn að kveða hinn í kútin og eitthvað svona og mér fannst þetta ekki vera mín leiðin í heimspekina heldur. Þannig að ég ánetjaði snemma svona heimspeki þess að hugsa mannin heildstæðara sem huga og sál og líkama og líka bara finna svona manneskinn sem ég stað í heimspekinni. Þannig að ég upplifiði bara svona á vissan hátt jaðarstöðu og ég hef alltaf litið svo á jaðarstaðir þekkingafræðilegt forskot. Þannig að mér hefur alltaf fundist það bara frábært að fá að vera bara, svolítið öðrísi og það var svo sannarlega og svo ég tók doktorspróf í Þýskalandi og svo kenndi ég í 5 ár og það var milli 92 og 97 þá kendi ég við háskólinni í Rostock sem var í gamla Austur-Þýskalandi. Ég var að kenna nemendum sem hefðu alist upp í sósíalismanum og það var svona sérstök reynsla að vera þarna eftir hrun múrsins og eftir það kom ég til Íslands og kendi og ég fyrsta konan sem fær stöðu í heimspeki. Já, fyrsta konan. Já, og það var vissan hátt einmannlegt að því ég kom með nýjar áherslur. Voru karlarnir að sussa á þig og leiðbeina þér? Þegja. Þegja, það var alveg þannig. Já, þegja. Já, þegja. Hvað áttur að gera? Það áttu bara að þegja? Nei, ekki, já, bara láta sem að væri ekki þarna. Já. Puntudúkka? Þannig að ég bara hélt áfram að gera það sem ég alltaf gert og bara fór mínar eigin leiðir í þessu og þessar feminísku áherslu voru hvort á þessum tíma að byrja, að það var að hefjast þvílíkt blómaskeið og endurnýjunarskeið í heimspekin út af þessa því konur voru að byrja að koma inn og fleiri hópar voru byrjar að koma inn fötlunar heimspeki og alls konar og miklu meiri fjölmenningar áherslur og svona heimspekin maður fór að fatta heimspekin meira en frá Plató til NATO Já. Og þannig hún var að auðgast svo mikið á þessum tíma og þannig að ég fór mjög mikið bara að taka inn feminískar áherslur og rannsaka sögu kvenna í heimspekinni og leið kom upp í mér sterk löngun líka, mér fannst leiðilega þessi kappræðu stílar einhvern veginn að hver er klárastur í herbygginu eða í kennslustofunni og finna aðra leið til að iðka heimspeki og ég einmitt þessna fór ég að rannsaka svona heimspeki tilfinninga
heimspeki, hvað maður að segja einhvern veginn, að við erum líkamlegar verur, að við erum tengslaverur, löngunin til að skilja, allt þetta, fara í þetta mannlega, að ég hef alltaf litið svo á að heimspeki væri sérstök að því leiti og það var þess vegna sem ég leyfði mér að fara út í hana, hún er persónuleg. Ég er ekki bara að læra eitthvað, að innbyrða einhverja þekkingu, nei, ég er mín eigin rannsóknarstofa. Er það þess vegna sem empírískar rannsóknir henta ekki? Ég heimspeki, empírískar rannsóknir eru náttúrulega í náttúruvísindum og svo í félagsvísindum sem eru kannski að telja hvað eru margir þarna megin og hvað hinum megin. Við í heimspekinni höfum bara okkur sjálf. Það er að segja alltaf, við erum okkar eigin rannsóknarstofa og rannsóknarstofan er ekki bara höfuðið og innbyrða einhverja þekkingu, heldur hvernig við upplifum heiminn. Þannig að ég ányti að snemma því sem er kallað svona fyrirbærifræðileg nálgun, hvernig ber heimurinn, hvernig er bara upplifi ég heiminn og ég hef áhuga á því sem er kallað vitundar heimspeki, að því ég held að vitundin sé stóra heimsálfan sem við erum enn að uppgötva og við eigum eftir að uppgötva miklu meira vitundina á komandi áratugum og öldum og sérstaklega núna á tímum gervigreindar að þá er svo mikilvægt að rannsaka þetta frekar og ég er í rannsóknum með hugarfræðingum, vitsmunafræðingum, sálfræðingum og er að rannsaka á þessu sviði. Þannig að líka einmitt til þess að mér finnst gera heimspekina mennskari og þekkinguna mennskari að við getum lært að tala saman frá mennskari stað og getum verið meira við sjálf. Já, í þessu samhengi þá hefur rætt hugtakið skyn, finningu. Geturðu útskýrt það á mannamáli á 1 mínútu? Skynfinning? Já, hvað er skynfinning? Hvernig finnst þér að sýta hérna núna? Finnst það gaman? Já. Áhugavert ég er að læra og þegar ég er að læra þá finnst mér gaman, þá finnst mér tíminn ekki vera að líða til einskis, þá er hann gjöf. Sko þú sagði fyrst, minnst það gaman, þá er þannig að þú sagðir eitthvað, já ég er hérna núna, það er gaman og svo sagður, þegar mér finnst gaman þá er ég að læra eitthvað nýtt, þannig að þú komst með eitthvað almennt upp úr, þú talaði fyrst þig sem situr hérna og svo komstu með almenna staðhæfingu, þegar mér finnst gaman að því ég er að læra eitthvað nýtt og þegar það er gaman þá læri ég eitthvað nýtt. Þú komst þá með einhverja almenna staðhæfingu menntun og hún var heimspekileg. Þú komst með einhverja alhæfingu, já ég er hérna Björn og upplifa eitthvað, en þegar ég upplifi svona þá er ég að læra eitthvað nýtt. Þetta er heimspeki menntun. Ef að menntun er skemmtileg eða einhvern veginn eða það er gaman eða ég get dvalið við hana þá læri ég eitthvað. Og þetta er nákvæmlega það sem menntunar og uppeldisfræðingar hafa sagt á 20. og 21. öld að þegar okkur tekst að dvelja við eitthvað, að vera í núvitund eins og maður getur líka sagt með einhverju, að halda áfram að reyna að skilja eitthvað, að þá lærum við. Þannig að það sem ég er að segja, þú tókst einhver upplifun að standa hérna og það sem gerist eitthvað og þú komst með menntaheimspeki, uppeldisheimspeki út úr því og þá varst að tala út úr skynfinningu. Sem er sambland tilfinningar og skynhrifa manns. Þú nýttir eigin upplifuna þekkingu til þess að alhæfa. Já. Þú varst ekki með innistæðulausa þekkingu. Þú varst ekki bara með eitthvað aðleysið sem þú hafði lesið á netinu eða eitthvað lært í skóla. Ég bætti hennu persónulega við Þið persónulega varði jarðvegur til að koma með heimspekilega staðhæfingu. Þetta var ekki innistæðulaus þekking. Nei. Þannig að þú varst að nota þína eigin innistæðu, það sem upplifunum var með inn á bankareikningu, upplifinu eins og bankareikningur eða bara, sem við nýtum til að pæla út frá. Sko, ég hef heyrt sálfræðinga tala heilan sem vöðva og hugarafl sem vöðvaafl heilans. Höfum við einhvern veginn lagt ómikla áherslu á heilan en ekki nógu mikla áherslu á allt hitt í mannskepnunni og mér dettur líka í hug hvort dýrið í okkur höfum við svona svolítið vanrækt
dýrið í manninum þegar við höfum verið að reyna að skilja heiminn síðustu áratugi, kannski tengt tæknihyggjunni og trúnni á framfarir tengdar velvæðingu, tæknihyggju. Nú heilin náttúrulega rosalegt undur. Já. En við höfum kannski hugsað hann sem svona einhverja einingu aftengd á öllu sem Já. Heilin staðsettur í líkama og heilin samband og tengsl í líkamanum. Þannig að heilin miklu meira heldur en þessi einhver vöðvamassi hérna. Það ekki? Það held ég. Þetta allt sem hérna og leið allt umhverfið inn í okkur. Sko líkam og umhverfið eitt. Þetta ljós að hafa áhrif á okkur. Ég drekk hérna vatn, þetta 1000 ára gamalt vatn úr Gvendabrunnunum. Ímyndaðu þér, allar upplýsingarnar inn í þessu vatn. Og hérna það fer inn í mig og það fer út mér aftur og fer eitthvað út í heiminn. Við erum eitt með umhverfinu. Og sko þegar við bara að sitja hérna, þá erum við að taka inn alveg ógrinn af upplýsingum í gegnum það sem við sjáum, hvað við heyrum, hvernig við sitjum, hvernig líkamsholningin hvernig okkur líður hvort með öðru. Þetta allt að hafa áhrif á okkur. Og rannsóknir sýna að sko minnst af þessum upplýsingum verða meðvitaðar. En það hægt að gera það meðvitaðri með að rifja upp andartök. Þannig að þekking orðin svo miklu, hún svo viðfemt fyrirbæri og leið sýnir það okkur að til dæmis eitthvað eins og ég eða sjálf frekar síðbúið fyrirbæri. Við sjáum það bara börn þegar þau fæðast. Þau ekkert orðin eitthvað ég eða sjálf. Þau eitt með móðurinni og þau fá ekki einhverja tilfinningu fyrir ég eða sjálfi fyrir bara tiltölulega seint. Og þannig að sko sjálfið á okkur miklu meira heldur en þetta ég. Og að því leiti þú talar okkur sem dýr, auðvitað erum við hið mennska dýr. Að því að við erum líkamar, við erum af þessari jörð, við erum tengd alheiminum. Og alheimurinn lifandi, það eru nýja rannsóknir núna svona líffræði alheimsins, að þetta sem við kallum dautt efni, sko alheimurinn mjög kvikur, það rosalegt í gangi þar og þetta hefur áhrif á okkur og við erum hluti af alheiminum. Og vitund okkar, hvað meðvitað og hvað ekki, hvernig við upplifum okkur. Þannig að ég held að allar þessar rannsóknir svo spennandi. En það alveg rétt að við erum dýr og þessi vísindabylting, iðnbylting, tæknibylting, allt sem við höfum gengið í gegnum, þetta stórkostlegt. Hvað maðurinn klókt dýr. Það alveg með ólíkindum. Sem mögulega mun kosta hann sjálfan sig, því það jú tækniframfarir sem til dæmis að eyðileggja loftslagið og gætu orðið til þess að við verðum ekki lengur til. Já, við erum svo ástríðufull í þekkingaleitinni. Já. Að við erum jafnvel tilbúin að deyja. Já. Hugsaðu þér. Þetta alveg rosalega vera þessi maður. Já. Ha? En þú myndist aðeins áðan á að þér hefði ekki hugnast innantóm svona rökræðu hefð og það oft talað sko morfís brag stjórnmálana hér á landi. Og nú þegar við nálgumst kosningar og margir enn að sko gera upp við sig hvað ég að kjósa, þá svona velti maður því fyrir sér hefur Íslands stjórnmálahefð bara svona eins og stjórnmálahefð annar ríkja í kringum okkur, þetta ekki sko erum við ekki komið svolítið langt frá svona einsta kjarna mannlegar tilveru þegar við svona skrútinerum íslenska stjórnmálaumræðu hefðbundna. Þú færð 1 mínútu til þess að ræða mjög flókið mál og þú kemur bara með einhverja frasa og svo kemur næsti og
og hérna heiðarleikin og raunverulegt inntak hluta, það náttúrulega víkur. Hefur ekki stjórnmálin borið af leið í hérna, er ekki vitið svolítið komið úr stjórnmálunum, er þetta ekki orðið bara svona fyrirsagnir og soundbites og eitthvað svona búm, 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 þú þarft að vekja einhver hughrif mjög hratt, við höfum engan tíma lengur til þess að skoða neitt, við leggjumst ekki með íhygli yfir það hvort það er innistæða fyrir þessum rökum stjórnmálamanns eða ekki, heldur bara svona hver er flottastur. Einstaklingshyggjan sem við ræddum áðan, hún er svo sannarlega búin að vera ábyrjandi í hérna aðdraganda þessara kosningabaráttu þar sem umræða hneyksli einstaklinga hefur verið miklu meiri heldur en umræða málefni. Hvert er ég að fara? Ég reyna... Ég held þú ert að lýsa svona upplýsingaafþreyingu. Upplýsingaafþreyingu? Já, að stjórnmál og fjölmiðlar, þetta sé svona upplýsingaafþreying. Já, kannski er ég að því að mitt. Og þú ert að kalla eftir einhverju svona stjórnmálaumræðu sem gæti verið heimsbyggilegri kannski. Já, á dýptina meira. Á dýptina meira. Já. Nú snúa stjórnmálum völd og hafa alltaf gert það. Já. Og við höfum náttúrulega í frekar skamman eða nauman tíma svona í veraldarsögunni búið við eitthvað sem heitir lýðræði. Og lýðræði er ennþá í mótun, við vitum það. Já. Og þú ert að tala hvernig við höfum ímynda okkur, við hefðum ofsalega möguleika á lýðræði núna með opinni umræðu, netinu, allir geta setið hérna við sama borð. Interneti sem háskóli almennings. Já, allt þetta. Það sagði henni rómantísku fyrir 20 árum. Já, hvað hefur orðið? Einmitt, hvað hefur orðið? Já, en svo komum aftur á stjórnmálum. Að þá náttúrulega einn helsti stjórnspekingur 20. aldar, Hannah Arendt, hún var nú svo hvað á maður að segja, hún var með svona ákveðna svona kalda sín á stjórnmál. Þetta snýst bara hagsmuni. Þetta eru hagsmunaverðir. Þeir eru að gæta hagsmunina ákveðna afla í samfélaginu og þess vegna snúast stjórnmálum lygar, þau snúast ekki sannleika. Af því að það er bara verið að keppast að hafa betur í hagsmunabaráttu. Og þess vegna er þetta bara tæknileg stjórnmál, það sem strategísk hugsun ríkir. Ef við viljum fá einhverja raunverulega stjórnmála umræðu, þá verður hún einhvern veginn að vera til hlýðar við þetta hagsmunakarp. Já. Og það er einhver staðar annar staðar, þannig að hún sá fyrir sér einhvern svona annan vettvang. Já. Og ég veit ekki hvar hann gæti verið. Nei. En oft okkur dreymdum að hann gæti verið í opinberri umræðu. Já. En ég held enn sem fyrr að okkur skorti kannski núna, ég ímynda mér, að okkur skorti kannski mest stað fyrir umræðu þar sem að við getum verið við sjálf í umræðinni. Já. Það er til dæmis mikið tala slaufu núna, ég veit, þú veist, og mér er svo sem alltaf slaufa hinn og þessu, það er ekkert að því, ég þólum það alveg. En það er sagt, já, við megum ekki vera vanþroska og allt þetta. Og ég er sammála þeim punkti að því leyti að við erum svolítið mikið svona, ég hef rétt fyrir, þetta er svolítið svona mikið ángja því, ég hef rétt fyrir mér og þú hefur rangt fyrir mér. Já. Og heimsbyggileg umræða, hún felst í ekki að bara stimpla hvert annað í rétt og rangt, heldur, heyrðu, reynum að skilja eitthvað betur saman. Já. Og að því að við ættum að hafa forsendur til þess. En ég held að við verðum til þess líka að læra að tala frá dýpri stað. Já. Og það er þess að tala um þessa skinnfinningu. Já. Að það er að tala frá stað þar sem ég get verið ég sjálf. En leið kallar það að ég get treyst viðmælandanum til að hlusta á mig, til að leyfa mér að tala til enda. Og þess vegna er það fyrsta sem ég kenni mínu nemendum, það er að hlusta. Já. Virkhlustun. Og virkhlustun
að hún felst fyrst og fremst í því að tengja við því sjálfa. Já. Að taka eftir hvernig maður hlustar. Já. Það ekki bara að leyfa hinum að tala, bíða eftir að hann klári. Það að reyna að skilja hvað hinn að segja, reyna að hafa svona, það svona þekkingarleg samkennd, ég ætla að reyna að skilja. Já. Og leið að taka eftir að svona halda svolítið aftur á sjálfur sér, ekki bara bíða eftir að komast af, mér langar svo leiðrétt að segja þetta betur, ég veit betur, ég get sagt þetta betur, þú meinar örugglega þetta, bíða með það, halda aftur af sér. Já. Og ég held að þetta þurfi að kenna miklu betur í skólum. Já. Og þetta ekki bara að hægja á sér. Þetta að tengja við okkur sjálf. Þetta innri hlustun. Og þá erum orðin heimspekileg. Já. Mér fannst við sjá sko andstæðu mikilvægis þess sem þú ert að ræða núna í frambjóðendafundi Ríkisútvarpsins daginn þegar allir oddvitarnir voru kallaðir saman og þeir fengu held ekki nema jafnaði 30 sekundur til þess að svara einhverju risa stóru málefni og spyrlarnir voru svo uppteknir að því að tímamæla og gala svo fram í þú ert búið með tíman að það fór fram hjá þeim hvað var sagt og það voru svo aðrir viðmælendur sem gripu upp stóru skúpin sem að fjallu þarna vegna þess að þarna fjallu mjög stóru yfirlýsingar sem voru mjög fréttnæmar. Spyrlarnir fjölmiðla fólki sjálft. Það var svo upptekið af forminu. 30 sekundur. Allir tala jafnt. Að hlustunin var ekki bara óvirk, hún var bara engin. Þetta snerist bara einhvern veginn í mínum huga allt formið, ekkert inntakið. Glataður þáttur, að mínum mati. Já. Kannski hefði maður þurft svona 3 klukkustunda þátt og... Já, sko, hver óttinn við að fólk fái að klára sína hugsun? Þetta ekki bara einhver miskilningur? Stöðin svo samstöðin, þar sem að hér eru stundu tekin viðtöl sem eru 3-4 klukkutímar. Það reyndist bara mjög mikil eftirspurnanda úti eftir því að fólk fengi bara að klára sína hugsun og klára sína málskrein. Og mér svona dettur það í huga þessu samhengi hvort við höfum ekki bara látið teima okkur út í einhverjar villigutur án þess að leggja nokkrar rannsóknir til grundvallar og kannski bara athyglisbresturinn og þú veist þetta sem að þegar ég með síma minn sko, ég þarf að taka óbáslega margar hraðar ákvarðanir á hverjum degi af því ég vinn við að viða mér upplýsingum og leggja út frá þeim og reyna að tengja sem fjölmiðlamaður og fá fólk til þess að tala við mig það sem að gerast, þannig að ég þarf að hugsa óbúslega hratt þegar að velja ætla ég að íta þetta, ætla ég að skoða þetta þegar ég að svæpa en á sama tíma þá einmitt vegna þess hvað stór hluti af lífinu okkar hraður og grunnur þá þörfin fyrir dýftina og samtalið, djúpa samtalið og virku hlustunina, hún verður enn meiri. Já, ég held það. Ég held það alveg rétt þér. Já. En þetta hefur verið gagnslaus þáttur, ég sá hann ekki. Hann hefur verið, formið hefur borið hann ofurleiði. Eins og svo margt í seinni tíð. Já. Að það það sem að ég hefur kannski pirrað mig mest í síðustu áratugum. Það áherslun á form í stað áherslu á samhengi og inntak. En minn skóli ég sagði þér fyrir viðtalið að ég náttúrulega búin að vera blaðamaður allt mitt líf í 40 ár. Ég rithöfundur, ég búin að skrifa 8 bækur og ég sem sagt sótti mér menntun á 9 ólíkum fræðisviðum upp úr 20. Þannig að ég kannski einhvers konar viðrinni eða frávik eða frík, ég veit það ekki. Nú innri gagnrýnandinn að tala í þér. Já, og innri gagnrýnandi var líka að segja við mig farðu nú ekki beina að tala sjálfum þér, haltu að vorum að tala við konuna. Þú fær borga Þegar ég að kenna hlustun, þá einmitt kenni ég nemyndum líka að hlusta á innri gagnrýnandann og þau þurfa ekki á honum að halda. Nei. Hann ekki að hjálpa. Nei. Þú varst að dæma sjálf að þig, en ég meina þú þurftir að fara í 9 greinar. Ég meina ef þú ætlar að vera blaðamaður, þá þarft að kunna skila svo mörgu. Þú þarft að vera sérfræðingur á svo mörgum sviðum. Já. Ég meina þess að þarft að vera í 9 greinum. Ég myndi að hefði haldið það. En heimspekin hefur verið að sigla upp í mínum huga núna seinni ár. Ég á strák sem heimspekingur
og við ræðum heimspeki og mér finnst hérna þú ert svolítið rockstjarna sko í mínum huga þegar ég verð að skoða hérna til dæmis skrifar þú einu sinni grein upp úr þýskum heimspekingi sem að hvað heitir hann aftur? Michael Teunissen. Já, Teunissen og hérna hugmyndir hans dauðan og ég skrifaði bók dauðan og ég vitnaði þar til þinnar þýðingar á Teunissen og hérna hefur þú dæmis hitt Teunissen, hann dó fyrir 3-4 árum hittir þú hann einhvern tímann lifandi lífi áður? Sko ég var í námi í Berlín og hérna maðurinn minn var í námi á sama tíma og hann var nemandi Teunissen. Já, svoleiðis. Þannig að hann var kennari okkar í heimspeki og hann var náttúrulega eitt þekktasti heimspekingur í Þýskalandi af sinni kynslóð. Einmitt. Og hann skrifaði dauðan, þessa grein sem við þýddum, návist dauðans í lífinu. Já. Og þetta er athyglisvert, já. Mjög, hann vil meina það sko að fyrirferð dauðans kunna vera mest þegar við látum eins og hann sé ekki þarna. Og við þurfum í rauninni aktíft að taka hann fyrir sem umfjöllunarefni og veruleika til þess að losna, að það auki líkurnar á vandræðinu sem fylgja dauðanum, óttan við dauðan og allt það. Og það er kannski fleira með margt. Já, bara með við sýtum hérna, þú veist, þá tikkar klukkan. Já. Við færum nær dauðanum. Já. Og þetta, hérna, við lifum í átt að dauðanum. Já. Og hérna, hann er þarna alltaf. Já. Og já, hann er að tala líka svona þess að eða sem þú ert að tala dauðafælni í samtímanum, að eitthvað sem við viljum ekki hugsa en hann er þarna alltaf einmitt eins og þú segir, mest þegar við kannski látum eins og hann sé minnst þarna og ég held þetta eigi við eins og margt er það ekki? Að það er kannski, þetta er mest þarna þegar við látum eins og þessi minnst þarna heimspeki er svona þversagnir er það ekki? Jú, heimspekileg hugsun byrjar alltaf á einhverjum svona þversögnum það er athyglisvert Já, einmitt En Sigríður, tíminn líður en ég ætla kannski að fá að halda þér svona 5 eða 10 mínútur í viðbót stjórnmálin hvað ber að varast og hvað ættu að vera að tala núna í aðdraganda þessara kosninga hvað skiptir mestu máli út frá þínum heimspekilega sjónarhóli? Nú er ég ekki flokkspólitísk og að því mér finnst það ekki heimspekilegt en það getur vel verið að það sé vitleysa ég held sér gaman að vera í flokk og svona og allt það en hérna mér hefur fundist það bara ekki mín leið en ég hugsa kannski ekkert sérstaklega flokkspólitískt þessi mál núna það sem mér finnst skipta mig máli núna er tvennt að Landsbankinn verði ekki seldur að því mér finnst eins og að það er bara að redda okkur út úr einhverju svona skortstöðu núna því að líti í ríkiskassanum og þegar ný stjórnvöld komið til valda þá vilja ekki þurfa að fara bara í sparnað heldur geta splæst fé sem fengist fyrir Landsbankan en mér finnst það ekki að slátra mjólkukunni ég er bara alfarið á móti því að því að það er mikill arðurafs og við eigum eitt svona Landsbanka og að við vitum líka þessar bankasölur hafa farið til vina og vildarmanna Já, við vitum það og við erum að verða miklum arðið þarna sem þjóð og þannig að bara næstu stjórnvöld verða bara vona ég að standa vörð þetta og finna aðra leiðir til að hérna koma peningum í kassan í annan stað hef ég bara áhyggjur og auðlindum Þetta byrjaði með hérna kvótamálinu og þetta heldur áfram með landsölu. Nú hefur til dæmis Ratcliffe eignast upp undir 1,5% af landi á Íslandi með tilheyrandi vatnsréttindum. Auðmenn og fjársterkir aðilar eru að kaupa smávirkjanaréttindi. Ég lít svo á að allt þetta eigi að vera arfur til komandi kynslóða eigi að vera þjóðareign. Og það geti verið nýtingaréttur af þessu en það má ekki afsala okkur þessu við eigum að standa vörðum þetta ég er líka náttúruverndasinn og hef verið lengi og lít svo á að við séum verðir fyrir land sem sé einstakt og þetta er nokkuð skona þjóðgarður fyrir heiminn og við eigum að standa vörðum þetta land og við eigum að sjá sóm okkar í því að fara varlega með þessar auðlindir og skila þeim líka sko sem sterkustum til komandi kynslóða.
við eigum að passa okkur líka bara að fara ekki út í einhverju offramkvæmdir. Þú veist, við þurfum að fá ofboðslegt vinnuafl erlendis frá, það kannski einhver þensla skeið en svo kemur hjöðnun. Og við þurfum að spyrja miklu stærri spurningum. Ég finnst alltaf gott í þessari baráttu núna að fólk að segja, ég hef ekki efna á eignast íbúð, ég hef ekki efna á eignast börn. Og þetta að gerast allstaðar í heiminum. Það sama umræði Bandaríkjunum, núna þegar Trump var kosin. Og sko ég held að það hafi, og það bara ákaflega svona stór pæling, það hefur ekki bara með kapitalisman að gera, að því kapitalismin ósjálfbær, hann þarf 2,5 jörð til að geta framfleytt sér. Það hefur með heilaga gral í kapitalismanum að gera sem peningakerfið. Og peningakerfið aftengt jörðinni. Það var aftengt jörðinni endanlega þegar gullfóturinn var tekin undan peningunum og síðan þá hefur peningakerfi verið bara eitthvað svona númerakerfi á einhverju netskýi og við erum alltaf að móka þetta kerfi vex og vex og vex. Það vex einhvern veginn með einhverju skuldahagkerfi sem byggist á lánum og skuldum. Það gerir að verkum að vextir, það veldisvöxtur á vöxtum, þannig að þeir sem lána fé aukast meira heldur en þeir sem taka fé að láni. Þannig að fólk sem skuldar, og við erum öll skuldarar, erum að halda uppi peningakerfi sem að fáir einstaklingar eiga sem græða veldisvexti á vöxtunum. Þannig að við erum að vinna fyrir þetta peningakerfi og ég held að þurfa að leiðrétta þetta peningakerfi. Og þannig að þetta miklu stærra mál, þetta global mál. Og ég held að það sem að gerast núna, að það búið að vera núna undanferðin ár og þetta að gerast með svona þessum populisma eins og sagt þessum byrjar með einhverjum hægri populisma, þetta orðið vinstri populismi líka, að þú veist það allstaðar andstæða við hnattvæðingu og það hefur með þetta hnattaræna fjármagn að gera og það hefur fyrst og fremst með þetta peningahagkerfi að gera. Ég hef ekkert á móti markaðshagkerfi og í rauninni ekki á kapitalisma svo fremi sem við leiðréttum þetta peningahagkerfi. En það alþjóðlegt vandamál. Þannig að við höfum ekki lengur efna á peningum. Fólk hefur ekki efna á að kaupast íbúð, ekki efna á að eignast börn. Og svo fólk að kvart yfir að fæðingatíðinni lækki. Það kannski ekki bara peningakerfið sem hefur sök á því, það svo margt annað sem spilar þar inn í. En þetta eru svona stóru spurningarnar sem að pólitík bara í svona alþjóðlegu samhengi þarf að fást við. Já. Þú nefndir náttúruna áðan og Davíð Oddsson sagði fyrir Kárahnjúkavirkjun, náttúran á að vera manninum undirgefin. Náttúran að svara Davíð núna. Náttúran, hvernig? Hún getur hrist okkur mennina af sér og svo heldur bara jörðin áfram. Já. Það er nú þessi náttúra sem á að vera manninum undirgefin, hugsaðu þér. Sum orð þau eldast verri en önnur. Já, Davíð Oddsson náttúra. Kannski að hann átt að hlusta betur á náttúrunni í sjálfum sér. Já, kannski að hann átt að gera. En ég menna hann bara þessi kynslóð. Já, og hann fór þessa leið. En gaman að heyra þér að það er svona peningana og myndi mér nú svolítið á sumarkafla í minn eigin bók spillinguna. Já. Hvað finnst þér vera kjarnin í spillingu? Íslenska spillingu? Bara almennt. Hvað spilling? Hvernig hún? Sko spilling nefnilega óbúslega margtóna fyrirbrigði og það svo langt í frá að spilling sé bara þegar aðili í opinberri stöðum misfer með völd fjármuni eða eitthvað svoleiðis. Hún sko spilling í þessari bók sem sem ég nefndi hér, Besti vinur aðal, þá mjög mikið þá fer ég semst þá leið að ég nálgast hana meðal annars út frá heimspekilegu sjónarhorni og siðferðislegu sjónarhorni. Kollegi þinn upp í HÍ, Henry Alexander Henriksson, hann mér til ráðgjafari út frá sjónarhóli heimspekinnar. Svo nálgast ég hana félagsfræðilega, ég nálgast hana sakfræðilega, annað kollegi þinn Guðmundur Hálfdanarson, síðan nálgast ég hana leikmannalega og þólendalega, ræðið þólendur
nálgast hann út frá blaðamennsku sjónarhólinum. Heildarniðurstaðan að land eins og Ísland sé alveg einstaklega viðkvæmt og útsett fyrir spillingu og mér finnst ég alveg sjá það núna í aðdraganda þessara kosninga að það mjög auðvelt að spilla, eyðileggja, láta eins og eitthvað sé annað en það lega okkar viðkvæm, auðsöfnu sem hefur farið á örfáar hendur mikið mein, atvinnurekenda og fjármagns vald stjórnmálamanna verður alltaf meira og meira, það alltaf færri og færri þingmenn sem raunverulega eru sjálfstæðir og óháðir, þeir ganga erinda sem við vitum ekki hver eru. Við sjáum dæmi til dæmis einn frambjóðandi í Norðlandskjördæmi eystra sem kemur maður úr fiskeldinu og tekur efsta sæti þar af manni sem hafði verið, sem vitað til að Þorsteinn Már hafði sagt að væri ekki góður fulltrúi Sjálfstæðisflokksins í Norðausturkjördæmi. Sumir segja það nú ekki í bókinni, en sumir segja að nú sé fyrirtækin svo Samherji komin yfir í miðflokkin. Þeir hafi verið svona kannski ein aðal ástæðan fyrir því að við höfum séð miðflokkin dafna, spretta upp og allt það. En já, ég veit að þetta ekki alveg svarið við spurningunni þinni, en þegar bókin heldur ekki ódýr lausn eða hún leitast ekki við að koma með eitthvað ódýrt, einfalt svar. En ég held að einmitt hún eins og þú segir, þetta allstar, þetta gegnsýr allt, þetta gegnsýr pólitík allstar, þetta gegnsýr allt. Og ég held að ég hef ákveðið að fara ekki í pólitík þegar ég var í fyrsta bekk í gagnfræðaskóla. Þá var ég í nemendaráði. Og fyrir minn bekk, fyrsti bekkur í Gaggó, 13 ára. Og yngsti bekkurinn þá í Gaggó. Og ég man það var haldið eitthvað ball á hefum nemendaráðs. Og svo var afgangur á lindubuffi. Það var svona kassi með lindubuffi sem hafði ekki selst á ballinu. Og það var ákveðið að skipta lindubuffunum milli nemendaráðsmanna. Þetta svo gott. Og ég veist með mér, já, svona eru stjórnmál. Þannig að það ofsalega auðvelt að falla í þessa frestingu. Já. Og ég fekk mér lindubuff. Já. Og en ég var með óbræði munnin með einhvern veginn svona ennþá út af, ég sem já, þetta, en svo líka ofsalega erfitt að vera saklaus. Já. En það náttúrulega kerfin bjóð upp á þetta. Já. Og Það eitt kapli í bókinni sem held ég ber yfirskriftina stundum hefst billingin heima hjá okkur. Og það svona siðferðislegt úrlausnarefni að nú getur foreldri fengið dagvist á leikskóla fyrir barnið sitt með einhverjum tengslum og klíkuskap og ætlar að segja já eða nei. Já. Ef þú segir já, þá bara það getur skipt fjárhag heimilis þíns öllu máli að báðir aðilarnir komist út á atvinnumarkaði en það getur bara haft allt með það að segja ef þú ert ung manneskja hvort þú kemst sæmilega af í lífinu eða ekki en á sama tíma þá veistu að þú ert sennilega að svindla á einhverjum öðrum sem var framan í röðinni og hvort ætlar að velja að segja nei takk, ég vil bara að barni komist inn á leikskólan þegar það á að komast inn og hann ætlar að segja já takk og strangt tekið ef þú segir já takk, ég vil að þú svindlir þessu fyrir mig og takk fyrir að vera í sama flokki og ég og takk fyrir þennan klíkuskap og bara frábært að og ég ger eitthvað fyrir því í staðinn skilur þau? Það einhvern veginn, það eins og aðhalds í eina vörnin gegn spillingu því það svo einhvern veginn, maðurinn svona græðgisvera líka. Já, en núna þá þetta kannski líka bara baráttunum bjargirnar harðari en hún hefur verið. Yngstu börnin mín 2 það eru einu börnin mín á sem 5 sem hafa svona einhverjar áhyggjur af framtíðinni lífsbjargarlega, atvinnulega, sannarlega húsnæðislega þannig bara útsæði hérna ríku hér á Íslandi sem getur eitt vonum eigið húsnæði í augnablikinu sem náttúrulega svakalegt og svo kemur náttúrulega umhverfisógnin ofan á þetta
Þannig að sko áhyggjur unga fólks í dag, þær eru bara meiri. Við þurfum að fara held í nokkra áratugi aftur í tíman til þess að finna svona eins viðsjárverða tíma hjá ungu fólki eins og núna eru. Og þá er þetta kannski ekki bara spurning græðgi, heldur bara lífsbjarga. Komast af. Já, að komast af. Já, leið og þú ert að horfa á sko alveg ofbóðslegan uppgang, sko alltaf auðurinn að færast á færri hendur. Já. Þannig að græðgi sko fáu er orðin svo rosalega sterk. Já, og hugsaður hvort freistni hvatinn að þú bara skráir því snemma í einhverja unglega hreyfingu, mögulega einhvers fólks, einhvers flokks sem hefur yfir í sér sterka spillingaráru. Er sá hvati, gæti ekki verið að hann verði nú sterkari heldur en á langt skeið sko. Að því hefur verið haldið á lofti bæði í gamni og alvöru að ef þú ætlar að huga vel að björgum barnsins þíns. Þetta var sagt fyrir nokkrum áratugum reyndar. Skráðan í ungliðarhreyfingu Framsóknarflokksins eða Sjálfstæðisflokksins, það mun duga barninu betur í framtíðinni en öll heimsins háskólamenntun, verðleikar eða dugnaður. Já. Einu sinni var þetta þannig. Þetta er ekki lengur þannig sko. Nei. En bara svona til marks. Já, en kannski er þetta líka svona vandi flokkakerfisins sem þú ert að tala um núna, sko, að þetta hafi kannski einhvern veginn verið, en fólk upplifir líka flokka sem svona klíkur, hagsmunaklíkur. Já. Og og að þú þeir samhjálpar, samtryggingar og allt þetta. Já. Og svo er þetta velferðarkerfi hinna ríku. Já. Og allt þetta. Já, og svo og þess vegna þú varst að tala um það eru miklir umbreytingatímar núna í heiminum. Mjög miklir. Og það hefur með þessa spilling að gera, það hefur með þetta misrétt að gera. Já. Og það hefur með umhverfismálin að gera. Já. Þannig að þetta er alltaf að koma saman núna þannig í þessum 2 yngstu börnum þínum. Já, ég rætti það. Já. Og það þarf að kjarna sko, það þarf að súbstans til þess að standa af sér ósiðleg tækifæri sem kannski leiða til tímabundins ábata eða ábata í augnablikinu en er ekki sjálfbær og stórskaðar framtíðina. Og þá komum við aftur að mikilvægi heimspekinnar, mikilvægi umræðu dygðir, mikilvægi umræðu samhengi hlutana og mikilvægi þess að við einblínum ekki bara á daginn í dag, heldur hugsun til morgudagsins. Já. Ég held að við þurfum sko, maður er náttúrulega mikið búið að tala um að breyta einhverju, þú veist svona í ytri kerfum, en við þurfum líka að fara inn á við. Já. Og þess vegna ég að rannsaka það líka núna. Að við þurfum til þess að ná betur saman, til að geta tengst betur, til að hjálpa hvort öðru að vera mennskari. Já, og hjálpa hvort öðru að vera meiri einstaklingar. Já. Að því heimsbyggja á að hjálpa okkur að hugsa sjálf. Já. En til þess þarf þor og kjark. Þú svaraðir sko, þú vékst eiginlega undan svarinu áðan. Þú sagðir að námslánin hefðu verið það sem að þegar ég spurði hvaðan fannstu innri styrk. En viltu deila með okkur á persónulegum nótum í lokinu svona á þessu spjalli hverju þú þakkar það í tlæms uppeldið þínu og fari og umhverfi að þú ert konan sem ruddir brautina fyrir öðrum hvern heimsbyggingum víðum heim í hópi þeirra. Ég veit ekki. Í rauninni getur þú notað skinn hugdækið á svarið við þessari spurningu einhvern veginn? Nei, bara að ég held ég hafi hugsað með mér í hvað ætlar að eyða þessu lífi. Og mér fannst gaman að hugsa. Mér finnst það skemmtilegt ástand. En ég hef líka þurft að fórna ýmsu fyrir það. Já. Ég hefði vilja eiga fleiri börn. Já. Ég hefði kannski vilja njóta ákveðna hluta meira og eitthvað svona. Þannig að þú veist, það fylgjur öllu sem að gera líka ákveðna fórnir. Já. Og það er bara svo hlut af þessu að einhvern veginn það er allt annvörkum háð og það er allt tvíbent og allt orkar tvímælis og á góðum stundum þá virkar púslið eins og það sé einhver heilmynd. Já. Og en í rauninni held ég að það hafi verið
einhver sko heimannfylgja úr foreldra, hvernig þau töluðu eitthvað svona. Já. Mamma, líka á vissan hátt einhvern veginn að uppfylla einhverja drauma fyrir kynslóða. Já. Að einhverju leiti en fyrst og fremst að fá að vera ég sjálf. Já. Ég held að hafi bara verið það að ég ætla að drösla henni í gegnum lífið eins og hún vill. Mér langar að enda þetta kannski á þeim nótum vegna þess sem þú sagði núna að í Ástralíu var gerð rannsókn á því hvernig fólki liði rétt fyrir dauðastundina, sjúklingar á líknadeild, deild þar hvernig þeim liði og hérna þetta var krabbameinssjúkt fólk sem að vissi að það átti ekki mikið eftir og þeir sem að voru órólegastir og ekki tilbúnir í eigin dauða, það var greint hvað er sameiginlegt með þessum hópi og svo var þetta reitað í nokkra flokka og það sem að hérna fólki þykir verst fyrir dauðastundina og veldur því mestri ókyrrð og veldur því að það hugsar ég lifði mínu lífi ekki sem skildi. Það er ef það stóð ekki með sjálfu sér. Ef því leið rétt fyrir dánarstundina eins og það hefði ekki staðið með sjálfu sér. Og af því nefndi áðan að það var kannski spjallinu sem við tókum áður en við settust hér en annarkot var það núna eða áður að hérna ögurstundirnar í lífi okkar, þær eru kannski ekkert svo rosalega margar, sumir segja að séu 2-3 ár, mestalagi 5 á einni mannsævi, en þessar ögurstundir, þú hefur örugglega þurft að glíma við nokkrar ögurstundir, hvort þú ættir að degna eða halda áfram grjóthörð þótt að hafi kostað þig fórnir og ef þið líður núna eins og það hafi verið fórnana virði og þú hafi staðið með sjálfur þér, þá ertu hólpin. Ég held náttúrulega, sko, ég hef svo oft það að því þú ert að tala dauðan, ég held að sko að við þurfum að verða hetjur þegar við verðum gömul. Já. Ég er svona gamalt fólk sem er að, bara líkaminn er farin að gefa svo allt þetta. Já. Þú veist, hérna þetta er ekki ennþá afstaðið. Nei, þetta er ekki ennþá afstaðið. Ég er alveg sammála með hetjuskapinn og sjálfur er ég farin að leita miklu meira í félagsskap aldraðra eftir visku þeirra heldur en fyrir 10-15 árum. Miklu meira. Mér finnst að hafa svo margt að segja. Já. Og svo eru gamlingarnir einna hugrakastir núna af því við vorum að tala um spillingun áðan því að þú rekur ekki gamlingja eftir að hann er komin á eftirlaun. Hann getur skrifað frjáls status á Facebook, harðan status, annars á ágjör af því að það komi einhverju öfl og eyðilegi hérna vinnun hans fyrir honum. Já. Þannig að sko það voru ungliðar, það voru stúdentar í hérna París sem að leitu byltinguna hérna 68 en núna er hugrekkið svolítið á herðum gamlingarna. Heldurðu það? Já, ég held því fram allavega í bókinni Besti vinur aðal. Mér finnst það bara gott sambætt. Já. En Sigríður, það er búið að vera einstaklega gaman að spjalla við þig og þetta þróaðist nú meir út í samtal en viðtal en kannski ekki vera fyrir það. Hvað myndi heimspekin segja um það? Nei, þetta út á það gengur þetta. Já. Það gengur út á samtalið, er það ekki? Jú, ég held. Það getur bara að fara á netið. Já, einmitt. Forréttindi að fá þig hér á Rauða borðinu og ég vona við eftir að hittast aftur og ræða síðar eitthvað allt annað. En kæra þakki fyrir komuna. Já, þakka fyrir spjallið. Já, þátturinn verður þá ekki lengri hjá okkur í kvöld. Við þökkum ykkur hlustendum og áhörundum kærlega samfylgdina. Minnum á að á morgun klukkan 16 verður bein útsending hjá okkur næst hér við Rauða borðið. Þátturinn Vikuskammtur þar sem við förum yfir tíðaranda, fréttir líðandi stundar og sennilega heilmikið af adrenalíni korteri fyrir kosningar. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.